Croeso cynnes i chi gyd I ail ddiwrnod y sioe Frenhinol yma yn Llanelwedd. Diwrnod arall o grwydro, o wario ambell I ginog, o gymdeithasu ac o gystadlu. Mi oedd yna ddechrau rhagorol i'r cystadlu yma ddo, a mae'r paratoadau wedi cychwyn yn gynnar iawn heddi eto. Cloc y tŵr yn dangos I ni fod y llwyfan yn barod I groesawu'r sêr. A fel y gwelwch chi, mae'r tywydd yn parhau yn gynnes, a ddo wedi gweld y tymheredd ucha eriod yma yng Nghymru ers dechrau'r cofnodi. Ond hyn, fe nath Rob Jones lwyddo I gadw'n cŵl drwy'r cyfan. Dim diferyn o chwys ar I dalcen o gwbl. Bore da iawn I ti, Rob? Bore da I ti ar ail ddwrnod o'r sioe fawr yn dyfa, ie. Na, oedd hi'n eitha poeth yn y cylch, a ti gas i'r cylch ddo, mae'r rhaid gweud. O ti'n cŵl drwy'r cyfan? O'n I wir. O, ti. Beth ydy gyfrinach ti gweud? O, dim gyfrinach o gwbl. Antiperspirant yna fe. Ond edrych ar heddi, wrth gwrs, y diwrnodau tan gyfrwy ddo, a mi oedd y cystadlu, cyn bod ni yn troi'n golygon I at heddi, cystadlu arbennig dechrau cryf ddo, gan gofio am y 2 blynedd o saib sydd wedi bod. Fe oedd, a ddim pleser gweld beth welon ni ddo. Ar rhan y Cymraeg, fe welon ni'r adran C o dan gyfrwy, a rhyw 20 rhywbeth o'na, a wedyn gelon ni olwg ar yr adran D o dan gyfrwy, a ffryna'n dosbarthu llonllingad, fe'n plesio fi, ac I atgofio fe ath y gaseg, dwi'n credu, ar bencampwriaeth ringside top dollar. Ddim pleser gweld yr rings yn llawn o gyffyled anghyfrwy, ac a fi'n credu ar ôl tair blynedd mae eisiau yn ôl ma, wir. A wy'n edrych mlaen heddi I weld yr adran mewn llaw. Mae'r adrannau o dan cyfrwy wedi cadw fynd rhyw ffordd dros y blynydde. Does dim siow wedi bod, ond mewn llaw, does dim lot o hwnna wedi bod. So wy'n edrych mlaen I weld beth deiff yr cylch mewn llaw heddi yn yr adrannau welwn ni. Felly mae mwy o fynd falle, a mwy o gyffro o achos bod nhw wedi goffod aros. Ie, wel, yn ambell I adran heddi fe welwn ni'r cyffylau ifanc, a wrth gwrs ar ôl tair blynedd, welwn ni anifeiliaid newydd, sbon, dim yr hen bethach. Fe welwn ni fel yr adran A, heddi yw diwrnod yr cesig a'r meirch, a bydd gwynebau ni wedi gweld o blaen, ond yn y cyffylau ifanc, mae wedi bod 3 blynedd. A dyna ni, bydd babis bach newydd yn y cylch. Ie. Ac o ti'n gweud am wynebau, mae yna sawl wyneb wedi cyrraedd yr eisteddle yn barod. Ni wedi gweld chwarae teg y gynulleidfa yma yn cael ei seddau yn gynnar, ac maen nhw'n dechrau casglu o gwmpas y prif gylch heddi. Ac I ni'n edrych ac yn troi'n golygon ni at y gystadleuaeth gynta, sef canol y prif gylch. Ac ni'n edrych ar yr adran A. 28 wedi cofrestru, 16 wedi cyrraedd yma heddi. Odi, digon da am y diwrnod, mae rhaid gweud, ac y dosbarth cyntaf ni'n gweld yw'r cesig gwag, ifanc, ac adferch yn y dosbarth hyn fyd, ac wrth gwrs mae rhaid sôn am y beirniad holl bwysig, Judith Reed o Brydfa Haverford, o Sir Benfro. Ac yn edrych yn fendigedig os gael weid. Arbennig ar hetna, ie, wir. Ac yn ddifyr iawn o adran neu o'r gystadleuaeth eleni, achos mae dati sawl teip yn dos o fewn yr adran. O beth wyt ti'n gweld yn y dosbarth hyn, odi, mae hwnna'n wir, mae fe'n wir am yr adran. Mae sawl person wedi gofyn, ti'n gwybod, beth yw patrwn Mrs Reed, Brydfa Haverford? Wel, falle bod ti ddim y clyrach mewn ffordd dros y blynydde. Mae ambell I berson yn dod i'r cylch, mae fe'n glir, yn bendant beth y person am moyn. Ond yn y farn ni, bydd Mrs Reed, mae'n moyn rhywbeth sydd tyma bach o stretch yw I gair I, rhywbeth at y bach o sgop, tyma bach o hyd, rhywle I roi'r cyfrwy. So, na beth wy'n credu bydd hi'n dewis, ond fe gewn ni weld, ti'n gwybod, wi ddim yn gwybod popeth. Ie. Ti'n ei jobyn da iawn. Yn dwi. Ond, odi hwnna wedyn ni yn neud y cystadlu yn gyffroes pan wyt ti'n mynd mewn i'r cylch a ddim gweud yn siŵr beth sydd gyda'i mewn golwg? Na'r peth gorau bod i dangos mewn ffordd, does dim byd yn wath na pawb yn gwybod, na meddwl bod yn gwybod beth sy'n mynd I ennill. Os wyt ti'n beirniadu'n yn 10 a gweld beth sy'n ti flaen I ti, wel gall rhywbeth ennill mewn ffordd. Mae yna ambell I ffefryn wrth gwrs, ond fel arfer ti'n gwybod mae pethau digon agored. The young stallion
siring high-quality stock, including men show winners, and is probably destined to be a top stock getter within this generation. The stud comprises of young stock and breeding mares of the highest calibre, including the Samson Daughters Supreme Champion Northwick Electra. Ernest is an experienced judge, having judged all over the UK and in Europe. The warmest of welcomes to you, Ernest, here today, and I hope you have a very enjoyable day. Ail ddornod y cystadlu yma yn y Prif Gylch yn Llanelwedd, a'r dosbarthiadau mewn llaw yn dechrau, ac i ni'n canolbwyntio ar ganol y Prif Gylch ar hyn o bryd, y Merlod Mynydd Cymreig yr adran A, a'r gasau gwag neu'r adfarch, 4 i 7 mlwydd oed, 8 ar 20 wedi cofrestru, ac 1 ar 15 wedi dod i'r Prif Gylch ar hyn o bryd. I ni'n gweld yr un fydd yn cystadlu, beirniadu'r gystadleuaeth yma, Judith Reid o Chwlffordd yn Sir Benfro. A Rob, falle bod na ryw fath o deip gyda hi sydd yn mynd a'i bryd hi, be sy'n ddifyr yn y dosbarth yw mae yna sawl gwahanol teip. Mae yna, yn yr adran A, tymor yn sicr mae yna, wel mae yna ddoi wahanol fel y batrwn, mae yna hen deip fel coed coch i bobl sy'n deall a dilyn yr adran A. A mae'r hynna tym bach yn fwy o hyd, mae bach yn fwy tal, a just tym bach yn drwmach mewn ffordd. A wedyn mae'r ponis y mynydd sydd yn bert, ti'n gwybod, ond gallu bod tym bach yn fach ac yn fyr yn ei corff. So, wy'n credu bydd Judith Reid, wy'n credu beth mae hi'n magu yw mwy at y coed coch. Yn bendant. Ond wrth gwrs, os wyt ti'n magu cyffyle, wyt ti byth yn magu'r peth perffaith. Ti'n gwybod, so beth ni'n gweld hi yn y cylch gyda y gore mae hi'n gallu gwneud hwnna. Ond i'r peth gore mae eriod wedi gweld, gewn ni weld beth ydi ddewis i heddi. A beth sy'n neud dosbarth yn gyffroes, falle ble wyt ti ddim yn gwybod cweit le mae'r beirniad yn mynd i fynd. Mae'r rhai bod hwnna'n ychwanegu at y cyffro o gystadlu yn ogystal ag edrych ar y gystadleuaeth. Odi, does dim diwrnod yn wath i fi yn y sioe fawr yna clywed a ambell waith gweld bobl yn dewis yn gwmws beth oedd bobl yn meddwl bydden nhw yn dewis. Nawr falle bod hwnna achos bod popeth yn deg ac yn iawn, ond wy'n dwlu ar gystadleuaeth agored, ti'n gwybod. Mae fi'n cadw nhw gyd ar ochr yn set, yn dweud. Odi, yn bendant. 1 ar 15 yn y gystadleuaeth yma. Hapus ar ffigwr? Wedyn ni. Odi, mae fe, ti'n fel arfer yn y sioe fawr. Ac wrth gwrs, ti'n mae'r rhaid cofio bod hwn ddim yn flwyddyn Covid, diolch i Dduw, ond wrth gwrs mae still trafferth i gael yn nhw'n wlad a pris y diesel ac y tymeredd fyd yn mynd i achosi ambell i berson i feddwl, wy ddim yn moyn mynd â caseg a babi bach a i bol wrth i ochr tymeredd hyn. So, mae'r sioe yn gwneud yn dda i wedi gwir. A mae'r rhaid gweud, ar ôl y diwrnod cyntaf ddo, fe nath y sioe Frenhinol jobyn bach ardderchog yn cynnig a trefnu yn erbyn y tymeredd ffeindio ni ddo. Oedd pawb yn dangos yn gweud oedd nhw wedi gwneud jobyn arbennig i gadw pawb yn saff ac cadw tymerau wrthon nhw, gorau gellen ni. Oedd yr ymateb yn arbennig yn dod yn bositif iawn i'r bobl ag i'r anifeiliaid hefyd, y lles i'w weld yn glir. Oedd e'n bwysig ddo. Oedd. Drymad i Hannah, y gaseg bach wen. Drymad i Hannah. A fel arfer wrth gwrs, dyma'r beirniadu. Mae'r beirniad yn mynd i weld bob un yn cael trot tu flan iddi hi cyn goffod dewis y llinell gyntaf. Felly mae hwn yn bwysig yn dweud, yr argraff gynta yna. Odi, mae hwnna'n holl bwysig wedi gwir. Ni'n gweld fan hyn coed y llan swynol. Ti'n bach yn meddwl, le i fi, ti'n gwybod, dwi ddim yn mynd at gorau gallu wedyn ni. Odi hwn yn gallu mynd yn ei herbyn nhw? Odi, mae'r impresiwn cynta yna am bopeth.
Iawn. Na fe'n bopeth. Ti'n gwybod, mae'r sioe yw'r sioe. A mae'r stage fach hyn yn bwysig. Os nag yw'r ceffil yn mynd i roi drot, ti'n gwybod sy'n dala dy lygad i, wel, mae'n meddwl y beirniad, bydd ti'n meddwl, oce, diwna ddim yn mynd i ennill. Ie, felly, fel i ti'n gweud, mae hwnna'n hynod o bwysig yn dweud. I roi'r argraff ore cynta yna i'r beirniad. Judith Reid o Hwlffordd, Sir Benfro. Following on from this, the result established, and Red Robin went on to win many championships and to produce Nawr te, diddorol i fi, ag peth da yn ymfarn i, wrth gwrs mae Mrs Reid wedi gweld y dosbarth i gyd yn cael ei drot gynta, a beth ni'n gweld mae yn wneud a trefnu gyda'r stiwardau holl bwysig sy'n cadw gran ar y cylch. Mae'n fel creu fel llinell flan, a wedyn llinell ôl. Ac na beth yw i dewis i, a fe fydd hi'n canolbwyntio wedyn ni wrth gweld y linell cynta yna yn dod mas i gael cerdded a cael trot. A falle neiff i ddim edrych ar y llinell ôl. So dangos pwy mor bwysig oedd y dewis cynta yna. Yndi. Wyt ti'n gweld yn lled aml bod y linell flan yn aros yn weddol debyg, neu os na newidiadau yn gallu digwydd yn weddol reoledd? Gall popeth newid, ond ti'n gwybod, mae'r penderfyniad cynta yna, wyt ti yn y llinell cynta, mae hwnna mae'n licio fe. Mae fe'n bwysig. A fi yn gweld patrwm bach yn y llinell cynta yn farn i. Ti'n bod, o'n i'n trafod yn gynharach. Fi'n credu bydd i ddim yn hoff iawn o gweld rhywbeth sy'n tyma bach yn fyr. Mae'n fenyw sy'n mae'n da godro gyda i, a fi o hyd yn chwerthu'n taw pwy gi neu pwy yn i fel adda arall sydd gyda ti, mae fe'n dangos yn dy gyffyle di mewn ffordd. O, die? Mae da godro, mae nhw'n digon o stretch yn nhw'n o corff mawr dwfwr, na beth yw buwch yn y fe. Mae fe'n i gymaru yn dwp, ond fi'n meddwl bod rhywbeth yno fe. Edrych, maen nhw'n gweud bod y ci yn disgwyl fel ti, a wrth gwrs, ti'n gwybod, mae dy gyd yn disgwyl yn gwmwys fel ti, ond mae yna rhywbeth o bwy ti rannu feiled eraill mae bobl yn cadw, a pwy sort o siap o nifel maen nhw'n hoff o. Felly mynd mwy tuag at yr ochr gryfach te, a'r sgôp. Ie, wedyn ni. Mae'n hela, mae'n fenyw sy'n hela, wedi bod yn master o ddwy helfa lawr yn Sir Benfro, so mae hi'n edrych am rhywbeth gallu di reido yn bendant wedyn ni. A ni'n gweld yn y cwpl cyntaf mae di dewis. Mae'n glir i fi, ond fe gewn ni weld. Oedd i thad i, o'n i'n deall, Brian Reid, mae e nawr yn 92 mlwydd oed. Ydy, ag wastod a diddordeb mewn y poni Cymraeg te. Ag yn hela hefyd, felly mae wedi cael ei magu mai ffarmwr mae'n galw hunan yn gynta. Mae wedi cael ei magu a'i yn sicr a'i chodi lan yng nghanol y cyffyle. Odi wir, odi, a Mrs Reid mae wedi dechrau magu yn 1978, fi'n credu, Brydfa Haverford, ac fel mae digon clir a digon onest i weid Brydfa Friars enwog iawn yn y wlad hyn ar adran A. Dyna beth byrnodd i fel cesig i ddechrau magu. So, wn i a fe eiffi am rhywbeth fel yna. Fi'n siŵr fe eiffi, ond fe gewn ni weld. Mae'n rhaid ni gamol y stiwardiad hefyd yn cynnal ac yn cadw y cylch ar ei ore, wneud yn siŵr bod pob peth yn gweithio fel watch. Odi, mae yn waith caled i'r stiwardiau yma. Mae'r beirniad yn y cylch am 1 prynawn, 1 bore, 1 diwrnod. Os wyt ti'n anlwcus, mae'r stiwardiau yna am 4 diwrnod a mae fe'n waith caled. Mae gofyn bod nhw yn trefnu pethach yn iawn. Diddorol nawr, mae wedi hala papeth mas to i gael golwg arno nhw o'r pellter i bwyso, mesur, gymaru. A chyfle wedyn ni i weld y siap, siwt maen nhw'n symud mwy o syniad o'r ceffyl. Ie, ti'n gallu, o'r pellter ar o'r ochr, ti'n gallu cymaru nhw wrth ei gilydd mewn ffordd. So, ydy, mae hwnna'n yn tric bach digon da, tymod, a mae rhoi amser i ti feddwl a just penderfynu, ynddo fe. Ydy. Gweld sawl lliw gwahanol, odi lliw yn bwysig iddi?
O beth fi'n deall, dim i Judith Reid, na. Mae wedi magu, ti'n gwybod, sawl un, a ni'n gweld mae'r Palomino tu flan i ni nawr ar y sgrin. Mae hwnna'n liw bach boblogaidd iawn i farchogaeth, a marced marchogaeth, ond Mrs Reid na, fi'n credu wedi clywed i'n gweud yn y blaen, ti'n gwybod, bod lliw ddim beth sy'n bwysig, dyle fe ddim o bwysig. Lliw yw lliw, cosmetig. Ond mae ei rai? Dyle fe ddim, ond ydi. Odi, edrych o'r pellter, mae fe'n ddosbarth diddorol wrth bod na, fel o ti'n gweud, Heledd. Sawl example fel o'r ddoi batrwn nawn ni'n siarad y bwyty. So, hwn i a neiffi, beth wy'n meddwl neiffi. A'r dosbarthiadau hun byddwn ni'n gweld yn y canol hefyd gyda'r adran A drwy gydol y dydd. Trwy'r dydd, ie. Fe fydd doi ddosbarth o cesu gwag a adferch, doi o gaseg magu a doi o ferch. So, bydd yna 6 dosbarth i gyd. A fel o ti'n crybwyll gynne, y cyffro o weld y babis newydd, y gwad newydd yn dod mewn ar ôl saib. Wel, wyt ti'n dangos adran A fel cyffyle blwydd, 2 flwydd, 3 blwydd. So, mae ddylai di bod 3 blwyddyn o Covid wedi mynd. Dosbarthu welwn ni fori, bydd na anifeiliaid newydd, does dim neb wedi gweld yn y sioe hyn. Nawr te, mae wedi dewis, a mae'r llinell fach yn dechrau gael ei greu yma. Oedd y linell yn debyg i fel oedd y linell o'r blaen? Wedi newid tyma bach. Fi'n credu fe oedd newidiad bach bod ni, fe dynodd i mewn llinell gynta, a fi'n credu benderfynu nhw yn y farn i bod y dosbarth ddim yn anferth, a falle bod tym bach o amser a dewis, gallu dewis to. So ar hyn o bryd ar y brig. Lady Millennia? Ie, na fi, mae dy ligad i'n well na fi. Y berchen i Kevin Moy. Ie, wir. Ail ar hyn o bryd. Mae Crossfield tip-top. Crossfield tip-top, un sy'n symud yn dda. Ie, ac yn batrwn sy'n agos iawn i'r rhesfaid Lady Million. O berchnogaeth Jennifer Dykes. Ac yn drydydd yw Chris Piper a resfair Lady Jane. So mae yna ddoi boni bach wedi cael ei magu gyda brydfa rhesfair. Patrwn yn dechrau dod ar dewis yma. Allan o'r march pennech Romeo a'r gaseg Caer Heilog Lady Jane. Diddorol, fi'n gwybod oedd hi'n hoff iawn o Caer Heilog Lady Jane a gaseg sydd wedi magu ar y cwpl hyn. So, mae'r gwad yn dod trwyddo a dalai llygad i wy'n siŵr. Million. Yng nghanol y prif gylch ar hyn o bryd, i ni'n canolbwyntio ar y merlod mynydd Cymreig, yr adran A, y dosbarth gaseg wag neu adfarch 4 i 7 mlwydd oed. Y beirniad Judith Reid o Hwlffordd yn Sir Benfro wedi gosod nhw ar hyn o bryd yn y rhes yma. Mae wedi cael yr olwg gynta, a nath i ddanfon nhw gyd allan eto i gael ail olwg ar y merlod. Ar y brig ar hyn o bryd, mae'r hesfair Lady Million o berchnogaeth Kevin Moy, o'r march Pasadena Cheyenne, ac allan o'r gaseg rhesfair Lady Kate. Dyma lle mae Judith yn cael y cyfle i edrych yn fanylach ar y merlod. Ydy, holl bwysig, achos gall ambell i gos gael
rhyw lwmpyn neu bwmpyn bach, wyt ti ddim yn moyn efo na mewn dosbarth dangos yn sioe Frenhinol, a beth ni'n gweld nawr yw yr part o'r beirniadu pan bod y ceffil yn cerdded wrtho ti a dod nôl ato ti at y drot i gael gwneud siŵr bod y coesau yn symud yn syth ac ddim yn taro i gilydd a os fel ceffil marchogaeth neu tynnu cartw wyt ti ddim yn moyn damwen neu dim byd yn stopo fe weithio. A'r dishing me. Dishing a'r coesau yn troi tyma bach i a carnau yn mynd tyma bach yn agos iddi gilydd. Mae rhaid cadw nhw ar wahân. Wy'n deall y problem, ti'n gweld, mae coesau bandi da fi ar o'r reidio. A mae fe'n drafferth, yn gweithio ti. Ile ti byth mynd i Prif Gylch? Chi wedi weid dim byd bod i disio i fi. Mrs Reid yn sicr wedi gweud wrth gwrs ac yn dangos yn beth mae'n magu a dewis i fagu gyda bod y ceffil'n ffobwn Gymraeg. A dyna beth caled i egluro beth yw Cymraeg i rhywun sydd ddim yn dilyn cyfle. Ond rhywbeth bach pert yw ti'n disgwyl am tyma bach o'r arab, lliged mawr, cluste bach. Oedd y pen yn amlwg yn bert fan hyn. I dylygad i gret, ie. Crossfield tip-top. Ie. Ydy. Mae'n eitha clir fan hyn, yn dweud? Ydy. Mae tyma bach o dish yn o fe. Tyma na beth yw Cymraeg, ond y lligad yn holl bwysig a'r trwyn yn bach a nostrils mawr a... O berchnogaeth Jennifer Dykes. O'r march Black Hill Gamecock. A'r gaseg Randon Tessa. Symud yn rhydd, ond dyw i ddim yn ar dan heddi, mae'r rhaid gweud. Dyw i ddim ar dan, yn gobeithio gadw i fi lle nawr. Ond mae e'n gaseg fach arbennig. Os angen y tan y? Rhaid bod yn y brydiau Cymraeg. Dyna hanner y sport o gael Cymraeg. Fe welwn ni ddigon yn y copiau Cymreig trwy'r prynawn. Ond mae tan y bwysig. Dyna ni te. 8 ar 20 wedi dod i'r gystadleuaeth o ran y cofrestru. 1 ar 15 yma heddi. A dornod da o waith o flaen y beirniad. Judith Reid. Mae'n sylw ni ar hyn o bryd ar gystadleuaeth sy'n cael ei gynnal yn y gogledd yn y Prif Gylch. I ni gyda'r adran dy, y cobia Cymreig, a'r ebol blwydd. 2 ar 20 wedi cofrestru ar gyfer y gystadleuaeth yma, ac 17 wedi dod ar y dydd, ac wrth liged Rob, wy'n credu bod hwnna'n plesio. Mae fe, blynydde cynt sy'n gwybod mae'r dosbarth wedi bod, mae ambell waith tyma bach yn wan, ond 17 yn entry bach da i ddechrau'r adran, ond falle bod e'n mwyty y beirniad, y gŵr bonheddwr Mr Ernest Grant, achos y pwynt yw, dyw e ddim yn dangos gormod, dyw e ddim wedi beirniadu gormod, yn y farn ni, fi'n credu mae fe'n
ddyn sydd yn... Mae fe llyfr agored i lot o bobl, ti'n gwybod, fe roi nhw shot bach iddo fe. A mae hwnna wedyn ni yn gweud cyfrolau pam bod gymaint wedi dod heddi. Ie. Mae fe digon glir yn ei batrwn fyd. Mae fe eisiau rhywbeth sy'n hen ffasiwn, digon o benôl. Mae rhaid gweud y geiriau hyn yn gynnar na bore, ond ie, digon o benôl. Mae fe moyn digon o nerth yn y part ôl na. O'n i'n siarad ddo, beth i pwy mor bwysig yw'r part ôl a'r gos ôl. Dyna le mae'r nerth yn dod o. A lot o symud. Dyna beth mae'r geiriau mae fe wedi gweud cyn dechrau beirniadu, so gewn ni weld. Ond mae fe'n agored, mae wedi tynnu dosbarth da. Ac edrych ar hanes adran dy, fel ceffyl y cobyn, ac ceffyl ymarferol oedd pan oedd ar y ffarm. Ie, yn sicr, ie. Tynnu Certnig, wrth gwrs, cael ei farchogaeth o beth i'r lle. Y cyffalegwydd, wrth gwrs, oedd yn gwneud y gwaith mwyaf caled, ond oedd y cobyn yn hollol bwrpasol ar y bwyt i'r lle. Oedd e wir. A ddifyd bod ti wedi crybwyll ceffylegwydd fyna, Rob, achos fel crwtyn ifanc, fe ddechreuodd Ernest Gant sy'n beirniadu y gystadleuaeth yma, fe ddechreuodd e gyda'r ceffylegwydd. O, do fe? Do, ond bydde ti hefyd yn falch o glywed, mae i boni cynta fe oedd adran by. Adran by? Ie. Nawr te. Nawr te. Ond wedyn ni ath e mlaen yn i ugeiniau cynnar, achos oedd e wastad wedi eisiau cael gafel ar gobyn Cymreig. A dyna pryd nath e brynu i gobyn Cymreig cynta, sef Force Las King Flyer. O, dewis da. O, ie. Hanes da fyny. Ie. O, beth wy'n abod o'r dyn dyn pwysig de. Mae Gwenllan Samson gyda fe. Mae hwnna'n yn ei fel sydd yn batrwn cryf ac yn dewis i ddewis, dangos i ddewis de mewn ffordd. Ond eto, mae rhaid gweud na, dyw e ddim yn beirniadu gormod. Mae fe wedi bod digon clir, wy'n credu gath e ddewis i beirniadu y sioe Frenhinol rhyw 3-4 blynedd yn ôl, wrth gwrs achos y claf a'r Covid, dim sioe, dim beirniadu. A mae fe wedi bod yn clir bod e ddim yn mynd i ddewis dangos na beirniadu dim unman, nes bod e wedi bennu fan hyn. Call iawn. Honest, sy'n bod yn dweud, ac yn agored. Gallai ti feddwl lle di gymryd cwbl o ffefers yn y 4 blynedd na, a fe digon clir, oedd e mynd i aros a just bennu'r beirniadu hyn cyn dechrau beirniadu'r le arall. A falle bod e'n uchel i barch o achos ni. Fi'n credu bod e. Ni'n gweld Brynethon Skywalker o bechnogaeth CJ Merrick. O'r march, Brynethon Kensington, ac allan o'r gaseg, Brynethon Welsh Lady. Digon o benôl fyna. Digon o injan yn y cefn. Nawr, o ti'n sôn am y tân me ti angen gyda'r bridiau Cymreig. Os modd i'r tân y fynd yn ormod, ydy ddim bwysig bod ti'n rheoli y tân pan maen nhw'n cael ei dangos? Mae goffod, ie, wrth gwrs. Os oes cobyn, mae fe'n falans bach digon caled i gael. Mae rhaid cael tyma bach o... Mae fe'n ei natur nhw mewn ffordd, mae rhaid i nhw fod yn fyw yn y cylch. Gobeithio ddim ar dan heddi, ar tymerau, ond mae rhaid bod nhw'n fyw, ond wrth gwrs mae rhaid nhw gwrando a wneud beth sy'n eisiau dangos yn y cylch neu lawr y lein eidi, mae rhaid cerdded, mae rhaid cael trot. Dyna ni Penlan Grig, the demonstrator. Odi, mae hwn yn y nifel sydd wedi ennill tipyn bach dros y blynydde. Yn ei fywyd fach ifanc. Wedi'n bod yn llwyddiannus blwyddyn hyn yn y sioeau cynta. Wrth y march Osborne Picasso, ac allan o'r gaseg Penlan Grig Dela. Ond ti'n gweld fyna, os ydy'r ceffyl ddim yn cerdded wrth y beirniad yn syth, mae'n anodd i weid yn sicr a fod yn siŵr fel beirniad, oed i wein symud yn syth. Holl bwysig bod e yn gwrando am y partner. Gyda'r oedran ifanc a'r oedran cynnar, yr ebolion blwydd ddod, a fydd y beirniad Ernest Gant hefyd yn edrych am potensial? Wyt ti'n edrych am rhywle i fynd ar ceffyl, wyt ti ddim yn moyn rhywbeth sydd ddim rhy fach, mae eisiau dyma bach o'r stretch a'r sgop yn ni'n siarad o'i ti. Ceffyl blwyddyn yw ti'n moyn gweld e fel ceffyl 3 blwydd. Diwedd y teg yn craffu ar yr ebolion. Mae gen i weld lle fydd Ernest Gant yn beirniadu'r gystadleuaeth yma
yn mynd ynys ymlaen. Mae yn ddyn sydd yn dangos i fi bod e yn cymeryd y gwaith hyn yn serious iawn. Yn diwedd, ti'n gallu gweld, os dim neb, dim byd yn mynd i distracto fe, mae fe'n canolbwyntio ar y ceffyl a dim byd arall, a ti'n twmlo bod pob un yn mynd i gael i sylwe. Odi, mae yn ei fyd i hunan gyda'r yn yr rhan yna'r cylch, a dyna sy'n bwysig. Neud i waith. Odi. Bwysig eto, yr olwg naturiol, y mwng yn rhydd a'r ceffyl, a'r cynffon yn rhydd, yr olwg naturiol. Ie. Wel, o'n i'n trafod ddo, wrth gwrs, rheolau gyda'r Gymdeithas Gymraeg, dim gorwneud y trimo o'r mwng a'r cwt, mae rhaid cadw nhw'n naturiol, achos ceffyl naturiol yw nhw fod, ponis naturiol, ac mae digon clir i bobl sy'n dangos bod dim eisiau gormod o'r sisio. Be sy'n plesio fi blwyddyn hyn fyd, fel arfer, wyt ti'n gofyn i fi'n gynharach, ti'n moyn gweld rhywbeth yn mynd mlaen, wyt ti'n edrych yn batrwn sy'n gallu tyfu mlaen a rhywbeth gall fynd mlaen. Fel ambell waith, mae'r dosbarth hyn yn achosi fi i codi'n ligad bach, achos wyt ti'n cael babis yw'r hyn, mae'n rhaid cofio, a maen nhw'n dew, ti'n gwybod, rhy dew. A dyna beth sy'n achosi cyffylau ddim i dyfu mlaen, neu i dorri mewn ffordd cyn bod nhw'n mynd mlaen yn y blynydde. Gormod o fwyd, gormod o bwysau, chwalio'r coesau, gallu achosi bob sort o drafferth. A mae'r dosbarth hyn, parch i bawb sy'n dangos, mae pob un o'n nhw a gran da, mae hwnna'n bwysig, mae rhaid bod nhw'n disgwyl da yn y cylch. Dim gormod o fe. Felly dim gormod rhy gynnar. Dim gormod rhy gynnar, yn sicr. Hwn yn mynd yn dda, ti'n gweld y tân, mae'r cwtlan, mae'r coesau yn codi, mae fe'n enjoyo beth, mae fe'n dwlu i waith. Ydy, mae'n mwynhau. Ydy, ac wrth gwrs, just cofio wrth gweld yr nifel hyn a clywed rhywun yn gweud, mae'r rheolau am dim wneud y trimo, ac yn y gres hyn, dim rheol oedd Tyma bach o advice rhoiodd yr sioe Frenhinol oedd ddim i gorwneud y make-up. Os credan yna, greda ti mae cyffylau a make-up. Digon o fe. Olew? Olew, ie, baby oil. Yr un beth y ti'n iwso ar plant. A maen nhw'n iwso fe rownd y llyged a'r trwyn jyst i gael tyma bach o sgririo, i gael ei popo mas. A wedodd y sioe Frenhinol, falle dim iwso yr ole yn yr tymerau hyn, achos gallai losgi ar diwedd dydd. So, dyna. Doeth iawn. Roedd e'n gall iawn wedyn ni. Tammy Burge, Llan Wenerth Ynys y Brenin. Geler Ryan yw'r march, a Llan Wenerth Mena yw'r gaseg. Wedi cael ei fagu gyda Mr MJ Reid. Odi, fel ebol dosbarth o ebolau blwydd, mae bob un o'n nhw yn berffaith yn ligad i, yn ei gran. Mae fe'n jwmpo mas ato fi heddi, achos fel arfer mae'r dosbarthu a cyffle ifanc, wyt ti'n meddwl, mae'r ein yn dew a fewn nhw ddim mlaen, a dyn nhw ddim wedi gwybod mas o'r stabal trwy gi, a dim ond bita. Ond na, pob parch i bob un sy'n dangos, mae'r ein yn disgwyl yn dda. Hwna'n codi calon, ac yn gweud lot am y perchnogion hefyd. Odi, mae fe. Ernest Gant, yn cael golwg fanylach ar yr ebolion fan hyn. Yn ni'n gweld Copperthorne Black Mamba, allan o Geler Spartacus y march, a'r gaseg Copperthorne Penny Black. O teulu'r Charman, dyna'r perchnogion. Ac 17
yn y gystadleuaeth heddi, ac 2 ar 20 wedi cofrestru ddod yma, felly yn rhif calonogol iawn. Tipyn o ddylanwadau wedi bod ar y beirniad gyda'r ceffylau. Tyne Comet, Hewid Cardi, Nebo Black Magic, Pentre Eiddwen Comet a Parc Welsh Flyer. Y gorau i gyd o'n nhw. Ie. Mae ddewis yn dda wedyn ni. Hyn. Trofarth Triple Crown. O'r march Trofarth Etifedd a'r gaseg Trofarth Lisa. O berchnogaeth J.L. Garland. The junior classes with the Welsh tops are sponsored this year by Premium Insurance Services. So if you have an opportunity for IBD stand, please do so. Premium Insurance is a national retail broker specialising in agriculture, commercial and personal insurance risks. Please call by the stand at the Premium Pavilion, where specialist insurance advisors will be on hand to discuss any of your insurance requirements. There is a selected there for the persons with the island in their strong and recognized methods and our but please report to insurance will sponsor this morning. And you have an opportunity to please call by Yma yn yr eisteddle, i ni'n canolbwyntio ar y canol, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, a'r gaseg wag neu'r adfarch, 4 i 7 mlwydd oed. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Judith Reid o Hwlffordd yn Sir Benfrod yna hi, yn craffu ar y Merlod. Ag
mae wedi gosod nhw, ac os gofiau ar y brig, pan nath i dynnu nhw mewn am y tro cynta, oedd rhesfair Lady Million, Ie. So, i Kevin Moy, ac yn ail wedyn, Jennifer Dykes a Crossfield Tip Top, ac yn drydydd, poni bach resfair arall, resfair Lady Jane. So mae yna bach o batrwn, mae'r cynta'r trydydd yn siaro tym bach o wad, ond sy'n bod o'r pellter mae'r tri cynta yn batrwn, mae rai gweud. Yn gwmwys beth o'n i'n meddwl fe neithi. O'n i ag ewn nhw aros hwnna, wrth gwrs, achos mae'r part o'r berniadu ni'n gweld tu flaen i ni nawr yn bwysig. Fe falle gallu weld, fi wedi gweld rhywbeth yn y tri cynta, fe achosi nhw i fynd lawr y lein. Cerdded oddi wrth y beirniad a'r drot draddodiadol yn ôl tuag ati. Ac yn ddifyr iawn, fe nath Judith, maen nhw gyd yn cael y cyfle ar ddechrau'r gystadleuaeth i gerdded o gwmpas y cylch. Edrychodd i arnyn nhw'n fanylach a nath i ddanfon nhw allan eto. A falle bod e'n rhoi rhywbeth i gael y pellter yn ôl oddi wrthyn nhw to, fel y ti'n gweud i gymharu nhw wrth ei gilydd. O'r pellter wyt ti'n gallu gweld siap y ceffil. Mae dy lygad i ddim yn cael ei dynnu i'r llygad neu i'r rhywbeth bach. Cadw nhw wrtho ti a wedyn ti'n gallu gweld y siap ac ymaru'r siap. Mae hwnna yn beth nath i yn diwedd yn beth da i wneud mewn dosbarth mawr fel hyn. A ti'n gweld hi yn cynhesu mwy at y patrwm o ti wedi argoeli, sef ychydig bach mwy o sgôp, bach mwy o gryfder. Ie, yn yn farn i, wrth gwrs, fi'n siŵr bod rhai ddim yn cytuno, ond na, wy'n credu, mae wedi wneud wrth dewis beth sy'n tu flaen i ddim. Hwnna'n bwysig gweud, wrth gwrs, ti'n bod fel beirniad, gallu di dim ond ddewis o beth sy'n yn y cylch tu flaen i ti, felly bod e ddim yn berffaith i dylyged i, neu beth wyt ti'n moyn. Ond ie, o'r dewis, fi'n credu mae wedi dewis fel bydden ni'n meddwl byddai yn. O'n blaen ni nawr, Cembro Dracarys, o'r march Crymond Elite, a'r gaseg Toy Town Lullaby. Berchnogaeth Sophie Trenweth. O'n i'n siarad yng nghanharach a wedi'r ddoi batrwn, yr coed coch yn erbyn y poni mynydd. Dyma, example da iawn o boni mynydd. Ti'n gweld mae'r pen yn fach, glistau bach, ond just yma bach yn llai o seis a yma bach yn fyrrach. Boni bach da, ond falle dim quite i fi hi heddi. Mae'r tân yma'n bwysig gyda'r bridiau Cymreig. Odi. Ond dyma'r enillydd. Ar hyn o bryd, wrth gwrs, dim ond dechrau dewis cyntaf yw hwn. Kevin Moy yn arwen a resfa'r Lady Million. A dyma le wyt ti ddim eisiau symud pan wyt ti fyny. Mae rhai bod y galon yn rasio. Ti di bod yn y sefyllfa yna? Sawl gwaith. A ti'n gwybod, amser wyt ti lan, wyt ti'n gallu mynd lawr digon ffast. A dos ti byd yn wath mewn ffordd, ti'n gwybod, dim yn y sioe Frenhinol. Os wyt ti'n cael y pwl gyntaf na, ti'n meddwl, please. Ond dyna beth yw berniadu, am y gall a rhaid pethach newydd ambell waith. Oes na amserlen bendant gyda nhw? Maen nhw'n gorfod gweithio o'i fewn o ran y beirniadaeth. Bod nhw'n gallu mynd drosodd gormod o rhan amser. Oes, mae yna amserlen, ond a maen nhw'n trafod beth y stewards. Mae hynna'n foes pwysig i drio cadw mewn amser. Fel arfer, maen nhw'n neud yn dda. So oes, mae yna amserlen. Trial cadw yw'r gwaith. Ac fel arfer, maen nhw'n, ond ambell waith mae bethach yn rhedeg mlaen. Fel o'n i'n gweud gweld yn yr dosbarthu o dan gyfrwydd fe gofynnon nhw i'r ail linell i fynd mas o'r cylch. O'n i'n gweud o gres a peth da, ond eto, fi'n siŵr oedd yr stewards yn meddwl, reit, sy'n gweld llai i wneud y siow, llai o amser ar y dosbarth hyn. So, part o'r meddwl wedyn ni. Derek Dykes yn dod tuag ato ni, tu ôl y gris pink ma.
Odi, mae'r dewis yn cael ei wneud, a wy'n gweld mae Kevin Moy wedi cael i gadw ar y brig. Sigl llaw bach. Ac dyna fe, dyle fe aros yna gobeithio. 2-2-5 sydd wedi dod lan i'r ail o trydydd. Wy'n gweld mae'r ail a drydydd ar y pwl cynta wedi cael ei newid. So 2-2-5, Chris Piper, rhesfar Lady Jane yn ail. Ac Jennifer Dykes a Derek Dykes yn trafod wedi mynd lawr i'r drydydd lle. A crossfield tip-top. Un ar 15 yn y dosbarth yma. A'r 3 ar y brig wedi dewis ar hyn o bryd. Gawn ni weld os wneith Judith Reed aros gyda'i phenderfyniad. Mae ennill yn bwysig yn y sioe hyn, ond mae'r 5 neu 6 cyntaf yn cael y riban ar gerdyn, a maen nhw gyd yn holl bwysig i bawb. Os yw ti yn y 5 cyntaf, wyt ti'n neud yn dda yn y sioe hyn. Ennill wrth gwrs yn special, ond mae'r trydydd spot neu mae'r pedwerydd, mae hwnna'n holl bwysig hefyd. Bod ti'n mynd gytre ar rhywbeth yn dy law. Ie. A mae'n gydnabyddiaeth o'r holl waith paratoi wyt ti wedi wneud yn arwen lan at y digwyddiad. Yn bwysig. Dyma Derek Dykes yn arwen y poni bach, yn ei gweld ei wasgod a'r hwys yn dod trwyddo fe yn gynharach, yn gynnar yn y bore brian. Mae'n siŵr o fod yn glos mas yna. Pawb wrthi yn mynd am y porfa i gadw'r merlod yn I gael fwy o stretch yn y corff. Ti'n gweld y tric? Ydy, mae'n tynnu'r pen mlaen a mae'r anifel yn disgwyl tym bach yn hyrach. Anna beth yw e? Ie. Mae rhaid bod yna sawl tric bach. Mae llyfr i gael. Mae llyfr. Ewn ni trwy'r llyfr dros yr wythnos. Ie, rhywbryd. Ie. Judith Reed, y beirniadu. Yn mynd at y stiwardiad. A mae'r hibanau mas. Ie.
third, 2-3-4. This was Gylch, daughter of Mary Joanna Nicholson. The 2-3-4 constitution pot. Gwobr gynta'r dydd yn y Prif Gylch yn mynd i'r rhesfair Lady Million. Enillydd dosbarth y gasau gwag ar adfarch gyda'r adran A. Ac ar ben i ddigon, mae Kevin Moy, y perchennog. Another Hesfire there has a reputation that comes with his fighter. So that's his two balls and also Steve Williams from those two mares. So we will be moving on to past 70 now. And he's a father now again in 8 years old as well. Congratulations to the winners of Class 76. That was the yearling colt, with the first prize going to exhibit 851. That's J. Evans, double diamond. Second prize then going to 853. Nathan Minette Colwell Tango. With third prize going to 840. CJ Merrick, Brenestian Skywalker. Fourth prize then going to 850. Our Walker's Tribal Masterclass. Fifth prize then going to 858. LM Bullock's Penlangley, the demonstrator, with sixth prize going to 852. Property of F.G. Andrews, Massive Welsh Church. Felly, llongyfarchiadau nawr I gyd. Congratulations to you all. We move on now to Class 77, which is the Filio Gelding yearling. Felly, dosbarth 7 million oes Cymru. Mae'r hebannau allan, a dyna un sydd wedi bod yn benderfynol o'r dechrau. Mae yna ryw bendantrwydd i'r ffordd mae Mr Ernest Gant yn beirniadu. A'i gystadleuaeth cynta heddi ar ddydd Mawrth gyda'r adran D oedd yr ebolion blwydd oed. Ac mae yna ffordd eitha pendant gyda Ernest yn dos, Rob. Mae'r ddoi ni'n cytuno, mae liged ar y ceffylau trwy'r amser. Does dim byd na dim neb yn mynd I effeithio ni, a ti'n twmlo bod bob geffyl yn cael 2 funud o'i amser yn glir a dewis wedyn yn iawn ac yn onest. Ond maen wedi dewis. Mr Grant wedi bod lawr y linell fachyn, dosbarth cynta o'r cobiau Cymreig, yr ebol blwydd. Ac ar y brig, Heaton Double Diamond. Heaton Double Diamond ac yn ail oedd Nathan Minette a Coldwell Tango, a'n trydydd oedd Chris Merrick ac Brynhaethon Skywalker. A fe gewn ni weld yr anifiled yn llyged y beirniad oedd y gorau. Ac wedi mynd am yr un sy'n chydig o gryfder o ti'n gweud, mae'n licor y tu ôl yn gryf. Digon o ben ôl. Mae rhaid gweud y geiriau. Dyna eiriau oedd e. Mae'n gweld digon o ben ôl a rhywbeth sy'n gryf a rhywbeth sy'n symud. A beth weles I o'r ebol blwydd cynta. Heaton Double Diamond, dyma fe.
Dyna chi gwych o ddechrau yr adran dy a llongyfarchiadau I Heaton Double Diamond yn dod i'r brig. So this is on page 174, 175 year tackle, and this is the bar on there class. So this is the recap, first result of the day. First went in number 2 through 6. So Kevin White from Scotland with a pace by 8 million. Second was 2 through 5, C. Piper, with pace by Lady J. Third was 2 through 4, Jennifer Dykes with Cosby and Tiptop. Fourth was 240, Panera PG, the property of W.G. Davis. Fifth was 239, Chris Copley with Philip Twilight. And sixth was 245. Ag yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, mae'r cerdiau allan a'r hebannau hefyd. Ar y merlod Cymreig Teip Cob yr adran ec wedi derbyn y wobr gynta. Ac ni'n gweld fyny Wilga the Gambler. Dyna ni yr ebol blwydd sydd wedi dod i'r brig. Digon o dan fan hyn hefyd. Am olygfa fendigedig. Digon o dan fan hyn gyda genillydd yr ebolion blwydd oed ar adran C. Wilga the Gambler. O berchnogaeth Michael Lewis ac yn arwain hefyd. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw wedi ddewis gan y beirniad Cheryl Firth. In the section C's, in the ring just under the member centre, we have a strong class of William fillies currently in the ring, which is class 53 on page 189 in your catalogues. So just to recap on the results of the previous class, the William Colts class, the first prize in that class was awarded to 557. Wilga the Gambler, owned by Michael Lewis. Second went to 575. This was Ronald Bellotti, owned by S.A. James. In third we had 574. Popster's Game Time, owned by Catherine Stock. Fourth was 576. Pontardawe Johnny Beagle, owned by T. Davis. In fifth, we had 567, Godebog Upper Class, owned by Godebogster. And in sixth, we had 559, Donis Ned Kelly, owned by Becky Luke. So those were the results of the first class in the section C's this morning.
Drown ni at y canol yma yn y Prif Gylch, ac i ni'n mynd nôl at yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Y dosbarthiadau hŷn sydd o dan oruchwyliaeth a llygad craff y beirniad Judith Reid o Hwlffordd yn Sir Benfro. A dyma'r ail ddosbarth i fi feirniadu heddi, y cesu gwag a'r adferch dros 8 mlwydd o'd. Oedd yna 43 wedi cofrestru, 27 wedi dod yma heddi i gystadlu. Ac wy'n cael cwmni rhywun newydd nawr i edrych ar y gystadleuaeth yma, rhywun sy'n gyfarwydd iawn ag adran A, sef Owen Griffiths. Croeso ato ni, Owen. Diolch yn fawr iawn, Heledd. Braf i di weld i'r 2 blynedd. Braf bod nôl yn dy gwmni di. Ie, a tipau hefyd. A cyn bod ni'n mynd yn bellach, gai dy longyfarch yn fawr iawn hefyd. Diolch yn fawr iawn. Oedd hi'n ddornod eitha da i ti ddod, oedd? Yn wir, nes i dderbyn yn noetheriaeth ddo yn Gaerdydd. Oedd Jason Mohammed na hefyd. Nath e dderbyn noetheriaeth anrydeddus gan y Brifysgol. Felly, oedd hi'n braf bod yn Gaerdydd lawr yn y bai. Oedd y tywydd yn arbennig. A mi oedd hi'n ddornod da. Gwych, wy'n moes yn grymu ger dy fron di nawr. Wel, diolch yn fawr iawn. O, dwi'n goffa gweud doctor nawr trwy'r dydd. Na, gallu adael am nawr. Am nawr? O, na braf i dy weld i, Owen. Ie, felly, i ni'n edrych ar y canol, mae wedi bod yn ddechrau da iawn ma, y bore yma. Ac Judith Reid, ac oedd Rob yn sôn, mae yna ddoi deipte mewn ffordd, ac oedd hi falle yn mynd ychydig bach mwy tuag at mwy o sgôp. Ie, mae hynny'n wir. Mae Judith yn dod o gefndir marchogaeth. Mae gyda'i ddiddordeb mewn marchogaeth, a mae gyda'i gyffyle sydd wedi wneud yn reit da o dan gyfrwy. Felly, fi fydd Judith yn chwilio am geffyl sydd a tipyn o ben llinyn. Felly, i'r gwddwg yn hir iawn. Ceffyl sy'n medru symud o'r ysgwydd. I ni'n gweld Wyn Jones Brydfan Erwin fyna. Dyma ni Judith ar y sgrin. Ond, ie, wylwn ni yn y dosbarth cyntaf, 2 gaseg o'r un brydfa. Felly mae theipi wedi bod yn gyson iawn. Mae wedi medru tynnu 2 gaseg o'r dosbarth cyntaf. Oedd o linach tebyg iawn, felly mi oedd y siarp y cyffyle yma'n debyg iawn. Yn cael y cyfle i gael yr olwg gyntaf fan hyn, a mae hwn yn bwysig iawn yn dywe, yr cyfarfyddiad cynta rhwng yr rhai sy'n cystadlu a'r beirniad. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Mae beirniad yn medru adnabod enillydd o'r foment cynta. Yn aml iawn, mae'r drychiad cynta yna yn holl bwysig. Yn aml iawn, dyw beirniad ddim yn newid nhw rhyw lawer wedyn. Weithiau mi welwn ni ambell un yn symud i fyny ac i lawr, ond yn gyffredinol, unwaith mae'r cyffyle wedi cael ei tynnu mewn, does na ddim rhyw lawer o newidiadau wedyn. Heblaw bod yna rhyw wendid mawr mae wedi methu gweld o bellter o'r rhedeg o amgylch y cylch am y tro cyntaf, wrth gwrs. I ni'n gwybod bod tân yn angenreidiol gyda'r brydiau Cymreig, ond os dyw hwnnw weithiau mynd yn rhy danllyd, mae'r rhaid bod hwnna'n gallu mynd yn erbyn. Ti'n defnyddio'r term tân, dwi'n meddwl falle cymeriad falle yw'r term mwy perthnasol i'r adran yma, oherwydd gormod y dan, os wyt ti am cyfrwyo'r cyffyle yma, os mae gormod y dan, mae'n rhaid i gofio mai cyffyleu blant yw'r rhain ar ddiwedd y dydd. Gyda gormod y dan, wel byddaf yn rhoi siwrne da iawn i blentyn pe byddai'r ceffyl yma'n mynd yn ordanllyd. Felly ceffyl a chymeriad, felly ceffyl sydd yn dod mewn i'r cylch ac yn dangos ei hun yn dda, ceffyl sydd â'i ben yn uchel, a ceffyl sydd yn ffein iawn hefyd, oherwydd, fel nes i sôn, ceffylau blant yw'r rhain ar ddiwedd y dydd. O'n blaenau ni fan hyn. Trefel clasu ledi. O'r march trefel Dynamite ac allan o'r gaseg trefel Bethan. A fel i ni'n gweld, mae'r dorf yn dechrau casglu o gwmpas y Prif Gylch yn barod, a mae hwnna wastod yn olygfa hyfryd yn dywi. Yn arbennig i'r rhai sy'n cystadlu, mae'n siŵr bod chi'n gallu ymateb i'r rheini sy o gwmpas. Ie, mae hynny'n hollol wir gyda pob cysylltiaeth. Mae'n braf cael cynulleidfa yn dwylio di. A mae gweld y gynulleidfa yma yn y sioe Frenhinol yn cynyddu. Felly erbyn y prynhawn fi fydd y cylch yma, o amgylch y cylch yma yn orlawn. A digon o waith o flaen y beirniad, Judith Reid, sydd yn beirniadu drwy gydol y dydd yma yng nghanol y Prif Gylch gyda'r adran A.
Be sydd wedi bod yn ddifyr hefyd yw yr wynebau newydd yn arbennig gyda'r adrannau ifanc sydd wedi dod yma eleni gan bod, wel, 2 blynedd ers y diwetha, felly mae yna nifer o'r rhai ifanc heb fod yma sydd yn ychwanegu rhyw olwg ffres i'r cystadlu. Mae hynny'n hollol wir. Mae yna 2 neu 3 blynedd wedi bod ers i ni gweld cystadleuaeth yn y prif Gylch yma yn y sioe Frenhinol, a mae'n hollol wir. Mae yna wynebau newydd yn y cylch yma, gwynebau dwi ddim yn adnabod, mae rhaid cyfaddau. Bosib mae'r pobl yma bod nhw jyst wedi newid yw i, achos mae'r plant ifanc yn tyfu fyny, mae edrychau nhw yn newid wrth gwrs, ond mae rhaid cyfaddau, mae yna bobl yn y cylch yma dwi ddim yn adnabod, a tua 2 flynedd yn ôl fydden ni wedi adnabod bron pob un. Felly, Cameron Sage, Plasterw, Water Lily. Judith, y beirniad. Dwi'n meddwl mai caseg brydfa Sara mew hon. Ie, allan o'r march Plasterw Golden Boy. Ie, eiddo Stuart Franklin. A'r gaseg Plaser Rhiannon. A wedyn, Laura Matthew Russell. Lane Sweet Sugar Snap. Felly, allan o'r Crumpwell Sari. Judith Reed, y beirniad o Frydfa Haverford, o Hwlffordd, yn Sir Benfro. Anne Jones, deintydd yw Anne, yn Llandysul. Brydfa Ffraeli a'i gŵr hi Brydfa Menai. Ffraeli Genevieve. Dyna ni. O'r march Ffraeli Free Agent. Ac allan o'r gaseg Ffraeli Glenda. Teulu Jenkinson wedyn, Duxil Piquante. Mi oedd y gaseg yma'n gyntaf yma nôl yn 2019, dan y beirniad Mr Colin Tibby. Ac mae'r gaseg yma wedi geni yn Llanfair y Miallt, ac mae o hyd yn byw yn Llanfair y Miallt. Braf gweld y rhai lleol yn dod i'r Prif Gylch. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Lle nhw wedi cael eu tynnu mewn? Ie, dwi'n meddwl mai dyma'r ffordd mae hi wedi gweld nhw ar hyn o bryd. Felly 293 yn gyntaf Zoe Fell, ffynon bach Rose Marie. Telaid Silver Queen yn ail. Ac yn y trydydd safle ar hyn o bryd. Ie, 276 dwi'n meddwl. Teulu Kilby, Idyllic Serenity. A fel oedd Robinson gynne, dyma le wyt ti ddim eisiau symud os wyt ti ar y brig. Na, mae hynny'n hollol wir, ond fel wnaethon ni sôn yn gynharach, Heledd, mae'r edrychiad cyntaf, mae'r perfformiad cyntaf yn holl bwysig, a anaml iawn wyt ti'n gweld cyffyle yn dod fyny o'r gwylod i'r top. Bosib fydd yna rai newidiadau, 1 neu 2 safle. Wrth gwrs fydd y beirniad Judith Reed yn taflu golwg manwl iawn ar y cyffyle yma, gweld os yna unrhyw wendidau mae heb gweld o'r perfformiad cyntaf. Be dwi'n feddwl wrth hynny yw, mae'n mynd i edrych ar y joints, neu siŵr bod yna dim talpe yna, bod y cyffylen medru mynd yn syth hefyd, symud yn syth. Be dwi'n feddwl wrth hynny yw bod y carnau pan mae'r ceffyl yn symud, bod nhw ddim yn troi allan. Felly dyna'r un sy'n gyntaf ar hyn o bryd. Y gaseg Palomino, 293, eiddo Zoe Fell, ffynon bach Rose Marie. Be ni'n gweld weithiau hefyd, fi wedi rhai cyffylau, maen nhw'n gwywo gyda'r gwres. A mae hynny'n medru hyd yn oed cael effaith ar ei safle nhw. Wyt ti eisiau ceffyl sydd yn cadw'r cymeriad na i fyny o'r dechrau'r diwedd. Achos dyna sy'n neud yr adran na yw'r cymeriad na. A mae'r ffordd maen nhw'n medru cadw'r cymeriad na i fyny yn holl bwysig hefyd. A hwn sy'n dangos hefyd yr holl waith paratoi o flaen llaw. Mhob ffordd, nid yn unig fel maen nhw yn edrych wrth gwrs, ond fel maen nhw'n bihafio ac ymateb mewn gwahanol sefyllfaoedd. Mae hwnna siŵr o fod yn bwysig, bod ti'n gallu, bod nhw ddim yn cael i gormesu bron gyda popeth sy'n ymlaen. Mae hynny'n hollol. Felly dyna lle mae profiad yn mynd mewn i'r peth. A mae rhaid i'r cyffylau yma medru cynnal
y cymeriad na o'r dechrau i'r diwedd. Mae rhaid bod y ceffyl yma'n dal llygad trwy amser. Be ti'n gweld gyda amser, gyda rhai nhw, mae'r clustyn am mynd nôl, mae'r pen yn mynd lawr, a ti'n gallu gweld bod y ceffyl ddim yn hapus. Felly anodd iawn i rhoi'r ceffyl hynny wedyn ar y brig. Felly wyt ti eisiau'r ceffyl yma fod yn llawn cymeriad o'r dechrau i'r diwedd. Ac adran A, sy'n gyda ti? Ie, mae gyda fi adran A, adre. 8 o geffylau adran A i gyd. Felly, Wyn Jones, Brydfa Nerwyn. Brydfa Nerwyn wedi seilio ar Brydfa Coed Coch. Brydfa Coed Coch yn fyd enwog wrth gwrs. Un o'r brydfeydd adran A sydd wedi cael o bosib y mwyaf o argraff ar y bryd, ar yr adran yma. A mae rhaid i ni gofio poblogrwydd y bryd Cymreig yn rhyngwladol. Ie, mae hynny'n hollol wir. Mae'r bryd yma wedi goroesi i ddechrau. Mi oedd Harri'r Wythfed am waredu'r adran A, unrhyw geffyl o dan 14.2 llaw, mi oedd am cygwared nhw, ond yn ffodus iawn i'r adran A, mi wnaethon nhw fynd i fyny'r mynyddau, a mi oedd Harri'r Wythfed yn anymwybodol bod y ceffylau yma yn parhau ar y mynyddau. Felly dyna sy'n gwneud y cymeriad i'r adran A, y ffaith bod nhw wedi goroesi'r yr amserau, ac wedi medru byw ar y mynyddau yma drwy'r amser. Mae'n sylw ni ar ganol y prif gylch ar hyn o bryd i ni mwynhau yr ail gystadleuaeth gyda'r adran A. Y gasau gwag neu'r adfeirch dros 8 mlwydd o'd. Fyny i ni'n gweld yn y canol yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Judith Reid o Hwlffordd, Sir Benfro. Mae dal i gael cipolwg ar y merlod, ond yn ei tynnu nhw mewn yn raddol fach. Ar y brig ar hyn o bryd, mae gyda ni Ann Jones o Landysul, 278, Ffraeli Genevieve. Felly'r gasau goch yma ar y brig. Wrth gwrs mae Ann yn perchen ar brydfa Ffraeli, chwar i wedyn Sian Morris ar frydfa Friars. A cymeriad y merlod yma sydd wedi apelio at y ti Owen, achos wy'n gwybod mi wyt ti'n cadw sawl adran A a'r cymeriad o ran hanes y ceffyl. Ie, mae'r ffaith bod nhw wedi goroesi'r canrifoedd, wedi medru byw ar y mynyddau yma yng Nghymru, a thu hwnt wrth gwrs. Maen nhw'n geffylau sy'n medru byw allan yn y gaeaf yn hawdd iawn. Maen nhw'n geffylau caled iawn, a maen nhw'n geffylau sy'n llawn cymeriad hefyd. A dwi'n meddwl dyna yw apel y bryd yma, yw'r cymeriad, a mae'r bryd yma wedi mynd ar draws y byd erbyn hyn, i ti siarad am Awstralia, yr Amerig, hyd yn oed i Japan. Ac yn ddiddorol iawn hefyd, mi oedd Harri'r Wythfed am waredu'r ceffylau, hynny oedd o dan 14.2 llaw, ond yn ffodus iawn i'r adran A, nhw'n medru byw ar y mynyddau yma, felly mi oedd Harri'r Wythfed yn anymwybodol bod y ceffylau yma'n parhau i fyw ac yn parhau i goroesi'r canrifoedd. Felly, i ni'n ffodus iawn bod y ceffylau yma wedi byw, ond i ni'n ffodus iawn bod y cymeriad hynny wedi parhau hefyd. Oedd eisiau gwaredu nhw byw o ran y maint? Ie, felly mi oedd Harri'r Wythfed yn gweld unrhyw geffyl o dan 14.2 llaw, equine of small stature, a dwi'n meddwl bod hyd yn oed yn cyfeirio atyn nhw fel rags, ceffylau o ddim defnydd iddo fe, oedd e am fynd i'r ryfel, felly mi oedd yn gweld yr adran A yma
yn rhy fach ar gyfer y pwrpas hynny, felly mi oedd e eisiau cael ceffylau mwy o faint, 15 llaw enghraifft, oherwydd mi oedd yn gweld y ceffylau yma fel defnydd, yn gweld defnydd i'r ceffylau yma i fynd i'r ryfel. A mae fel wedes di y cymeriad maen nhw wedi dangos bod nhw wedi goroesi a bod nhw wedi dod trwy hynny a trechu Harri'r Wythfed mewn ffordd trwy dal i fod yma. Mae hynny'n hollol wir, felly mae'n lot o fynydde yng Nghymru, felly mi oedd y ceffylau yma yn parhau i fyw mewn mannau anghysbell a i wedi bod yn lwcus iawn bod nhw wedi goroesi. Felly Ann Jones ar y brig ar hyn o bryd, Ffraili Genevieve, y beirniad wedyn Judith Reid o Frydfa Haverford. Dyntydd yw Ann, wrth ei gwaith bob dydd. A rhyfedd iawn, Richard wedyn yn y cobiau, Richard yn fab i Ann. Felly Brydfa Ffraili a Menai. Menai yw Brydfa'r gŵr, a Ffraili yw Brydfa Ann. Felly mae'n rhan cynhenid ohonyn nhw fel teulu. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly, i ni'n gweld, mae yna dipyn o ben llinyn i'r gaseg yma. Mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn i'r beirniad. Judith. Felly mae Judith nawr yn edrych ar y symudiad yn sicrhau bod y symudiad yn syth. Felly edrych ar y carnau, gwneud siŵr bod y carnau yna ddim yn troi allan. Y dishing mae e. Felly dyna ni, mae y beirniad Judith Reid yn cael golwg fanylach fyny ar Ffraili Genevieve. I berchnogaeth Ann Jones. Ond gewn ni weld beth fydd y penderfyniad terfynol yn nes ymlaen. I ni'n craffu ar y cobiau yn rhan ogleddol y Prif Gylch. Dyna ni, un arall sy'n ei legad craff ar y gystadleuaeth yma yn beirniadu. Mr Ernest Gant, di bod i ni di waith yn ardderchog drwy'r bore yn hollol bendant i farn. Mae'n rhywbeth penderfynol iawn yn ei agwedd e. Ag 31 wedi cofrestru a 9 wedi dod yma Owen. Dyma ni, Dafydd Hughes o Frydfa Cors Caron. 868. Eiddo Catherine Whitell, Corscaron Deborah. Dosbarth yr eboles neu'r adfarch blwydd ddod. Ac oedd Rob yn crybwyll gynnau gyda'r dosbarth welon ni yn gynharach gyda'r rhai ifanc. Cyment o fe yn codi galon gyda gran sy'n ar yr ebolion ddim yn cario gormod o bwysau. Mae hynny'n hollol bwysig oherwydd os yw ceffyl yn ordew, mae hynny'n medru cael effaith ar y joints. Os wyt ti eisiau ceffyl i barhau a goroesi'r amser, wyt ti eisiau'r ceffyl na fod mewn cyflwr ffit. Os yn nhw'n ordew, mae hwnna debyg iawn i pobl hefyd, wyt ti ddim eisiau pobl fod yn ordew, a mae'r un peth yn gywir i'r ceffylau yma hefyd. Felly'r beirniad Ernest Gant yn taflu golwg ar y rhai hynny sydd ar y brig ar hyn o bryd. Tir Gwyn Tiana yn y safle cynta ar hyn o bryd. O'r march Gwenllan Samson y gallan o'r gaseg Geler Magi. Jody Halliwell yn arddangos y ceffyl yma. Ac maen nhw yn byw heb fod ymhell
o Gaerdydd. Dim gormod o daith lan yma. Dim gormod, na. Yn ail wedyn, 8-2. Teulu Cross, Willow Court, Jewel. Yn drydydd ar hyn o bryd, Brynithon Delight. Ie. March Brynithon, the director, allan o'r gaseg, Penlan Grig, Davina. Ie, dyna ni, teulu Merrick. Eto, teulu yma ddim yn bell iawn o'r maes yma yn Llanfair y Muallt. Llanfair y Muallt, hyd yn oed. Wel, dyma ni'r tri cynta. Mae'r tri yma'n debyg iawn. Wyt ti'n gallu gweld bod y tri yma'n edrych yn debyg iawn. Ac yn rhyfedd iawn, mae'r llinach yn y tri yma yn debyg hefyd. Mae'r brydfa geler yn amlwg iawn yn cefndir y llinach. Fel ni'n gweld, mae'r het i ffwrdd, a'r cerdiau a'r hebannau allan hefyd. Ie, dyma ni, Jodie Halliwell, sydd yn arddangos y cynta. Brynithon Delight. Felly, tir gwyn Tiana sydd ar y brig ac yn mynd ar rhibban coch Gwenllan Samson a Geler Magi y fam. Mae'n anodd gweld yr rhifau yma weithiau. Mae'n un hollol wir. Mae'r ceffyl yma'n edrych yn debyg iawn hefyd. Fel nes i sôn, mae'r tri cyntaf yn edrych yn debyg iawn, felly mae'n anodd wedyn gweld y gwahaniaeth pa un yw pa un. Felly 8-2 sy'n ail wedyn gyda ni. Willow Court yw'r brydfa wrth gwrs lawr yn ne Cymru. Willow Court Jewel. Ac yn drydydd wedyn mae teulu Merrick. Jodie Halliwell yn arddangos tir gwyn Tiana. Felly, enillydd yr eboles neu adfarch blwydd yn adran y cobiau Cymreig. Mae hon yn eiliad sydd yn bwysig iawn i unrhyw un sydd yn dod i arddangos i ceffylau yma yn y Prif Gylch. Dyma chi tir gwyn Tiana yn ennill y gystadleuaeth yma i'r eboles neu'r adfarch blwydd o'd gyda'r adran dy. A llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw yn cael ei arwen yn fendigedig hefyd gan Jodie Halliwell ar ben i digon. Second prize then going to exhibit 882. That's Malcolm Cross's Willow Court Jewel. Third prize going to exhibit 867. That's the Merrick family with Brynithon Delight. Fourth prize going to 868. And that's Catherine Winthall's Cos Haron Deborah, with fifth prize going to 885. That's WK Melanie Fu with Website Miss Monica. And sixth prize going to 887. And that's Rebecca France with Malenor Top Model. So congratulations to you all, llongyfarchiadau mawr I chi. The special in that class was the Diane Merrick Award and the Royal Welsh Special Rosette, kindly given by the Merrick family in memory of Mrs Diane Merrick for Best Yearling Filly or Gelding. And this morning that was won with exhibit 876, Tir Gwyn Tiana. So congratulations to you all. Llongyfarchiadau mawr I chi gyd. So ni'n symud ymlaen I ddosbarth 70 now. We'll move on now to class 79. That's the Colt 2-year-old.
Wel, fel chi'n gwybod, gyfeillion, mae'r tywydd dal I fod yn gynnes heddiw, a mae rhaid wneud yn sicr eich bod yn cadw iach yn y gwres. Ladies and gentlemen, as you see, although it's not quite as hot as yesterday, please keep yourself safe. The society has more extra refilling stations for your water bottles throughout the site. Please ensure you have your hats and your sun creams ready and look after yourself. It's quite nice to see that the grandstand will be coming into a shade very, very soon. And those of you that want to sit down, it's probably a lovely place to go. There's plenty of shaded area as well, especially over towards the forest reception, and you can also listen to the grandstand as you sit and enjoy your food. Felly mwynhewch, ond cofiwch bod yn ddiogel yn ystod y haul. Ac wrth gwrs, dwi'n nôl eto, y fori a'r iau, yn y tymheredd y Frenhinol. A dyma ni yn yr hanner y Gylch sydd yn dangos yr ponis yr adran C o dan y beirniad. Prif. Cheryl wrth gwrs, wel gyda fi wrth gwrs yw Owen Griffiths yn cadw cwmni gyda ni trwy'r bore. Ac Cheryl wedi bod yn beirniadu yn y sioe Frenhinol sawl gwaith dwi'n deall gan beirniadu o dan gyfrwy a mewn llaw yn dwi? Ie, ni'n cysylltu y beirniad yma, Cheryl Frith, gyda'r dan gyfrwy wrth gwrs. Brydfa Aristol yn amlwg iawn o dan gyfrwy. Wrth gwrs mae hi o Shrewsbury yn Nghymru. Felly, Cheryl Frith, mi fyddwn ni'n disgwyl gweld hi'n chwilio am geffyl wyt ti'n medru cyfrwyo. Felly, ti'n chwilio am geffyl o bosib a phenllunyn da, ceffyl sydd â chymeriad hefyd. Bosib dim gormod o dan, ceffyl a chymeriad, ond dim gormod o dan oherwydd mwyn cyfrwyo, ti'n eisiau gormod o dan, wyt ti, Rob? Na, ti eisiau'r symudiad yn bach yn fwy uchel, diddorol. Ie, ti eisiau'r symudiad o bosib fod yn naturiol. Wyt ti ddim eisiau o bosib gormod o symudiad yn y pen glin. Wyt ti eisiau'r ceffyl yma I symud o'r ysgwydd yn hytrach na symudiad yn y pen glin. Ydy anghyfforddus yn diwe gormod o'r penluniau yna? Ie, digon posib yn bersonol, dim profiad dan gyfrwy o gwbl, ond wi'n medru gweld hynny'n gwneud synwyr ddo. Ie, mae hi wedi bod digon clir yn gweud ni. Ac eto, o'n i'n trafod ddo yr adran C o dan gyfrwy. Oedd ddoi feirniad wedi bod digon clir cyn dechrau. O'n nhw'n edrych am adran C oedd mwy at y poni. Achos ti'n gwybod, o'n i'n just yn egluro mam bell i'r adran C yn gallu mynd fwy at y cob yn ei batrwn. Ac oedd y ddoi feirniad oedd gyda ni ddo yn neud yr adran C dan gyfrwy yn digon clir. Taw poni o'n moyn gweld. Ie, felly Lisa Bassam Allen yn neud dan gyfrwy adran ec, a wedyn Richard Morgan, wedyn Brydfa Ormond yn gwneud y cydymffurfiad. Felly, ie, y ddau feirniad yma yna yn chwilio am adran ec oedd yn tynnu fwy tuag at y merlen yn hytrach na'r cobyn. Felly gyda'r adran ec, wyt ti'n medru cyfuno'r adran A a'r adran D. Felly, fel I ni'n newydd sôn, mae rhai yn medru edrych yn fwy tebyg i'r cobiau Cymreig, ac o bosib yn edrych yn fwy tebyg I gyffyle. Felly, y pen yn bach fwy plaen, yn bach yn hyrach o'r glist i'r trwyn. A wedyn yr adran A, wedyn wyt ti'n meddwl am rhaid mae'r pennau yn fwy dyniadol o bosib. Mae yna dipyn fwy o gymeriad, mae'r clustau yn fach, mae'r llyged yn fawr, mae'r ffroenau yn fawr. Felly fel nes I sôn, yr beirniad ddoi yn chwilio am gyffyle oedd yn edrych yn fwy tebyg I ferlen yn hytrach na cobyn Cymreig. Yn fwy pert mewn ffordd, yn dyfe? A dyma un sampl I fi o rywun sy'n yn mynd mwy at y poni yw Adam Watts, Parc Red Rosie, yn siarad bwyt i'r beirniad o dan gyfrwy ddo. Richard, mab, brydfa enfawr parc wrth gwrs. Dyma un sydd wedi cael ei magu gyda'i frawd, Daniel Morgan, brydfa parc Red Rosie. Wrth y march synod y polog allan o Parc Cantores. Cytuno mae'r pen na'n bert, ti'n gallu gweld poni yn hwnna, wyt ti? Ie, mae hwnna'n hollol. Ti'n edrych ar y llinach hefyd, a ti'n gweld yr enw synod, a ti'n gwybod yn syth bin bod na ansawdd poni wedyn yn perthyn i'r cyffyle yma. Ie. 69, Owen Jones, nebo Roxana, o un brydfa enfawr i'r llall, wrth gwrs, brydfa nebo Roxana.
wedi cael ei magu gyda Owen. Ac wrth y march, Gwenllan Madog ac allan o'r gaseg nebo Ruth. Ie, dyna ni. A dwi'n gwybod bod y gaseg nebo Ruth yn mynd nôl i gaseg adran A. Felly ni'n gweld yr ansawdd hynny wedyn yn dod trwyddo yn nebo Roxana. Dwi'n meddwl efe Catrin sy'n arddangos ar ran Owen. Ie, dyna ni. Mae'r chwaer Owen, wrth gwrs, Lisa Reid. Rydfa Tongwndwn. Diddorol fel mae'r teuluodd yn mynd a magu wrth ei hunain. Wel, dyma ni Catrin Reid yn arddangos ar ran ei wncl. Owen Jones, brydfa nebo. Nebo Roxana yn ferch i Gwenllan Madog a nebo Ruth. Ie. Dosbarth, wrth gwrs, yw eboles neu adfarch blwydd oed. Nathan Sage, dwi'n meddwl, yw'r gŵr yma, anodd i gweld i wyneb, ond dwi bron yn sicr. Ie, Nathan Sage, Bryn Carnau Glory's Gift. Dwi'n meddwl oedd yr eboles yma ar y brig yn y ffair eia, y llynedd, gyda Nathan. Felly'r tad wedyn Roswen Gladiator, mi fyddwn ni'n cael cwmni David Oliver, sef bridiwr Roswen Gladiator yn ystod y dyddiau yma, a'r fam wedyn Blue Haven Glorious. Ond Nathan Sage yw'r perchennog yma. Bryn Carnau Glory's Gift. Os 19 ymlaen yn y dosbarth, digon da am y flwyddyn, Owen, wyt ti'n credu? Ie, dwi'n meddwl bod nifer wedi bod yn arbennig o dda. Mi oedd sioe Great Yorkshire wythnos diwethaf, dwi'n meddwl, ond yn dweud bod nifer yn y sioe yn Great Yorkshire ar ei fyny. Ie. A ti flaen i ni nawr, Llanrynys Movie Star, fi Honch, yw'r perchennog. Y march bod yn nes Caino, ac allan o'r gaseg Rhyd Eillian Syren Wen. Ie, dwi'n meddwl mae Rhian yw enw'r perchennog, ond Shane Rogers wedyn yn arddangos. Mae'n ddrwg da fi. Rhian sydd wedi magu'r... Shane sydd wedi magu'r ceffyl yma, mae'n ddrwg da fi. Mae Shane yn arddangos i llawer o bobl. Odi. Shane sydd wedi magu'r ceffyl yma, ac hefyd yn arddangos ar ran teulu Honch. Nesaf i fynd. Y ceffyl melyn a digon o wyn yw Popsters Glass Slipper. Wedi cael ei fagu wrth gwrs gyda Justin Davies. Rydfa enfawr. Eto, enwog Popsters, Thistledown George Gently, Georgie Porgy yw'r march, a Popsters Kinky Boots yw'r fam. Yr gaseg na yn ei fel da, yn twli yn felly bol da, yn dwi. A wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn, dwi'n meddwl, dan gyfrwy. Odi? A dwi'n meddwl mae Lisa Basamalen neu chwaer Cym oedd yn y cyfrwy. Ar cefn ni, wy'n credu bod ti'n reit. Cymhwyso. Kieran Lowe wedyn yw'r perchennog wrth gwrs. Felly, y lliw yma, lliw Rown, byddwn ni'n galw'r lliw yma. Tipyn o wyn. Rhai pobl yn ffond iawn o'r lliw yma. Ie, wrth gwrs mae yna rhywle i gael yn dweud am y gwyn ar y ceffyl. Dim gormod dros fel y Stifle yn dyfe. Dim gormod sydd ddim yn linked i'r gost ar y corff. Beirniad Mrs Cheryl Frith i weld yn hapus iawn. Ac nesaf mas, T&E Florence, Pen Chwitan Little Lady. Y march Ewin Showman, ac allan o Llamri Esther. Felly ni'n gweld pob lliw yn y dosbarth yma. Rob, o'n i'n meddwl... Wedi mynd o'r rôn i'r di, i'r coch, i'r melyn. Ydy, dangos bod bob lliw i gael yn yr adran hyn. Ond diddorol, fel o ti'n sŵn yn gynharach bwy ti magu'r adran C, wrth gwrs, wyt ti, nawr os gafi fe'n reit, wyt ti'n lli croesi A ar y C, a cael C.
Dwi'n meddwl mae'r adran ec, yw'r unig adran wyt ti'n medru cyfuno pob adran arall Nathon ni just yn i meddwl. gael yr adran ec. Yeah, Gyda'r adran A, wyt ti ond yn medru cael adran A trwy groesi'r adran A gyda'r adran A. Mae'r un peth yn wir am yr adran B i raddau. Odi. Yr adran D, wedyn, wyt ti'n medru cael rhai o'r adrannau eraill yn yr adran D, ond yn aml iawn, os wyt ti'n gwneud hynny, wyt ti'n mynd cael y maint, Na. ac wedyn wyt ti'n gweld nhw wedyn yn yr adran ec. Ie, wir. Un dyn bach wedi colli i'r rhif ar ei gefen. Adi, Homed, Jay Wilkinson yn credu yw'r gŵr hyn. Ash Meadow Heilwen wrth mas o'r gaseg Popsters Ricochet ag hwnna, y march yw Popsters Ricochet ag allan o'r rhyddi haf. Charlesworth yw'r gŵr yma, ynddo fe? Yn arddangos, dwi'n meddwl. Simon Charlesworth, dyn enwog iawn a ceffylau o dan gyfrwy yn symud mewn i drafod a fwy o geffylau Cymraeg ac yn gwneud gwaith da. Ni'n meddwl am Simon yn arddangos ceffylau dan gyfrwy, yr Hunters, yr Helferch hyd yn oed. Helferch mewn llaw, ceffylau chwaraeon, ond yn fwy diweddar ni'n gweld yn dod fwy fewn i'r adran A, yn arddangos i Frida Friars, wrth gwrs, yr adran ec heddiw. Wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn mewn llaw yma yn y gorffennol hefyd. A mae dad hefyd a diddordeb mawr ac yn arddangos ceffylau, Alan Charlesworth. Felly'r teulu yma yn reit anabyddus gyda'r, nid yr adran Cymreig o bosib, ond fwy gyda ceffylau chwaraeon a helferch. Andi fe. Tipyn bach. Tipyn o liw yn perthyn i'r Cris ac i'r trwser yma, ac yn debyg iawn i top y beirniad Cheryl Frith. Digon o waith ti blaen iddi? Digon o diddordeb yn yr tri adran sydd yn yr Prif Gylch heddi. A fe ewn ni nôl i'r canol, i'r dosbarth, y cesig gwag neu adfarch dros 8 oed. A wy'n deall bod ni'n nôl yn y dosbarth. Wap bod y beirniad yn Judith Reid, dyma hi, yn goffod dewis ar diwedd y dosbarth. Y dosbarth, cesig gwag neu adfarch dros 8 oedran. A mae'r dewis wedi wneud, a wy'n deall, taw. Ffraieli Genevieve, dwi'n meddwl. Do, dath i mewn yn gyntaf i ddechrau, ynddo fe? Felly'r gaseg yma yn amlwg wedi dal llygad y beirniad Judith Reid, a'r un yn ail hefyd heb newid, ond ar hyn o bryd mae gyda ni Anne Jones gyda Ffraieli Genevieve. Wrth gwrs Anne yn briodi Peter Jones, y ddoi yn rhedeg brydfeidd Menai ag Ffraieli. Ffraieli yw prefix y wraig, a dyma Anne ar rhif 278. Ffraieli Genevieve wedi cael ei magu gyda Anne wrth y march Ffraieli Free Agent ag allan o Ffraieli Glenda. Yn ail wy'n credu. Dwi'n meddwl mae Dukesil. Dukesil Picont. A ife Poppy Jenkinson, mae Poppy o Lanfair y Miallt. Y gaseg yma wedi ennill yma yn y gorffennol nôl 2019, dwi'n meddwl, o dan Colin Tibby. A os wyt ti'n cofio, mi ddath Joe Shield nôl o'r Amerig i arddangos y gaseg yma ar ran Poppy. Ac yn drydydd ar hyn o bryd, gobeithio fe wneith ddim lot newid nawr, ond brydfad teilad Silver Queen. Ond dyna'r enillydd, Ffraieli Genevieve. Ac i atgofio yn ail Dukesil Picont, y ceffil melyn. Ac yn drydydd nesa yw'r ceffil bach gwyn, teilad Silver Queen. Neil Edwards yn drydydd. Be wyt ti'n meddwl o patrwn, Gwed? O'n i'n trafod yn gynharach yn y bore, dechrau'r bore, Cheryl yn mynd am rhywbeth at yn bach fwy o stretch, fel i fi'n gweud rhywbeth. Marchogaeth eto, menyw hela yw un, dy fe? Mae hynny hollol wir, a dwi'n meddwl bod yr un peth yn wir hefyd am Judith Reid, beirniad yr adran A, mi fydd hi'n chwilio am geffil wyt ti'n medru cyfrwyo. Ceffil a tipyn o ben llinyn, ceffil sy'n symud o'r ysgwydd, felly yn hytrach na'r ceffil yn codi bengliniau yn uchel, ceffil sydd yn symud ac yn bwrw'r gwlith, fel maen nhw'n galw e, Rob. Does dim chwarae yn y cylch hyn. Mae'r frosclymau yn
dwylo y stiward yn barod i fynd. A mae'r bowler off, so mae'r beirniad Judith Reid wedi penderfynu fe fydd ddim newid. Wy'n gobeithio. Felly dyna ni'r beirniad gyda'r het piws. Os dyma bach o draffer cadw arno fi'n credu yn dwi. Ydych yn debyg. Gwybod dim gwynt. Felly'r clod a'r bri yn mynd i Landysil, i frydfa Ffraeli, a Menai wrth gwrs. Ffraeli, Genevieve. A dyma ni, mae'r foment fawr. Bethach wedi penderfynu. Siglo llaw gyda'r beirniad. A dyna'r diwedd. A dwi'n mae Emily sydd yn rhoi'r brosglymau yn gweithio i gwmni Greenlands, felly cwmni yswiriant sydd mae gyda nhw swyddfa yn Aberystwyth, a dwi'n gwybod bod Emily yn gweithio iddyn nhw hefyd. Felly dyna ni'r un ar y brig, Ffraeli Genevieve. Iddo Ann Jones. Mae wedi dala llygad trwy'r bore yn ymfarnu. Mae rhywbeth yn bwyty ddi. Mae'n batrwn ar stretch, ar hyd, ar sgôp na. Byddwn ni'n meddwl byddai'r berniad yn edrych am. Ond wrth gwrs, mor agos ond mor bell. Digon da wedyn ni i P. Jenkinson a Dukes Hill i cont. P. Jenkinson, gaseg yma eto a phen llinyn arbennig o dda. Yn dwi. Mae'r ceffil yma, dwi'n meddwl wedi cymwyso i sioe ceffil y flwyddyn hefyd o dan gyfrwy. Wedi cael crynlwyddiant yn y gorffennol, wedi ennill yn sioe Royal Windsor yn gorffennol, Llanfair y Muallt hefyd. O pwy bart o'r wlad mae'n dod, wyt ti'n gwybod? Poppy yn byw yn Llanfair y Muallt. O, dwi? Felly, ddim yn byw ymhell iawn. Wrth gwrs mae'r gaseg yma wedi cael ei magu hefyd yn Llanfair y Muallt gan teulu Shiel. Odyn. Felly, mae'r gaseg yma yn lleol ym mhob estr. Dim bell i fynd gydre? Bosib bod modd iddi gerdded adre, bod ni'n byw mor agos. Dim cyn yr pencampwriaeth, wrth gwrs, sydd i ddod. A dyma ni, y gore o'r ebolesu neu adferch y blwydd yn y sioe blwyddyn hyn. Peter a Ann Jones o brydfa Menai a Ffraeli gyda'r eboles gaseg wag mae'n flin da fi Ffraeli Genevieve. So felly dyma'r penadau yn y casau gwan sydd newydd orffen. Yn gyntaf o 278. Ann a Peter Jones o Leinster. O Ffraeli Genevieve yn ail. 2-3. Ac o'r gogledd i'r de, o'r canol i'r de, mae'r Prif Gylch yn fysi heddi, a nôl lawr i'r de i ni i'r eboles neu adfarch blwydd. Mae'r beirniad yn dod i ben a'i waith. Cheryl Frith yw'r beirniad eleni, felly 19 yn ymgeisio yn y dosbarth yma. 38 wedi cofrestru, ond 19 wedi cyflwyno o flaen y beirniad heddi. Felly dyma ni Mrs Cheryl Frith, brydfa Ristol. Jonathan Batt ar y brig ar hyn o bryd, brydfa Abergyfenni. Odi, mae Mrs Frith yn ganol y llynelli yma. Wyt ti'n gweld bod hi ddim wedi benni. Mae'n cael golwg nôl amlaen. Mae yna wyneb bach ni nabod yn sylwebu. David Oliver yn ganol
y linell gyntaf, a fe fydd yn un sydd yn gobeithio bod Cheryl Frith ddim yn mynd i edrych gormod amdano fe, a newid pethach. Ie, felly ar y brig ar hyn o bryd mae gyda ni Abergyfenni Rosie O'Neill, eiddo Jonathan Batt. Ond mae yna rhyw ansicrwydd, dwi'n meddwl. Odi. Di'r beina ddim yn hollol bendant, mae dyna'r rhestr terfynol iddi. Felly Abergyfenni ar y brig ar hyn o bryd. Felly Abergyfenni Rosie O'Neill, Abergyfenni Oscar yw'r tad, a Glory B y fam. Glory B wedi ennill yma yn y gorffennol. Richard Pittman yn ail ar hyn o bryd. Felly Richard Pittman. 599, Donis Welly's Last Wish. Jackie Kirk. John a Jackie Kirk yw'r perchnogion yma. A John a Jackie'n byw heb fod ymhell o'r safle yma yn y sioe Frenhinol. A dwi'n fel popeth yn mynd yn lleol iawn, ydw e? A di'n hollol wir. David Oliver yn paso ni. A'i wyneb yn goch yn gobeithio. Ie. Wedyn i'r pedwerydd. David Oliver gyda ni ar hyn o bryd. 591. Roswen Cindy, wrth y march Donis Llawen ag allan o'r Roswen Cara. A wedyn bedwerydd, mae gyda ni Abergyfenni Rosette, eto teulu y Bat. Felly Claire Bat yn arddangos. Felly mae'r pedwar cynta, lliw melyn i nhw, Rob, sy'n ddiddorol, yn debyg iawn o ran y ffordd maen nhw'n edrych. Odi, ond wy'n gweld yn y pellter, ni ddim yn gweld e ar y sgrin to, ond wy'n credu bod beth gath i dynnu mewn yn gynta, wedi cadw yr pwl cynta. Odi wir, ni'n gweld yn y pellter bod teulu'r Bat Abergyfenni Rosette wedi cael a dod nôl i'r brig. Felly, dim newidiad wedi bod yn y pedwar cynta hyd yn hyn. Na. Felly, y beirniad wedi danfod nhw allan, sef y rhes cynta, ond yn bendant bod y pedwar cynta bod dim angen newid rhain o gwbl. Felly, y pedwar yma, David, lliw melyn, yn y coesau gwynion hefyd, yn amlwg. Ie wir, dyna'r dewis i'r beirniad yn y dosbarth. Eboles neu adfarch blwydd, ac i fod yn glir, mae yna ddoi eboles Abergyfenni yn y cylch, ac yn gyntaf yw Abergyfenni Rosie O'Neill. A mae'r dewis wedi wneud, mae'r llinell gyntaf yn set i'r beirniad. Cheryl Frith, a dyma ni, yr enillydd i teulu'r Bat Abergyfenni Rosie O'Neill. Ail. Dyma ni Richard Pittman yn arddangos ar ran John a Jackie Kirk, brydfa Donis yma yn Llanfair Miall. Donis Welly's Last Wish. Y tad, Donis Importance ar fam Donis Hyrel. Yn drydydd wedyn, mae gyda ni wyneb cyfarwydd iawn, David Oliver, Roswen Cindy, ac yn bedwerydd, y teulu Bat eto, Abergyfenni Rosette. Dyma ni David. David i weld yn gynnes iawn, y chwys. Yn diwe, ond mae wedi cael trydydd, fe gewn ni tyma bach o heddwch rhwthnos hyn. Da iawn, David. Felly dyma ni'n mynd ar clod ar bri yn nosbarth yr eboles neu adfarch blwydd. Teulu Bat, Jonathan Batt yn arddangos. Y wraig wedyn Claire Batt yn bedwerydd, ond yr un ar y brig eleni yw Abergyfenni Rosie O'Neill. Yn ail wedyn, Donis Welly's Last Wish. Yn drydydd,
Rhoswen Cindy. A dyma ni, y dosbarth, yr ebolesu neu adfer y blwydd, ac ar ôl pwyso a mesur gan y beirniad Cheryl Frith, dyma'i ddywysiant i. Teulu'r bat ac abergyfennu Rosie O'Neill. Results for class 79, sefyll canlyniadau ar gyfer dosbarth 79 that was the two-year colt. Winning today was Thomas Parkinson, Pat Eduardo, that's exhibit number 899. Second prize going to 893. The mare family was Venezian Velocity. Third prize going to 898. Clark, Story Oak, Mr. Morningstar. Fourth prize going to 894. Dyma ni, nôl i'r gogledd, i'r copiau Cymreig yr adran dy. Ac dosbarth bach, ond dosbarth da wedyn ni, yr ebol y dwy flwydd. Ac oedd rhyw 5, wy'n deall Owen. Ie, mae... Ti flaen y beirniad? Ie, y beirniad eleni yn y sgant o frydfa Northwick, dwi'n meddwl. Ie. Ac i ddewis cyntaf fe. Ie, Thomas Parkinson, dwi'n meddwl, sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Parc Eduardo. Ac yn ail, ie, dyna fe, ie. Tipyn bach o wahaniaeth yn y patrwn yn y dosbarth hyn, Owen, o beth wy'n gweld. Ie, mae hynny'n wir, Rob. Pan mae gyda ti on 5 yn y dosbarth, mae'n anodd wedyn cael cysondeb yn y teip. Odi. Pe bydde gyda ti ryw 10 ar 20 o gyffyle yn y cylch wyt ti'n medru wedyn dewis a dethol yn seiliedig ar y teip, ond pan mae on 5 gyda ti, mae'n gwneud y job yn y reit anodd yn dwi i fod yn gyson gyda'r teip. Odi, ti fel bod ti'n edrych gormod, yn dwi ti goffod edrych gormod. And ie, maen nhw wedi cael ei siawns i ddangos i'r berniad. Y chwys yn amlwg. Odi. Ar y talcen. Fe fydd hi'n twymo fyd. Yn gwybod beth oedd y tymerau i fod heddi, ond ddim lot yn well na ddo. Tyma bach, wy'n deall. Ond wy'n deall bod yr wythnos i ddod wedyn, y tymbod i fod lot yn ymwell yn dywe ar tymerau. Ond ie, ni'n gweld Maribane yn dwylo y cystadleuwyr yma. Felly, dyma ni ar enillydd. 899, Thomas Parkinson, Parc Eduardo wedi cael ei magu gan Mr Daniel Morgan o Lambed. Tad wedyn drogida Stormy Tempest ar fam Parc Gorgeous Lady. Ac yn ail, Brynau Fan Velocity wy'n deall ag yn drydydd fe oedd Stormy Oak, Mr Morningstar.
A dyna dewis y beirniad yn y dosbarth. Yr e-bol 2 flwydd. A dyma ni enillydd ar dosbarth e-bol 2 flwydd yn y sioe Frenhinol blwyddyn hyn i Thomas Parkinson a Parc Edwardo. A dyma ni nôl yn ganol y Gylch fawr i ddala dosbarth nesa yn yr adran A. Hynny yw yr cesig magu ifanc. Ac tu flaen i'r beirniad yn y piws yma. Mae'r gaseg enwog iawn wedyn ni wedi wneud yn dda blwyddyn hyn i Sian Morris, Friars a Nofan Angel. Yn dwylo Simon Charlesworth. Felly'r gaseg yma wedi bod yn bencampwr yn gynharach yn y tymor yn sioe Cheshire County, dwi'n meddwl. Sir Garia, odi. Dim wedi cael ei dangos o ddarni, a cyn i wy'n deall, ond Cyn enillyn yn Llanber hefyd, yn y dosbarthiadau ifanc yn y gorffennol, wrth gwrs. Wir. Nesa mas, El Morris Meisgyn Calon Aur. Meisgyn Calon Aur wedi cael ei fagu gyda Ryan Wilson ger Heion Waina, Casgobred Cait y Tad a Ceilan Carin yr gaseg. Mae hynny'n hollol wir. Felly mae'r fam yma, Ceilan Carin, wedi cael ei gwerthu i Sbaen. Felly mae'r gaseg yna yn Sbaen ar hyn o bryd. A wedyn Meisgyn Calon Aur wedi ennill yma yn y gorffennol o dan Jan Pierce. Dwi'n siŵr os ti'n cofio hynny, Rob. Dwi'n meddwl dosbarth 2 neu 3 oed. Mae'r tad wedyn yn adnabyddus di hwnt hefyd, Casgob Red Kite. Lucy Morris, partner Ryan yn arddangos Meisgyn Calon Aur. 25 wedi entro yn y dosbarth yma, a gewn ni wybod faint sy'n tu flaen y beirniad mewn moment. Rwy'n 15 wedi ni, rhywbeth fel yna. Dangos digon da, eto, yn y dosbarth, yn yr adran A. Vicky Williams, arad Betty. Y fam wedyn, arad Tara a'r tad Glenwood Charles. Y beirniad, Mrs Judith Reid yn taflu golwg ar y symudiad, yn sicrhau bod y symudiad hynny yn syth. O bosib yn canolbwyntio ar y carne, ynddo fe, Rob? Neu'n siŵr bod y carne ddim yn troi mas? Trad da a bod y symudiad yn syth. Syth ac yn gywir. Bydd ni'n feddwl wrth hynny yw bod y symudiad yn dod o'r ysgwydd, bod y carne hynny yn bwrw'r gwlith. Ag allan nesa, pennach Bluebell i Brian Thompson a Jennifer Groom. A'r gaseg ifanc hyn wedi cael ei magu gyda'r par na, ag wrth y march, pennach Wetlands Wanted, ag allan o'r gaseg pennach Bambalina. Ac wrth gwrs, fel cesig magu, ni'n gweld yr ebolion bach wrth i ochr nhw. A mae un dric bach yn y fe Owen ar yr adeg hyn o'r beirniadu, bod
y cesig yn cael cerdded wrtho y beirniad, ond wrth gwrs y tric yw i gadw'r ebol wrth yr symudiad na, fel bod hi'n edrych amdano fe a dod nôl at y beirniad. Be ti'n gweld yw, os yw'r ebol tu flaen i'r gaseg, mae'r gaseg wedyn yn rhoi'r clustau tuag at cyfeiriad yr ebol. Felly mae hwnna'n un o'r secrets yn dweud gyda arddangos, sicrhau bod y gaseg yna yn edrych ar ei gorau, bod y clustau'n ymlaen, a un ffordd o gwneud hynny yw rhoi'r ebol tu flaen y gaseg. Ie. A dyma ni yn gadael y canol ar adran A i edrych ar dosbarthach diddorol, a hynny yw y gorau o'r ebol neu ebolysu blwydd, ac wrth gwrs adfarch, ond blwyddyn hyn fe enillodd ddim adfarch, so bydd rhwng yr ebol a enillodd a'r eboles a'r ebol blwydd enillodd oedd Wilgar the Gambler ac yr eboles Abergavenny Rosie O'Neill the Gambler sydd i flaen i ni ar hyn o bryd. Ddim yn siŵr os wyt ti'n gytuno gyda fy'n Rob, ond byddwn ni'n gweud bod yr eboles o bosib yn edrych yn fwy tebyg i gobyn. Yn bendant. A'r eboles wedyn, mae'n ddrwg da fi, yr ebol yn edrych yn debyg i gobyn, a'r eboles yn edrych yn debycach i ferlen Cymreig. Felly mae yna wahaniaeth byddwn ni'n gweud yn y ddau yma o ran teip. Dwi'n meddwl yr hyn mae'r beirniad yma yn edrych am yw ceffyl wyt ti'n medru cyfrwyo. Felly, o bosib bod i ddim yn edrych cyment ar y teip wedyn, mae'n edrych fwy am bwrpas i'r ceffyl. Fe gewn ni weld, ie, wrth gwrs. A ni'n gweld rhywbeth bach glas i atgofio, wrth gwrs, mae'r ail yn gallu cystadlu, cynta ag yr ail yn cael dod i'r cylch i gystadlu. Gallai fod well da y beirniad y ceffyl cynta ag ail yn un dosbarth nag y cynta yn dosbarth arall, os ydy hwnna'n neud sens i bobl. A dyma ni. Yn y pellter, ni'n gweld yr ebol yn y llodd i Michael Lewis, Wilgar the Gambler. Yn cael codi i ben, edrych mlaen, a camo mlaen gobeithio i'r wobr sydd yn cael ei gystadlu am yn y cylch. Yr ebol, neu eboles flwydd gorau y flwyddyn hyn. Felly'r tensiwn yn codi yn y cylch yr adran ec, yr beirniad, Mrs Cheryl Frith o Frydfa Bristol. A dyma ni, y cynta, a ni'n gweld golwg yna, cynta ar ail yn y dosbarth yr ebolesu. A wedyn enillydd y dosbarth yr ebolion. Y tri yma, y lliw melyn, ac yn goeswyn hefyd. Ie, Wilgar the Gambler, yr ebol blwydd gorau. Wedyn, Brydfa Abergavenny Rosie O'Neill. Enillydd yr eboles flwydd, dosbarth yr ebolesu blwydd. Heb anghofio'r un oedd yn ail yn y dosbarth hynny hefyd, Donis Welly's Last Wish. Felly dyma ni, o Frydfa Donis. Ti'n medru gweld Brydfa Donis o'r Prif Gylch, Rob? Ti'n siŵr os ydyn gwybod hynny, ond os ti'n edrych dros to y grandstand, wyt ti'n medru gweld lle mae cartre yr eboles yma. A dyma ni, mae dewis wedi bod yn lledd y wobr y gorau o'r ebolesu neu ebol blwydd yw Abergavenny Rosie O'Neill. Tu flaen i ni nawr i teulu Bat yn dwylo Jonathan Bat. Siglo llaw wrth gwrs gyda'r is bengampwr i'r wobr Wilgar the Gambler. Beth o'n i yn
meddwl digwyddodd, neu byddai yn digwydd Owen yn dife, fel wyt ti'n gweud, oedd tyma bach fwy o seis, tyma bach fwy o sgop arni iddi i llyged Mrs Frith, sydd wrth gwrs yn edrych am rhywbeth i farchogaeth yn dife. Rosie O'Neill wedi gyda'i magu gyda'r bats, a bygyddenni Oscar yw'r march, a bygyddenni Glory B y fam. Brydfa a bygyddenni ddim yn bell o'r maes, wrth gwrs. Popeth yn cadw tyma bach yn lleol. Felly, Jonathan Batt. A dyma ni, enillydd y wobr special, yr eboles neu ebol blwydd yn y sioe fawr blwyddyn hyn yw abygyddenni Rosie O'Neill i teulu y Batt yn dwylo brofiadus y mab Jonathan Batt. Llongyfarchiadau mawr. Bywyd bach da tu flaen i'r eboles hyn, wedyn ni. A nôl i'r canol, ewn ni at yr adran A dyma'r beirniad Judith Reid, sydd ar ei drydydd dosbarth o'r adran heddi, ac hynny yw yr cesig magu ifanc rhwng rhyw 4 o oed hyd 7, dwi'n deall yn dife, Owen. Ac mae yn tasgu trwy ei gwaith. Mae hwnna beth da, mae'n gwneud gwaith da, ond dwi ddim yn hongan bwyty o dwi. Mae'n cadw i fynd, cadw'r momentum i fynd, a mae rhyw 34 ar ôl iddi gael golw arno. 3-5 mas ar hyn o bryd, Joan Egerton, Hope Nuga, wrth march Rookery Stardust ag allan o'r gaseg Suda Crystal Annie. Mae gyda ni 3-1, Gareth a Mavis Parry o Sir Fôn, Bryn Rodin Tlws. Tad wedyn, Cwmhendi Buster wel, mae Cwmhendi Buster yn enw gyfarwydd iawn yn yr adran 'na, wedi ennill dosbarth epil yn y sioe Frenhinol yn ogystal â i Gymdeithas y Merlod a Chobiau Cymreig. Felly, Bryn Rodin Tlws. Y beiriad wedyn, Mrs Judith Reid, Brydfa Haverford, yn taflu golwg arni. Yn edrych ar y symudiad, yn sicrhau bod y symudiad yn syth ac yn gywir. A bod yna ddim gwendidau o'r tu ôl. Wedyn fydd y ceffyl yma'n troi ac yn rhedeg nôl at y beirniad. Felly mae'r ebol o flaen y gaseg yn ni'n gweld, felly mae'r cluster gaseg wedyn yn cael ei tynnu mlaen. Felly cyfrinach ar ddangos byddwn ni'n dweud yw hynny. Sicrhau bod yr ebol tu flaen y gaseg. A dyma ni, mae'r beirniad Judith Reid wedi bennu i gwaith yn gweld bob yn nifel un ar ôl ei gilydd, ac mae'n gofyn i'r dosbarth i gerdded mas to i gael pwyso a mesur
gyda tyma bach o bellter. Yn lle cael popeth syth tu flaen iddi. A mae hwn yn adeg bach digon pwysig achos fe fydd penderfyniad yn cael ei wneud. A wy'n siŵr bydd pawb oedd yn y llinellau yna yn gobeithio bod diwedd y dosbarth y part mwyaf anodd mewn ffordd i gadw y cesig yma, ifanc neu ddim, cadw nhw ar fyw yn dyfe, i cael cadw dala y llygad. Mrs Reid. Ie, sicrhau bod y cymeriad yn cael ei gynnal, bod y ceffylau yma'n brau edrych yn ffres iawn. Felly, ar y flan y rhestr ar hyn o bryd, mae gyda ni ffraiers anfonaf angel, ond y sôn yw bod y beirniad heb dynnu nhw mewn unrhyw ffordd. Mi oedd hi am edrych ar nhw'n unigol cyn tynnu nhw fewn yn y rhestr terfynol. Wrth gwrs, fe glywon ni lot o sŵn nawr, tipyn o'r trics ar yr adeg hyn yw y gadw'r ebol yn canol y cylch, fel bod y gaseg yn meddwl be mae wedi mynd, dechrau edrych, dechrau disgwyl yn fyw. Felly be ni'n gweld wedyn bod y sylw'r gaseg yn cael ei dynnu at yr ebol, felly os yw'r ebol yn nghanol y cylch, fe ni'n gweld y pen wedyn yn troi fewn teg at yr ebol, a lle mae'r beirniad hefyd yn y canol, felly mi fydd y caseg yma wedyn yn edrych i'r un cyfeiriad, a lle mae'r beirniad yn sefyll, felly cyfrinach arall gyda'r arddangos yr merlod a hefyd y cobiau Cymreig. Mae'n dechrau siarad i'r stiward. Penderfyniad wedi wneud, a mae newidiad wedi bod. Felly, Lowry Reid, dwi'n meddwl, sydd wedi yn rhyfedd iawn. Rob, nes i gweld y gaseg yma yn gynharach, o'n i'n gweld i ffenni'n uchel iawn. Dwi'n yn siŵr os yw'r gaseg yma o'r iseldiroedd. Mae rhaid ni'n weid yr enw na'r peth gweitha. Rob, dwi'n mynd i cael cryn drwbl yn dweud y gair yna, ond y tad Springborn Capricorn yn barch enwog wrth gwrs. Ond Lowry yn arddangos, Lowry Reid o Brydfa Tynggwndwn. Dwi'n mynd i gael shot. Bryndan o'r te, gawn ni weld sydd ewn ni. Dewergers Hayley, fe o'r dramor wy'n deall, a teulu Brydfan Nebo yn ei thrafod hi, na beth wy'n deall. Dwi'n mynd siŵr fel mae enghanu'r gair na, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n yn ffordd arbennig iawn o ddweud y gair. Mae wedi dod tipyn o ffordd, ond mae wedi dod tipyn o ffordd i sefyll ar y brig heddi, ac yn ail, wrth gwrs, yw'r falle'r ffefryn bach o'n i'n meddwl yw Sian Morris a ffroiers anfonaf angel. Wel, yn rhyfedd iawn, Sian Morris yn chwarae a nath ennill y dosbarth diwetha, Ffraeli Genevieve. Ac yn drydydd yw Austin Davies a Heidi Bennett a'r gaseg Rwcori Rapture. A'r tad wedyn Justin sy'n arddangos, tad Mosin wrth gwrs, Justin Davies yn arddangos, sef Brydfa Popsters. Dewagers, wy'n mynd i weid sawl gwaith achos am bod hi'n aros ar y brig, fe glywon ni'r enw mwy dros y diwrnod trwy'r prynhawn. Dwi'n mynd siŵr iawn, Rob, ond y dyn sy'n arddangos yr ebol, efo dyna'r perchenog o bosib? Dwi'n credu tawe. Felly wedi dod o'r iseldiroedd braw yma, ond dwi'n gwybod y gaseg yma yn Nghymru, yn y Brydfa Tynggwndwn yn cael ei baratoi. Odi, mae'n disgwyl yn bictiwr, mae'r rhai gweud. A da iawn, wrth gwrs, pawb arall sydd wedi cystadlu, mae hwn yn ddosbarth cryf wedi ni, y dosbarth yr cesig magu ifanc. Does dim un gwael i gael na wedi ni, Owen. Felly'r perchenog yw Willard Lewis, a dwi bron yn sicr mai fe sydd yn arddangos yr ebol. Fe sydd yn, Ond wrth gwrs, mae'r gaseg yma yng Nghymru'n cael ei pharatoi. Mae rhaid bod Willard yn hapus dros ben i fod ar y brig. Oedd hi wedi dyla llygad, mae'n rhaid gweud. Oedd ar y diwrnod, dyna beth yw barnu yr sioe yma.
Fi'n gweld sy'n unigryw am y gaseg yma. Mae ffenni'n uchel iawn drwy'r amser. Mae'n ddeniadol iawn yn dwi. Mae'r pen yna'n llawn cymeriad. Mae'r llygad yn fawr. A beth sy'n bwysig ar y beirniad, ti'n gallu gweld hwn a cyfrwy arno? Ie, hynny'n wir. Ti'n gweld y pen llinyn, ti'n gweld bod yr ysgwydd yn arbennig o dda arni. Mi oedd ei symudiad i hefyd yn... Wel, mi oedd yn tu hwnt o... mi oedd yna estyniad mawr i'r gos pan oedd hi'n symud. Ond fe sylwyd i ar y gaseg, mae ffordd mae'n cario ei hunan, mae'r penna wastad yn uchel iawn. Pan wyt ti'n cyfrwyo, neu dangos gyffyle dan gyfrwy, wyt ti eisiau'r penna fod yn uchel, wyt ti eisiau nhw i ddal llygad a beirniad. Mae rhaid. A mae hon yn glir wedi dala llygad. Judith Reid, ac yn batrwn. Fi'n credu bod Owen a fi'n cytuno. Mae fe'n batrwn yn bendant. Dyma ni, mae Ribane yn y dosbarth, yr cesig magu ifanc yn yr adran A, yn cael ei trafod, a fe eith yn fian i'r gaseg sydd wedi ennill, yn dwylo lawr i Reid, Dewargyds Hayley wedi trefeili o'r iseldirodd, ac llongyfarchiadau mawr iddi hi yn ennill dosbarth y cesig ifanc. Wel, mae'n flin da fi, achos bydd cyflwyno enw y gaseg sbesial hyn yn rong, ond un peth bydd yn reit yn y cylch hyn yw'r ffact taw'r gaseg fagu ore yn y sioe Frenhinol blwyddyn hyn yw Dewargyds Hayley yn dwylo lawr i Reid, Brydfan Nebo, yn trafod y gaseg i Willard Lewis o dramor yr iseldirodd. The first prize is the silver pastor the Reid, the Nebo, Everton, Gylch, Hayley, the Sioe, then the Sylwebaeth, then the 308 Chloe Reid, the first place in the Jewel Roulette, with the Dutch Red Stallion, Gylch Hayley, and second. And another champion, leader here, Sean Morris, from Frenhinol, with the 300, with Colin Amora. And the third, the 312, that's the leader in the Russia. And fourth was 301,
Cali, with Prif on the cruise. And then we can confirm results as soon as we can. That was preliminary results. So first, 308. Second, it was 300. Third was 313. And fourth was 301. Wel, dyma ni, beirniad Mrs Prif. Drwg da fi, Cobe Cymreig. Na, Owen, ni'n gogledd. Ni wedi symud i'r gogledd nawr. Siwr gymaint yn mynd mlaen yn y cil. Sydd Aled James y Steward wrth gwrs. Aled yn byw tu allan i Gaerdydd. Felly beirniad y Cobe Cymreig eleni Ernest Gant Brydfa Northwick. Dosbarth 80 sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Felly'r eboles neu adfarch 2 flwydd oed. Wedi deall bod rhyw 7 tu flaen wedi dod mlaen i'r gystadlu. A mae hwn yn oedran bach digon anodd i baratoi ceffyl, tymod, yn sicr fel ebol. Yn diwe, Owen? Ie, mae hynny hollol wir. Gyda'r dosbarthiadau ifanc yma, mae'r ceffyl yma'n braidd dyfu, felly pan mae ceffyl yn tyfu, mae yn anodd iawn i cael y ceffyl yma i edrych yn balanced. Felly ti'n gweld weithiau bod y cefn yn tyfu'n gynt na'r ffrynt. Pan wedi'n rhoi mwy o fwyd yn nhw, ti'n gweld bod nhw'n mynd i fyny yn hydrach na tywhau. Felly mae'n oedran reit anodd i gael y ceffyl yma i edrych yn iawn, ond i ni wedi sôn yn gynharach, i ni eisiau sicrhau bod y ceffylau yma'n edrych yn ffit. Wyt ti'n eisiau nhw'n ordew. Rhywun peth gyda pobl, ti'n eisiau pobl fod yn ordew, mae'r rhywun peth yn wir i'r ceffylau yma. Oherwydd, gyda gordewdra, wyt ti'n gweld problemau yn ymddangos, wyt ti'n gweld y cymalau yn syffro. A dyw'r ceffylau, trwy ddim bod mor ffit, dyw ddim yn iach i'r ceffylau, wrth gwrs. Na, dyw ddim. Ross Thomas, oedd gyda ni fan ar y sgrin. A dwi'n meddwl... Ernest Gant, y beirniad Brydfa Northwick, Helen Williams, y Steward. Wrth gwrs mae rhaid sôn, wrth gwrs, bod yr adferch yn bwysig iawn yn y ceffylau ifanc. Mae pleser gweld ambell i adfarch yn cystadlu yn erbyn yr ebol a'r eboles ni wedi gweld. A dyma'r beirniad Ynys Grant yn dod i ben ar dosbarth yr ebolesi neu adferch 2 flwydd. Ac mae bach o benderfynu gyda fe wneud to, ond fe welwn ni beth wneud fe yn fuan. Pump yn ymgeisio yn y dosbarth yma, dosbarth Adronec, yr ebol 2 flwydd oed. Felly, Jamie Townsend, Bryn Gwenyn, Welsh Emperor, sydd gyda ni yn arddangos ar hyn o bryd. Ond ar y bryd, dwi'n meddwl ar hyn o bryd, mae gyda ni... Crossfield Casino i Derek Dykes a Joanne Nicholson. Ni'n gweld y ceffyl
melyn tu flaen i ni nawr. Mae hwn yn batrwm pert yn dywe. Mae wedi cael ei fagu gyda'r teulu ac wrth y march crossfield Danny Boy ag allan o cadfach request. Derek Dykes yn ei drafod e. Ac yn ail, P. Gould, Dicot the Grand Finale, y ceffil melyn, y ceffil Palomino. Ie, a'n drydydd wedyn, eiddo Peter Ann Jones, Menai Mawrth Fury. Wedyn, Sue Wilkinson, Drenrow Dante. Ond wrth gwrs, i fod yn glir. Dyw'r gystadleuaeth ddim ar ben. Ni'n chi gweld yn y pinc, dyma hi, y beirniad, Cheryl Frith. Mae'n hoff iawn o blesio popeth a wedyn dod i gael cipolwg bach cerdded. Wyt ti ddim yn gwybod, byth yn gwybod le mae ar diwedd y dosbarth. Mae rhaid cadw sylw arno le mae i wneud siŵr bod yr ynifel yn disgwyl i orau. Wrth gwrs, mae gyda ni Cheryl yn beirniadu eleni. Mae Cheryl yn beirniad profiadol iawn, fyddwn ni'n dweud, Rob, wedi gwneud llawer dan gyfrwy yn y gorffennol, ond wedi bod yn magu o dan yr enw Rystol hefyd yn ogystal, a mae'r brydfa Rystol wedi cael crynlwyddiant dan gyfrwy yn y gorffennol. A wedi beirniadu fan hyn, rhyw 5 o weithiau yn y sioe Frenhinol rhwng mewn llaw a o dan gyfrwy. Ie, dyw hynny ddim yn syni fi o gwbl. A dyma ni, mae'r wobr wedi cael i rhoi i Joanne Nicholson a Derek Dykes. Enillydd yr ebol 2 flwydd gorau y flwyddyn hyn yw Crossfield Casino. Bosib bod hi'n dipyn o gamble iddo fe i ddod ar march yma, ond Crossfield Casino wedi mynd ar wobr gynta. Ail wedyn i Dicot the Grand Finale, teulu Gould i'r perchnogion. Yn drydydd wedyn, brydfa Menai Mawrth Fury, Thomas Jones y mab yn yr ddangos. Felly dyna'r 3 ar y brig yn osbarth Adronec, sef yr ebol 2 flwydd oed. Ond Derek Dykes ar benni ddigon yn mynd ar rhiban coch eleni. Joanne Nicholson, y partner yn hapus di hwnt yn ogystal, dwi'n siŵr. Joanne yn gweithio'n galed iawn i baratoi'r cyffyle yma. Wrth gwrs, ni'n gweld Derek yn y cylch, ond dwi'n gwybod, dwi'n sicr bod Joanne wedi bod yn rhan o'r llwyddiant yma. Siarad am pwy mor anodd oedd i gael y cyffyle 2 flwydd hyn yn edrych yn iawn am y cylch hyn, ond dyma un Crossfields Casino sydd yn disgwyl yn bictiwr ar y diwrnod yn ymfarnu. Ie, dwi'n meddwl bod y ceffyl yma yn sefyll allan yn diwedd Rob. Mae e'n edrych yn tu hwnt o arbennig gyda Derek. Mae'r paratoi diwyd hynny wedi talu ffordd yn diwedd. Felly dyma ni Crossfield Casino yn mynd ar rhiban coch yma, yr ebol teip cob 2 flwydd oed. Derek Dykes a Joanne Nicholson o Nebo yng Ngheredigion yn mynd ar rhiban coch eleni. Followed up to the race by the second prize winner, 626, reserve 625, 4623, and then fifth 624. And in the section C's, we'll be moving on shortly to the 2-year-old filly of Bedford, class number 56. A nôl â ni i ganol y cylch yn y sioe Frenhinol i cadw cwmni i ryw 20
o gesig magu yn yr adran A, ac wrth gwrs yr fenyw holl pwysig y diwrnod hyn. Ie, Mrs Judith Reid o Hwlffordd yn Sir Benfro, yn feirniad profiadol iawn, wedi cael crynlwyddiant gyda'i cheffyled dan gyfrwy yn y gorffennol, ac i weld yn reit hapus, ac hefyd i weld yn gwneud jobyn reit gyflym. Mae Gylch yn llawn i'r dosbarth yma wrth gwrs, sef y gaseg fagu 8 mlwydd oed gyda'i hebol. A ryw 20 o'i blaen hi yn eto yn dangos parch iddi fi'n credu yn y flwyddyn hyn. Mae'r nifer wedi bod yn gyson yn y dosbarthiadau iddi. Pan mae'r nifer yn fwy, mae'n gwneud yn haws wedyn i ddewis a dethol a ffeindio teip o fewn y cylch, neu o fewn y dosbarth hyd yn oed. A dwi'n meddwl bod ei theipi wedi bod yn gyson. Mae wedi chwilio am geffyl sydd yn affen lluniau'n da, ceffyl sy'n symud yn dda, a ceffyl sydd o bosib yn dal i ben, neu dal i ffen yn uchel. Judith Reid, y beirniad. Springborn Claris yw'r gaseg yma. Wedi ennill yma dan gyfrwy yn y gorffennol, wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn. A dwi? Yn y cylch arall, sawl blwyddyn yn ôl. Dwi'n meddwl mai Lucy Morris oedd yn arddangos, neu yn y cyfrwy hyd yn oed. Mae'n cael bywyd at yma bach llai o waith nawr a ebol di ôl i fi. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Y gaseg hynny wrth gwrs wedi ennill yn North Leach eleni'n gynharach. Ie. Crimond Harmony, y ceffyl coch, welon ni. Ac ti flan i ni nawr, Peter Ann Jones, Friarly Fashion and Pride. Mae tymlad yn yr awyr yn dros ar amser hyn o'r ddwrnod. Ni'n gallu gweld bod y cylch yn llawn a 3 adran Cymraeg yn wahanol parts o'r cylch, a mae hwnna yn achosi tipyn o dan yn y cylch, ond tipyn o sport i fasfyd. Mae'r cynnwrf yn fyw iawn. Kitty Bodili, Glebdale, Jubilee. Caseg arall sydd wedi ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol. O dan gyfrwy. Ie, mae hynny'n hollol wir. Kitty oedd yn beirniadu'r ffair eia, llynedd. Brydfa Crympwell, dwi'n meddwl. Mae o hyd caseg bach neis gyda'r teulu hyn, a rhaid fi weid. Felly mae yna dipyn o ddewis o flaen y beirniad yn y dosbarth yma, Rob. Sy'n medru gwneud y job yn haws wedyn, oherwydd ti'n medru dewis o ran teip yn fwy hawdd. Ond fel wyt ti'n sôn yn gynharach, dwi'n meddwl bod y ffaith bod yna gynifer wedi dod ger bron y beirniad yn ddangos bod yna barch yn perthyn tuag ati. Felly mae rhai bod pobl yn parchu beirniadaeth Judith Reid. A dyma ni, Judith Reid wedi dachrau ond dim benni beirniadu dosbarth yr cesig hynna fagu yn yr adran A. A mae tipyn bach o waith o flan hi to.
section, such large numbers in the senior female class. The judge has taken it down to 15. So we now, that's well up now, dosbarth enfawr yn y dosbarth Castle Madi, Castle Madi Unigwe, a felly mae Sylwebaeth yn cael ei ddweud rhai o niferol ac i barnu a rhai Sylwebaeth yn y nifer ac o fan hyn y gelir yn y lle yn y sioe. Mae'n sylw ni ar hyn o bryd ar gystadleuaeth sy'n cael ei gynnal yng nghanol y Prif Gylch. Gyda'r adran A, i ni'n gweld y beirniad ar hyn o bryd yn craffu ar y merlod. Caseg fagu dros 8 mlwydd oed a'i hebol. Sy o dan liged craff y beirniad Judith Reid. Ie, a Islyn Purdy sydd o flaen y beirniad ar hyn o bryd Dora yn arddangos. Y beirniad yn taflu golwg ar y symudiad, yn sicrhau bod y symudiad yn syth, bod y carnau ddim yn troi allan, a bod y symudiad yn gywir, wrth gwrs. Felly, Dora yn arddangos, Islyn Purdy merch i Blackhill Piclo ar fam Lacey Poppy. 37 wedi cofrestru ar gyfer y gystadleuaeth yma. 17 wedi dod heddi. Felly, nifer reit dda. Gyda, pan mae'r nifer yn fwy, mae'n neud y job yn haws wedyn i'r beirniad oherwydd mae modd i'r beirniad wedyn dewis adethol yn seiliedig ar teip y ceffyl. Felly mae modd iddi wedyn rhoi'r ceffyl yma mewn i restr lle maen nhw'n debyg iawn i gilydd. Pe byddai ond rhyw 3 neu 4 yn y dosbarth, byddai'r o bosib y swydd yn fwy anodd oherwydd wedyn byddai rhaid iddi ddewis adethol o bosib yn seiliedig ar ceffylau mae ddim yn hoffi. Ond yn sicr mae yna ddigon o ddewis i'r beirniad yn y dosbarth yma gyda 17 ceri bron hi. Oes yna gyfrinachedd o gwbl o ran cystadlu pan wyt ti yn dod â ebolion, achos allai ddychmygu bod e'n anodd i reoli y gaseg gyda'r ebol? Mae hynny'n hollol wir, ond heledd maen nhw'n galw nhw'n gyfrinachon am y reswm, ynddo fe, ond na i ddatgelu un cyfrinach i ti. Gyda ebolion, os wyt ti'n rhoi'r ebol o flaen y gaseg, wyt ti'n mynd dynnu sylw'r gaseg wedyn, wyt ti'n mynd sylwi bod y clister hynny'n cael ei tynnu ymlaen, a bod y gaseg am symud teg at yr ebol. Pe byddai'r ebol tu ôl y gaseg, byddai'r clister, i ni gweld y nawr, mae'r ebol wedi mynd tu ôl y gaseg, mae'r clister yn mynd nôl, a dyw'r gaseg o bosib ddim mor barod i symud ymlaen. Fyddwn ni'n gweld y gaseg yn troi'r cornel, a mi fydd y clister na wedyn yn dod ymlaen oherwydd bod yr ebol tu flaen iddi. Cryfder natur.
Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae'r gaseg yn tynnu tuag at yr ebol. Rhan o natur mamolaeth o bosib y gaseg. Western Polly's Pride, welwn ni fyny. O Trehufa Yo-Yo Dam. Trehufa Yo-Yo, mae'n ddrwg gyda fi. Ac allan o'r gaseg Western Pretty Polly. Mae'r haul mynd eich mynd i'm henni'n barod o wei. Felly Brian Thompson a Jennifer Groom, Flyden Mercury. Bridiwr wedyn, Lottie Stevens sy'n arddangos yr ebol, ni'n gweld hi yn y cefndir, ond Brian Thompson sy'n arddangos y gaseg Flyden Mercury. Felly, dyma ni'r clusten dwi'n mlaen yn syth bin oherwydd bod yr ebol tu flaen y gaseg. Dyna'r gyfrinach o'n i'n sôn am yn gynharach. Brian yn brofiadol iawn wrth gwrs ac yn gwybod yn iawn sut mae dangos ceffyl ar ei ore. Ydy, mae'n gweithio'n berffaith. Ac wrth gwrs y gaseg sydd yn cael ei beirniadu, rhan o'r pictiwr mewn gwirionedd yw'r ebol? Felly, byddwn ni'n gweud yn y dosbarth yma bod yr ebol ddim yn rhan o feirniadaeth. Byddwn ni'n gweld yr ebol yn cael ei barnu yn unigol yn ddiweddarach, ond y gaseg maen nhw'n beirniadu ar hyn o bryd. Heidi Bennett yw'r fenyw yma yn arddangos ar ran Sandy Anderson, Thistledown Eileen Dub hyd yn oed. Garth Cornell, shooting star y tad o'r Alban, wedi fagu yn yr Alban. Meister Valetta yw'r fam wedyn, a Heidi Bennett yn arddangos.
Drown ni at rhan ucha'r Prif Gylch yn y gogledd, a'n golygon ar adran dy, a llygad craff y beirniad i chi'n gweld fyny, y tu ôl i'r ceffyl, yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, sef Mr Ernest Gant, ac i ni yn edrych ar dosbarth i'r ebolesu i'r adfeirch, dyflwydd ddod. 12 wedi cofrestru, 7 wedi dod yma y bore yma i gystadlu, ar ail ddiwrnod y sioe yn Llanelwedd. Felly'r beirniad yn ysgant yn taflu golwg, yn edrych bod yna gydbwysedd yn perthyn i'r ceffylau yma, yn ceisio sicrhau bod yna unrhyw wendidau amlwg pan mae'n edrych â nhw i fyny yn reit agos. Felly'r beirniad yn ysgant yn brofiadol iawn wrth gwrs, wedi cael llwyddiant yma nôl yn 2006, gile'r Pearl. Mi oedd hi yn gil bencampwr Benywedd. Mae yna ffordd digon caredig gyda'r cystadleuwyr hefyd yn dos. Ni wedi bod yn edrych yn y fe drwy'r bore. Ffordd dda iawn gydag rhai sydd yn arwen ac yn dangos. Ie, mae i weld yn trin yr perchnogion neu'r arddangoswyr yn garedig iawn. Gyda ni ar hyn o bryd Nant Eglwys Jolly Roger, y tad Mynffordd Maldwyn ar fam Ioiar Black Velvet. Gyda'r adrannau ifanc, oes na heriau o flaen y beirniad wrth feirniadu gan bod nhw yn weddol ifanc? Mae yna heriau yn perthyn i bob dosbarth neu i bob ceffyl mewn ffordd. Wyt ti eisiau sicrhau gyda'r adrannau ifanc yma, wyt ti eisiau sicrhau bod y cydbwysedd yn perthyn i'r ceffyl, oherwydd beth ti'n gweld weithiau bod y part cefn yn mynd i fyny yn gynt na'r part blaen, felly pan wyt ti'n edrych ar y ceffyl wedyn, wyt ti'n colli'r cydbwysedd. Hefyd, trwy roi fwy o fwyd, mae'r ceffylau medru tyfu yn hytrach na rhoi gwedd arno. Felly mae sawl sialens yn perthyn i'r dosbarthiadau ifanc yma i sicrhau bod nhw'n edrych ar ei gorau ac yn edrych yn gywir hefyd. Gan bod nhw yn ei prifiant, ie? Ie, mae nhw'n tyfu. Mae ceffyl yn tyfu i bod e'n 7 oed wrth gwrs, ond yn ystod y blynydde cynnar hynny, blwydd, 2 flwydd, 3 mlwydd oed, dyna'r blynydde lle mae'r ceffyl yma yn newid fwyaf ac yn tyfu fwyaf wrth gwrs. O ti'n crybwyll pan o'n i'n edrych ar ganol y Prif Gylch gyda'r adran A tipyn yn y dosbarthiadau hynny, a falle'n haws i feirniadu gan bod ti'n gallu rhoi tebyg at ei debyg drwsysau gilydd. Ychydig bach fwy o her gan mai dim ond 7 sy'n o flaen Ernest Gant fyny. Wel, ie, mae hynny'n hollol wir, oherwydd pan mae gyda ti llai o nifer, mae'r dewis yn llai wedyn, felly mae'r siawns hynny wedyn bod ti'n mynd i chwilio rhywbeth, neu ffeindio rhywbeth wyt ti'n hoffi yn llai. Mae'n gallu gwneud peth yn anoddach, ond wedyn bosib bod yr ymgeiswyr wedi yn gwybod beth yw ei deipau, ac wedyn mae'r pobl hynny sy'n gwybod bod gyda nhw geffyl sydd ddim yr hyn mae'n hoffi, heb ddod o'i flanau. Felly, i fi wedi sylwi bod yr holl geffylau sydd o'i flanau, maen nhw o deip tebyg iawn, maen nhw'n y lliw coch i gyd, mae hwnna'n gyson iawn gyda fe. Ie, byddwn ni'n gweud bod nhw o deip pentref yn comet, oherwydd mi oedd yna farch blynydde nôl yn reit enwog. Gallu di weid bod y copiau Cymreig yn cael ei rhannu mewn i 2 deip. Teip Hendi Brenin, sef y teip cryf, coeswyn, o bosib fwy tuag at y gyrru, a wedyn mae gyda ti'r teip pentref yn comet. Bosib bod yna bach fwy ansawdd yn perthyn i'r rheini, yr asgwrn yn fflat iawn, y pen yn ddeniadol, felly i ni'n gallu adnabod yn syth bod Ernest Gant yn hoffi y teip pentref yn comet. Difyr clywed am y 2 deip, ac falle bod na un yn denu Ernest Gant ychydig bach yn gryfach na'r llall. Felly 7 o flaen y beirniad, a tipyn o waith beirniadu o'i flanau eto. Os un di mynd nad y ligad i?
Felly, yr un ar y brig ar hyn o bryd, brydfa Trofarth. Nad, mae'n drwyg debu, mae Tommy Fuller sydd ar y brig ar hyn o bryd. Tommy Fuller yn arddangos ar ran Simon Charman, Copperthorne, Killer Queen. Nithon ni sôn yn gynharach am Geler Pearl, wel, Geler Ryan yw'r tad yma, felly dyna'r teip mae Ynys Gant yn chwilio am. Tebyg at i debyg. Felly bosib bod yr ymgeiswyr yma wedi adnabod i deipau ac wedi dod â'r ceffylau hynny sydd yn ddeniadol iawn i'r beirniad Ynys Gant. Fel un sydd wedi dangos dy hunan, mae rhaid pan mae'r het yn dod bant na ochennaid y ryddhad yn dod y ti. Wel, fe ddath yr hat i ffwrdd ac Ernest Gant wedi diosg yr het a'i gyfeirio at yr cobyn arbennig yma gyda'r adran dy a wedi dod i'r brig i ni'n edrych ar gystadleuaeth yr ebolesi neu'r adfeirch dyflwydd ddod. A'r wobr gynta yn mynd i Copperthorne Killer Queen. O Geler Ryan a'r gaseg Copperthorne Sweet Rosalie. Yn ail, mae Trofarth Brenhines y Ser sydd yn berchen ar y rhiban glas. Ac yn y trydydd safle, Hywi Melody. Llanothoni side the negotiator ar gaseg Hywi Mari Fach. I can see the rosettes being handed out in class 80, with the first prize today in the filly or gelding 2-year-old going to the Charman family. That's exhibit 911 with Copperthorne Killer Queen. So congratulations to the Charman family. Exhibit 911 wins the class with Copperthorne Killer Queen. Second prize then going to exhibit 901, and that's I.L. Roberts with Trovarth Brenhines y Ser. Third prize then going to exhibit 910, and that's R.J. Davis with Hywi Melody. Fourth prize to exhibit 9... A dyma pam mae pobl yn dod i gystadlu yn y sioe frenhinol bob blwyddyn, yn gobeithio am yr eiliad arbennig yma. Dyma chi Copperthorne Killer Queen yn dod yn fuddigol yn nosbarth yr ebolesi ar adfeirch dyflwydd ddod gyda'r adran dy. Yn cael ei ddangos gan Tommy Fuller a llon gyfarchedau mawr iawn i'r perchenog Simon Charman. And seventh place going to exhibit 907. Kay Davis is Nat Eglwys Jolly Roger. So give them a round of applause, ladies and gentlemen. Llongyfarchiadau mawr I chi I gyd. The special there, the John Carroll Riley Special Award and the Royal Welsh Special Rosette, kindly given by John Carroll Riley. All the way from Australia, the best 2-year-old filly. Like I said, goes to the Charman family with Copperthorne Killer Queen. Felly, llongyfarchiadau mawr I chi gyd. Many congratulations to you all. We move on to class 82, which will be the colt, the 3-year-old colt, class 82 to follow.
Mae'r maes yn prysuro ar ei sgeddfe yn llenwi. A dyma ni. I ni'n gweld yr hosglyme a'r cerdie yn cael eu dosbarthu. I ni wedi bod yn mwynhau'r gystadleuaeth yma gyda'r adran A, fel yr rhai sy'n dangos hefyd wrth i wynebau. A'r gaseg fagu 8 blwyddodau hebol. Mi oedd na 17 yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma. A Judith Reid wedi penderfynu ar y buddigol. Felly, Islyn Purdy eiddo i Dora Wyn Jones o draws fynydd yng Ngogledd Cymru, ac wedyn Springborn Claris yn mynd ar ail safle, Cerys Brook yn arddangos yr ebol, ond Islyn Purdy sy'n mynd ar rhiban coch yn osbarth y Merlod Mynydd Cymreig, 8 oed neu fwy gyda'i hebol. Werth teithio o draws fynydd. Cafodd Brydfa Islyn crynlwyddiant yma nôl yn 2019, mynd ar brif bencampwriaeth gyda Islyn Spree. Meddwl bod Islyn Spree yn chwarae i'r gaseg yma, yn sicr yn perthyn yn agos iawn, oherwydd y fam Lacey Poppy oedd dechrau'r brydfa yma, wrth gwrs, Brydfa Islyn. Dora yn emosiynol tu hwnt, wrth gwrs, wedi ennill yma yn y gorffennol, ond yn amlwg pob un enilliad yma yn emosiynol tu hwnt. Mae'r misiodd o baratoi wedi talu ffordd, a fe nath ei berffeithio yr arddangos fan hyn yn y Prif Gylch. Llon gyfarchedau mawr iawn i Islyn Purdy ar ddod yn fuddigol yn y dosbarth gaseg fagu gyda'r adran A. Yn cael ei dangos gan ei pherchenog Dora Wyn Jones. A'r wobr gynta yn mynd yn ôl adre i draws fynydd. And 4 was 339, another pistol down there by Stephen Sanderson, this time pistol down Bluebird. 5th was 348, Brian Thompson. As a group, and 6 was Islyn, Dora, and Hamalas Manila. So we will be moving on now to class 22, this will be the fourth forecast. That will be listening on Dai, Rebon, Torio, Supreme.
Mae'n sylw ni ar hyn o bryd ar gystadleuaeth sy'n cael ei gynnal yn ne y Prif Gylch yng nghysgod canolfan yr aelodau sydd yn prysur lenwi fel 'ych chi'n gweld wrth yr ochre. Dyma ni merlod mynydd Cymreig, gaseg fagu dros 8 blwydd o'd. Ie, eiddo Catrin Davies a'r brawd Rhys wedyn yn arddangos Rhyddi Cara. Dyma ni'r beirniad Mrs Cheryl Frith o Frydfa Bristol. Mae'n brofiadol iawn wedi beirniadu yma rhyw 5 gwaith yn y gorffennol. Pan dwi'n meddwl am Cheryl Frith, dwi'n meddwl am geffyle dangyfrwy, a mae wedi beirniadu'r dangyfrwy yma droion yn y gorffennol. Ond i gwreiddiau yng Nghymru? Ie, mae hynny'n hollol wir, ond mae henw hi'n gyfarwydd iawn gyda'r adrannau Cymreig wedi beirniadu yng Nghymru a thu hwnt ar draws y byd, sy'n dangos bod yna barch yn perthyn i'w beirniadaeth hi. Wedi bod yn marchogaeth ers yn groten ifanc, wedi i geni y Mai Colwyn, ac mae hi'n gweud i hunan, a dyma fel mae hi'n ei disgrifio, bod hi wedi datblygu diddordeb yn y Welshies yn y 70au y Brydau Cymreig. Ac o ti'n sôn tan gyfrwy, i ni'n gyfarwydd â'i gweld hi, a mae hela, mae'n hela dipyn yn do. Ac ar y copiau Cymreig... sef cyffyle hela. Felly, bydd Cheryl Frith yn chwilio am geffyl wyt ti'n medru rhoi cyfrwy arno, ceffyl sydd ar penllun yn da, ceffyl sy'n cario hunan yn dda hefyd, ceffyl fydd yn rhoi symudiad llyfn hefyd, felly o bosib dim gormod o symudiad o'r penglin, ond yn hytrach symudiad o'r ysgwydd lle ti'n gweld y gos yn estyn yn hytrach na codi fyny o ran ychdar. Gyda'r cystadlaethau i'r gaseg fagu yn wahanol i'r gaseg wag, odi ysbryd a natur y gaseg fagu yn mynd i fod yn dipyn gwahanol i'r gaseg wag? Ie, byddwn ni'n gweud hynny yn sicr oherwydd pan wyt ti ebol dan y gaseg mae'n rhan o natur y ceffyl yn dywe i dynnu at yr ebol, rhan o mamolaeth yn dywe lle mae'r gaseg eisiau bod gyda'r ebol. Pan mae'r gaseg yn wag, wel wyt ti ddim gyda hynny wedyn, felly mae'n gallu bod yn anfantes wrth gwrs oherwydd wyt ti ddim yn gweld y ceffylau yma o bosib a cymaint o gymeriad, maen nhw'n weld yn fwy fflat, ddim mor fywiog o bosib. Ond dyna yw dangos yn dyfet, ti'n bod wyt ti'n cael manteision a pethau eraill wedyn sydd ddim o fantes pan yna'r ddangos. Ond y gyfrinach yw cael y ceffylau yma ar ei gorau gan ystyried os yw nhw gyda ebolion neu ddim. Mi oedd yna 20 wedi rhoi henwe lawr i gystadlu yn y gystadleuaeth yma, gyda'r adran C, ond mae yna 2 ar 10 wedi dod yma heddi. Yn weddol gryf? Ie, mae'r dosbarth yma yn tu hwnt o gryf, byddwn ni'n dweud, 13 ger bron y beirniad Cheryl Frith. Dwi'n meddwl bod yna benderfyniad ar gael ei gwneud. Mae wedi gosod nhw yn rhestr, mae'n gweld nhw ar hyn o bryd, ond bosib bydd yna rai newidiadau. Yn timlo'r gwres yn llythrenol, Cheryl war y teg. Wel, mae rhaid cofio, mae'r beirniad, dos yna yr un coeden, dos yna yr un cysgod yn y cylch na, mae'r sylw'r byd arni, a hefyd mae'r haul yn grasboeth. A reit anodd yw i wedyn i feirniadu heb gysgod, wrth gwrs. A pawb yn feirniad Owen, ar pwynt? Mae hynny'n hollol wir, Heledd. Felly, dwi'n meddwl mae menau Radiant Ladies ar y brig ar hyn o bryd. Felly, maen nhw'n gweud mai i'r pant yr hyd y dŵr, ond i bant y defed mae'r... Felly, menau Radiant Lady ar y brig ar hyn o bryd, i'r pant yr hyd y dŵr maen nhw'n gweud, ond i bant y defed mae'r rhiban coch yn mynd eleni. Thomas Jones enillydd y dosbarth yma, a fam wedyn Anne Jones wedi ennill dosbarth yn yr adran A yn gynharach gyda Ffraeli Genevieve. Felly, diwrnod da iawn i'r teulu'r Joneses o Landysul.
Felly dyma ni ganlyniad dosbarth 56 bolesu neu adfeis dynlwydd oed yn y rhan F. So we have results in class 56, the 2-year-old filly of Gelding class. And a huge congratulations to the winner of this class. Fe fi Llandysil yn gwenu heno, a'r wobr gynta yn mynd nôl I ffarm Pant y Defed. Dyma ni Menai Radiant Lady yn ennill y dosbarth gaseg fagu gyda'r adran C. Llon gyferchedu mowr iawn I Peter Gan Jones y perchnogion ac yn cael ei arddangos yn bendigedig gan y mab Thomas Jones. Owned by Thomas Parkinson. In third, we have 636, Glantavy Adele, owned by G.M. Jones. In fourth, we have 629, Stanley Miss Florence, owned by Ben Orchard. In fifth, 644, and this is Tony Roseman, owned by R.J. Davis. And in sixth we have 637, and this is Hamilton Ynys Celtic Rose, owned by T.A. Morris and W. Roundcott. Felly llawn gyfarchodau mawr I Dydd Jones o Llandysil, a ddod yn mynd gofyn y dosbarth hwn gyda Menai Radiant Lady. Dosbarth nesaf yn yr adran fydd y dosbarth ar gyfer etholion tair oed. So the next class in the section C's will be class 57, the 3-year-old colts class. Mae'n poethi yma yn llythrenol ac ar sawl lefel. Mae'r tywydd yn fendigedig ac un sydd wedi bod yn merw
Y gwres a'r gystadleuaeth hefyd yw'r gŵr sy'n blaenau ni fan hyn nawr, Mr Ernest Gant, yn beirniadu yr adran dy, y cobiau Cymreig, drwy'r bore. I ni'n edrych ar yr ebolion tair blwydd o'd ar hyn o bryd, a wedi ymuno gyda fi, mae Beth Simons Evans. Croeso nôl ato ni, Beth. Diolch. Ie, ac wyt ti'n cael modd i fyw yn dwyt yn barod? Odw, fi'n joio mas saw yn gwylio'n barod. Fi wedi bod yn y stand gyda'n catalog yn joio. A ti'n llythrenol yn byw ceffylen ag wyt? Odw, fi yn. Ie, fi bach yn ashamed gweud na, gwir, mewn ffordd, ond na, fi'n dwlu arno fe. Fi'n dwlu sioia, fi'n dwlu'r cobiau yn enwedig, wel, poenus Cymraeg yn enwedig. Ie, a mae wych wastod yn dywi i weld nhw fan hyn yn y Prif Gylch, bod nhw'n cael y Prif Gylch fel bryd. Odi, mae'n fendigedig gweld e, a mae mor braf gweld pawb nôl fyd. Ydi. A'r stand yn llawn, mae'n neis gweld hwnna. O, wastod. Iawn, oedd na 2 i fod yn y gystadleuaeth yma, 5 sydd wedi dod o flan yn ysgant y beirniad. Ac o'r hyn ti di weld, achos ti di bod yn yr Eisteddle, ti di cael cipolwg, beth am safon yn gyffredinol yn y dosbarth mae'r 2 blwydd o'd? Wel, mae'r safon di bod yn uchel trwy'r bore ar draws y cylchau gyd fi'n credu. Mae'n drenu bod cynlleied wedi dod mlaen fi'n credu, ond fi'n siŵr wneith e ffindo enillydd sy'n werth i gael mas o'r 5 fan hyn. Ie, ac o'n i'n gweld yn i benderfyniadau ac oedd Rob Owen yn sôn yn gynharach hefyd, bod e'n licor cryfder yna yn sicr o'r cefen pan mae'n dod i'r anifel. Odi, ma fe. Fi'n credu bod e'n licio symudwr cryf gan aml, a fi wastad meddwl gyda Ernest, mae ebolion yn gryfach gytre na belysu fe. Felly mae'n ddiddorol i weld a fydd hynna'n cael ei adlewyrchu gyda beth mae fe'n mynd amdano fe heddi fi'n credu, neu drosto fe gyd. Yn enwedig falle bori wrth bod e'n neud yr ei hun. Ie. Oes na reswm pam bod rhini'n gryfach na'r cesu? Sa'n siŵr, sa'i rhyw. Di gofyn iddo fe, falle bod nhw'n edrych yn fwy feminin, falle, yr eblysu, tra bod nhw'n bach mwy ysgafn, ond lle fi rai fi ofyn iddo fe rhywbryd pam ma'n neud na. Lli cael golwg fanylach. Fi'n credu taw Bryn sy'n dangos fan hyn, ond fi rai fi weld, lle ddim. O! Rwy'n yn cael help gyda'r numbers. Mae dda bod y stiwardiad mae'n gael. Mae'n goffo wneud pob math o bethau. A maen nhw yn gweithio'n galed, yn dyn nhw? Maen nhw'n sicrhau bod y cylch yma yn rhedeg mor llyfn. Odyn, maen nhw, a mae'n waith caled yn enwedig mor dwy mae mai. Yn enwedig yr dynion, fi'n credu maen nhw'n heiddi lot o glod heddi, achos oedd hi mor both, a mae'r menwod yn gallu gwisgo yn bach yn fwy addos ar ei gyfer ond mae'r dynion yn gorfod bod yn ei siwts a'i bowlers, o ar y teg iddyn nhw am garw fynd, fi'n credu. Yn sicr, fi'n cytuno a ti i'r carn. A bygafenni the judge, oedd o flan llygad Ernest yn fyny, oedd yw'r teulu y bat, o'r march Gwynfaes amlawdd wledig a'r gaseg Abergyfenni Sian. Ac Bryn Jones o ti'n gweud oedd yn dangos? Wel, fi'n credu, ond sa'n siŵr tawe, felly bod o'n i'n ffili gweld yn iawn, o'n i'n credu, ond mae'r teulu bats wedi cael llwyddiant wrth gwrs yn yr adran ecfyd bore yma, so fi'n siŵr fydda nhw'n hapus, yn wedi gwrs nhw'n aros top yna, fydda nhw wrth i bodd. Lle amser a ddengis.
Fi'n credu fydd gwerthiant lollipops a hufen iâ yn uchel iawn dros y feiddydd diwetha. Pawb yn chwilio am gysgod war y teg. A ma' 'na ddigon o le i gysgodi fan hyn yn y sioe Frenhinol hefyd yn Llanelwedd. Ie, dwi'm yn cytuno pawb yr haul ma' nag yw. Nag yw. Dwi'm yn cytuno gyda fi a gweud gwir. A nes ti'n arbennig o dda ddo war y teg yn cystadlu yn yr haul ma, a ti'n mynd i fod yn cystadlu mwy yn ystod yr wythnos neu ma' dy war di? Ma'n war, mae Marged yn cystadlu dydd Iau. Gyda... Mae yn dod â merch Adranec, a wedyn mae gyda un yn neidio lawr y gwylod a un ar gyfer dosbarth yr hoedd. Yn gofio meddwl, ydyn beth ni'n neud? Chi'n neud gyment? Neu doi. Ia, odyn, gormod felly. Ac ydych chi'n cydweithio'n dda fel tîm? Chi'n gweithio'n dda dydd gilydd, ydych? Odyn, ni byth neud unrhyw beth. Sa'n credu bod ni'n neud penderfyniad heb bod ni'n gofyn i'r llall ynglyn â'r cyfle, sa'n credu. A dillad yn credu, un peth. A ni wastad, ni'n gweithio'n dda iawn fel tîm, war y teg. Ni'n wanol iawn, mae hi lot mwy tawel na fi, ond mae'n eitha styfnig. Os mae'n rhoi llwyd lawr, fel la mai. Felly mae yna gadernid tawel yn dyddi, Os, fi'n edmygu na am ti di. A mae fel la gyda'r cyflefyd, fi'n credu mae'n, os yw i'n penderfynu neu rhywbeth, mae'n neud e. Iawn, Marged? Ie, Marged. Marged yw'r chwar fawr neu'r chwar fach? Chwar fach. Chwar fach. Faint sy'n rhwngo chi? 5 mlynedd. Ni'n gweithio fel tîm. Y beth yw, pan chi'n dangos, mae wastad angen rhywun gyda clwtyn neu brwsh neu rhywbeth i neud rhywbeth fi'n neud ola, a ni'n gweithio'n dda da'n gilydd i neud na. Wedyn, smos pwy sy'n ennill wedyn, achos mae'n dîm yn dwi. Odi. Mae'n dod gytre i chi gyd. Ie, mond bod, hyd yn oed os ni'n rhan dosbarth, mond bod e'n dod gytre ar y lori ni'n apus. Ie. Oes lot o gardiau rosettes lan, dych chi? Na, oedd e, ond dos dim nawr. Na. Pam? Achos oedd mam yn cwyno bod nhw'n codi dwst, a dad yn cwyno mae'n ar papur wal dwst am erioed i gweld. So maen nhw'n dod lawr. O, dyle chi gadw e? O, maen nhw mewn bocs a rai special mewn ffram, ond maen nhw, ia. O, siŵr bod hi'n brofiad arbennig mynd trwy'r bocs na nawr y cynaman. Codi'r ceiad na. Odi, a pan o'n i'n fach, o'n i'n sgwennu ar y bac os o'n i wedi gwneud rhywbeth oedd yn arbennig fel meiddi rhywun, o'n i riodi meiddi o blaen neu rhywbeth fel la, achos oedd e'n achlysur. Ond, mae'n ddoniol darllen nhw. Ers pryd ti yn cystadlu? O, ers bod ni'n fach, ond ddim ar y lefel un. Ie. Ers bod ni'n fach. Ti'n gofio dechrau'n rwle? Pawb yn gofod dechrau rwle. Na pan mae'r sioe bach mor bwysig. Di. Mor bwysig. A beth oedd dy oedran di? Ti'n cofio? Sa'n cofio, gweud gwir. O'n i'n neidio i ddechrau. A gyd o'n i moyn neud pan o'n i'n fach, oedd dim ond neud o. A nawr, sa'n mor bref ag o'n i nawr. Wyt ti'n goffo bod yn rhyw oedran i'n daldra cyn bod ti yn cystadlu gyda neidio? Na. Nag i ti? Na, mae'n bod chi'n gallu aros ar ben y ceffil, chi'n gallu cystadlu. Wy'n cedi 2 rod yw'r oedran gwylod ar gyfer unrhyw beth, ond dim lot o blant yn neud o pan maen nhw'n 2 rod, ond ddim yn bell ar ôl ni. A gitio ddenno chi? Do, na'r sŵl. Fi'n credu mae Bryn sy'n dangos fan hyn a gweud gwir. Felly sa'n siŵr pwy oedd ar yr un cynta. Bod y catalog di gweud mae... Mae yna newidiadau weithiau'n dos? Os, mae yna. Gadw ni ar blaen yn trad. Odi, ma fe. Cadw pawb. Mae hwn yn edrych... Ebol hardd. Odi, ma fe. Mae'n edrych yn dda fyd yn diwe. Fi'n credu bod Bryn wedi hala mwy amser yn plisio i geffil na'n twco'i gris ni. Drian. Ie, wel, y ceffil sy'n bwysig. Ie, o'n a wir. Mae rai bod chi'n daclus, ond mae'n bod yr gwisg cywir ar y ben, wel, os yw'r pris yn dod mas yn ystod dosbarth dim ots. Yn dangos bod chi'n gweithio'n galed? Odi. Ac o'n i'n clywed bod na ganllawiau i bido defnyddio gormod o golir fel petai ar y ceffylau. Os. Yn enwedig yn yr haul fel ma fe, achos mae'n gallu toddi tym bach, a wedyn mae'n mynd i llygad nhw, mae yna olew yn do fe, mae hwnna'n gallu llosgi nhw, mae'n union rhywun peth a ni a gweud gwir, ond chi'n gallu prynu'r union rhywun peth a ni, SPF, ar ei cyfer nhw. Odych chi? Odych. Nelon ni gymysgu y stwff, y polish a'r SPF
wythnos diwetha ar gyfer yn fflenni. Ie, Hwn yn Prif. mynd yn sa David. Ydy. Ac oeddi'r trot yn bwysig ar camau i gyd? Mae mor bwysig. Mae mor bwysig. Fi'n credu y trot yw y peth mae'r cobiau Cymraeg di adnabod amdano fe. Fel oedd, o'n i'n clywed ddo, yr ysbryd a'r cymeriad yna. Odi. Ti mewn bryd Cymreig. Ie, mae eisiau digon o galon rhyffor. A fi'n credu mae panis Cymraeg, os chi'n gallu cael weithio gyda chi, mae nhw'n gymeriadau ffantastig i gael bwyta lle. Mae wastad rhywbeth yn digwydd, mae rhyw ddigioni. Mae da nhw rhyw fath o, mae da nhw hiwmor rhyw ffordd. Ie, a ydy'r drygioni a'r hiwmor yna yn neud y cystadlu bach mwy cyffroes i ti? Odi, fi'n credu. A fi'n credu mae eisiau'r cymeriad na, fi'n credu na pam maen nhw'n neud ceffylau sioia cystal yma nhw, achos mae'r cymeriad na maen nhw'n licio bo mas yn neud dde, a mae clustau nhw mlaen yn edrych am rhywbeth ni'n gwylod trwy amser. Mae'r cydweithio yn mor bwysig hefyd. Fi'n gwybod yn aml iawn bod perchnogion gwahanol gyda nhw i'r bobl sy'n dangos, ond mae'n rhaid bod y berthynas rhwng rheini sy'n arddangos a'r ceffyl. Oes, mae eisiau bod nhw'n nabod, achos mae pob un anifel, yr un peth a pob un person a quirks bach i hunain, a mae eisiau gwybod, os chi'n mynd i ddangos anifel, mae'n well bod chi'n gwybod y quirks bach yn caru. Mae chi'n gallu gweithio rhwng nhw wedyn. Ydych. Dwi wastad meddwl mae cyffle dyn yn edrych fel sy'n nhw disgleirio'n air yn yr haul. Odyn. Mae'n liw hyfryd. Fi'n eich lecio'r ceffyl i mi to, mae'r lliw yn hyfryd. Odi, mae'n atyniadol iawn. Odi. Mae'n denu'r llygad bron. Odi. Wyt ti wedi gweld teip fydde o ddiddordeb i Ernest Gant, yr cefen a'r injan grif me tu ôl? Wel, fi'n credu, ond gawn ni weld. Gawn ni weld beth mae Ernest yn meddwl. Ti'n iawn am yr sin air? Ie, maen nhw'n edrych yn air wrth bod nhw'n mynd. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hanes y cobyn a'r adran dy. Pan i ti'n mynd nôl yn mewn hanes, sef ar fferm mi fysa fe yn geffyl ymarferol. Ceffyl gweithio, ie. A mae mor bwysig wedyn bod dan o injan a injan da, a coesau cryf, asgwrn, fflat, glân, sy'n mynd i sefyll lan at tym bach o waith. Byddai'n pwslo nawr. Oedd e'n poeni bore yma, fydde fe'n rhy dwym, a fi'n credu mae'n gwneud yn dda i gadw siaced lan hyd yn hyn. Odi. Fi'n credu mae llaenonen Celt sy'n o'n blaenau ni fan hyn. Wrth i ni droi'n llyged at rhan ucha y Prif Gylch, llaenonen Celt sydd o dan ligad craff y beirniad Mr Ernest Gant o Brydfa Celyn. I ni'n edrych ar yr ebolion tair blwyddod ar hyn o bryd gyda'r cofiau Cymreig. A'r ebolion yn cael cyfle i gerdded oddi wrth y beirniad yn ôl y traddodiad cyn rhoi trot fach yn ôl tuag ato i weld shwt mae'n symud. 5 yn y dosbarth yma, ond 5 gryf iawn. Pob un ohonyn nhw wedi perfformio'n dda. Odyn, maen nhw... Credu fydda nhw'n teimlo'n eitha nerfus nawr i weld beth mae Ernest yn mynd i feddwl yn diwedd. Mae'r berthynas yna rhwng y rhai sy'n arddangos a'r ceffyl i hunan mor bwysig. Mor bwysig, mor bwysig. A chi'n sy'n gweithio ddech gilydd wedyn, fi'n caru.
wedyn, sy'n byd yn was na fel mae'r un cyntaf nawr yn pallu sefyll, pan chi moyn o fe sefyll, mwy na dim byd arall i sefyll yn bert, mae'n pallu. A mae siŵr o fod wedi gwneud ganwaith yn gywir yn arwen lan at y gystadleuaeth. Wrth gwrs ni, ond wrth gwrs, dwi'n awyrgylch ddim rhywun peth gyda pan chi'n ymarfer gyda beth yw e fan hyn. A mae siŵr o fod i sefyll yn iawn trwy dosbarth nawr bod angen. Ond mae di sefyll nawr. A mae'r ail yn sefyll fel pictiwr fel mae bod. A'r ysbryd a'r cymeriad na sy'n nodweddiadol o'r bryd. Mae hwnnw yn gallu ychwanegu ato fe mewn cystadleuaeth? Fi'n credu, mae rhyw fath o X-factor gyda nhw wedyn. Fi'n credu bod rhain yn joio cael ei dangos. Mae angen bod rhyw fath o... Mae nhw moyn wneud y job, mae nhw moyn bod rhywun yn watcho nhw a bod nhw'n edrych yn nhw. Mae nhw moyn cael y clod rhyw ffordd. Mae rhai da, fi'n credu, mae nhw'n gwybod. Ydyn nhw? Odyn, fi'n credu. Ag fel y ti'n sôn, mae yna rhyw quirks bach yn gallu bod gyda nhw fel ni bobl, a mae'n bwysig iawn bod y rheini sydd yn arddangos yn gallu gweithio o gwmpas y personoliaeth. Fi'n credu mae pob un ceffil yr un peth a pob un person, o quirks bach i hunan gyda fe, a fel pob un perthynas, mae rhaid chi weithio rownd quirks y person arall neu'r ceffil arall. Fel wedyn chi'n gallu gael bych chi moyn wedyn. Just fel priodas? Just fel priodas, sa'n gweud dim. Felly mae'r het i ffwrdd ac yn safle cynta yn y gystadleuaeth yma yr ebolion tair blwydd o'd, Bookham Lodge, Mr Morningstar. Ie. Wrth y march Bookham Lodge y boi, neu'n Sue, a'r gaseg Ceidio Wild Dawn. Teulu Gregory sy'n berchen, Bookham Lodge, Mr Morningstar. Fi'n siŵr fydden nhw wrth i bodd nawr. Wrth i bodd. Ac yn ail mae Gareth Andrews. Gyda maes y brythyr Mickey's Lad. Mae'r haul yn tywynu ar rhan ogleddol y Prif Gylch ac yn disgleirio yn llythrenol wedi cael gafel ar yr hosyn a'r garden goch. Mae Bookham Lodge, Mr Morningstar, yn berchen i deulu'r Gregory. Oddi wrth y march Bookham Lodge y boi neu'n Sue a'r gaseg Ceidio Wild Dawn. Pallu sefyll nawr tŵr. Da! With the first prize going to exhibit 912, and that's the Gregory family with Bookham Lodge, Mr Morningstar. With second prize then Mae werth y chwys, mae werth y gres. which is Gareth Andrew Ar holl waith. with Mickey's Lad. Third prize Siŵr bod 'na ryddhad fyna nawr. 913, and that's the Batt family with Abergavenny the Judge. Fourth prize goes to 9. Maes Brythyr Mickey's Lad yn yr ail safle. Harana, Total Air, with fifth prize this morning going to exhibit 915, and that is the Celyn Stud with Shine On End Celt. So many congratulations to you all from the Wethgadau Mawr. Give them a round of applause. Dyma chi olygfa, mae'r hosyn wedi cwmpo ond sim ots. Mae e'n gweud cyfrolau am gyffro yr ebol tair blwydd o'd yma sydd wedi dod yn fuddigol gyda'r adran dy. Llon gyfarchedau mawr iawn i Bookham Lodge, Mr Morningstar. A wy'n siŵr bod teulu Gregory wrth i bodd a chanlyniad y bore. Yma yn y prif.
Ochr ddeheuol y Prif Gylch sydd wedi mynd â sylw finne a Beth sydd yn edrych ar gystadlaethau y Prif Gylch drwy gydol y dydd ac yn yr ochr ddeheuol yn y gwylod i ni'n edrych ar yr adran C, y merlod Cymreig teip cob. Gyda'r ebolion achos y dosbarthiadau ifanc sydd yn y gogledd a'r de a rai hun wrth gwrs yn y canol gyda'r adran A. Ond dewch i ni gael canolbwyntio nawr yn y de yma. Mi oedd na 24 wedi rhoi henwe lawr i gystadlu. 15 wedi dod yma o flaen y beirnied. I ni'n gweld nawr yn y pinc. Cheryl Frith o'r Amwythig. Bod ni di gwaith yn dwt iawn yn ystod y bore. Wyt ti'n credu Beth o edrych ar hyn o bryd beth ni'n gweld bod na deip arbennig gyda Cheryl? Wel, fi'n credu bod Cheryl wedi mynd am rhywbeth sy'n eitha... Mae'n edrych fel poni. Rhywbeth bach digon pert o be fi di weld o lle fi'n iste. A gweud gwir, yna beth o'n i ddisgwyl fyddai moyn. Fi'n credu, ie, rhywbeth bach sy'n edrych fel poni, bod pen bach poni gyda fe, pen bach pert, ond wedyn bod digon o ysgwrn gyda fe, ond bod e ddim yn rhy gryf, fi'n credu, ddim fel cob, ond fel poni. Reit, felly ddim yn mynd mwy tuag at y dy? Na. Na. Cheryl Frith. A'i gwreiddiau y Mae Colwyn di bod yn marchogaeth ers yn groten ifanc. Ac oedd yn ddifyr iawn Beth i iaith ei hunan. Fe nath hi hunan weid bod hi wedi datblygu diddordeb yn y Welshies yn y 70au, sef y bridiau Cymreig. Ond mae'n hela tipyn yn dwi Cheryl. Odi, mae'n brofiadol iawn o ran cyfle. Mae wedi gwneud lot o farchogaeth a mae'n brofiadol iawn mewn lot o wahanol bethau gyda'r cyfle o harri teg iddi. Mae'n gwneud lot fawr o ferniadu, mae'n brofiadol iawn o ran hynny. Ni'n mynd gweld hi'n gwneud cymaint o mewn llaw, sa'n credu, a ben ni'n gweld hi'n berniadu dan gyfrwy. Mae'n gwneud lot o hynny. Ni'n gweld hi'n aml o gwmpas y sioe yn gwneud hynny. Felly mae'n neis gweld hi'n gwneud rhywbeth sy'n mynd nôl at i greiddau mewn ffordd, sef y diddordeb hynny yn y merlod Cymreig yn ei hunain. A falle dod â ffresni i'r gystadleuaeth hefyd bod hi'n wyneb llai cyfarwdd. Odi, mae o'n berniadu, ond fi'n credu o'n ran ni yn sicr byddai ni'n meddwl am beth hi fel berniad sy'n ei mwy o'r berniadu dan gyfrwy. Ie. Fan hyn fi'n credu bod ni'n gweld glyn coch master Beth o'r march hafodrynnus Disorano a'r gaseg Glynwyn Matilda. Ac eto, Cheryl yn cael golwg fanylach a gosach ar yr ebolion ar ôl mwynhau yr olwg gynta. Dyma ni fan hyn. Thorny Newside Welsh Magic. Thorny Newside Welsh Magic gyda Dex Davies yn dangos e. O'r march, Calista Lodge Mr Trickster a'r gaseg Thorny Side Spice Girl. Ni'n gweld mwy a mwy yn dechrau casglu o gwmpas o Prif Gylch. Odyn. Mae'n neis gweld pobl yn dod nôl i watcha nhw. Ydi. A'r drot
mor bwysig gan bod e yn elfen mor nodweddiadol o'r bridiau Cymreig. Odi, ma fe. Eto, mae'n nôl at wreiddiau yr berlon Cymreig. Hynny yw, mae rai bod nhw'n cyfle gwaith, a mae angen bod nhw'n gallu cyfro'r ddear a bod nhw'n gallu mynd. Cymryd Prince of Wales o'r march Pafody yn Rethink a'r gaseg Kirkham Gate Cinderella. Dawn Gant ag Arwyn Jones yn berchnogion? Ia. So now we'll be completing now from the special 24. This is Crossways Challenge Cup. This is the best goal in classes 22 and 23. So I think we're going to be able to just the rest of the whatever. The first cup, Sioe on the Thomas, the first one going to be alive to break down. Dosbarth Prif, Rhywbeth Mawrth o Sylwebaeth. Saltas, o Trydydd, 395, Sandy Anderson, Cyswllt, Pedwerydd, 392, o Cygwndw, yn Aberystwyth, y Byned, 398, Rodriguez Marinette, o Gylch, y Bethel 394, Morris, yr Oswyllt bod y Mali. So it's really going now, it's the special 24, the Crossway Challenge Cup for the best goal in classes 22 and 23. Mae Beth a finne ar ffenest ore a'r sefau gore yn y sioe wedyn ni, achos ar hyn o bryd o'n blaen ni yng nghanol y Prif Gylch i ni mwynhau pencampwriaeth y merlod mynydd Cymreig, yr ebolion. A'r gwrywod a'r benywod yn erbyn I gilydd? Ie. Bydd mae'n beirniad ni wedi penderfynu. A Hayley Williams sy'n ni chael fi'n mynd siŵr gyda beth to, ni'n edrych ar y rhif. Tolly Fowl wy'n credu, ie? Ia. Allan o Hope Nuga. A'r perchennog? Ar y perchennog, Joan Eggleton, cael ei dangos gyda Hayley Williams. A dyma ni. A dyma ni. Ebol, sionc a sionc am rheswm hefyd. Wedi cael gafel ar y bencampwriaeth i'r merlod mynydd Cymreig. Llon gyfarchedd mowr iawn I Tolly Fowl. Yn cael ei arwen fyna gan Hayley Williams ac yn berchen I Joan Eggleton. Ar y teg yr ebol di bihafio'n arbennig? Trians, rhaid bod yn dwy'n iddyn nhw.
ti'n edrych ar y cylch, Beth, a mae'n rhedeg fel watch yn dwi. Odi, mae ddi. Mae rhaid bod popeth yn rhedeg i amser trwy amser. Felly, yn yr adran ec, ni'n cadw llyfr bob blwyddyn. Pryd nath y dosbarth orffen am y 2 flynedd cyn ni, i wneud siŵr bod ni'n mynd rhy bell wrth hwnna, i wneud siŵr bod ni'n gorffen ar amser yn y diwedd. Dyma ni'n neud. Fel mae'n gweithio? Ia, fel ni'n treol neud. Felly ni'n treol sbido nhw lan, neu slo nhw lawr, fel si angen. Achos i ti, wrth gwrs, yn mynd i'n flan. Ie, ti di stiwardio. Do, hwn yw'r tro cyntaf i byd o swardio am ryw 15 mlynedd. Felly mae mam a Marged mewn yn yr cylch nawr gyda'r adran ec. Tro cyntaf i byd o wneud. So 30. Mae yna brysurdeb ym mhob ran o'r prif gylch, a gewn ni ganolbwyntio nawr ar yr rhan ogleddol. Ar y top fyny, chi'n gweld, pobl yn gwylio'r gystadleuaeth a'r beirniad. Fel mae wedi bod ers 8 o'r gloch y bore, yn craffu'n ofalus. Mae yna rhywbeth penderfynol iawn am Ernest Gant, sydd wedi bod yn edrych ar yr adran dy, y cobiau Cymreig, drwy gydol y bore. Mi oedd na 30 wedi cofrestru yn y dosbarth yma i'r ebolesu neu'r adferch 2 blwydd o'd. A mae yna 19 wedi cyrraedd, a hon, Beth, yw'r adran gryfa i ni wedi gweld, y dosbarth cryfa i ni wedi gweld gyda'r adran dy yn ystod y dydd. Ie, mae'n braf gweld cymaint di ymlaen. A maen nhw wedi dod o bob anfyd per y digfyn nhw, mwyn bob yma. Hwna'n neud hi'n ddifyr i bobl sydd wedi dod yma i wylio wedyn yn dwi, bod na ddosbarth llawn. Mae'n edrych yn dda, mae'n wledd i'r llygad, mae'n sioe, ac falle'n fwy difyr i'r beirniad? Odi. Mae lot, wel, bydden ni'n meddwl, bydde mwy o obeth fynd o rhywbeth chi'n dwlu arno fe fel beirniad, tra bod digon o'ch blaen chi, na falle 5 o'ch blaen chi. Ond wedyn falle bod e'n lwcus a bod y dosbarth o 5 wedi cael yr un bod e moyn y mwyaf o nhw gyd. Beth yn wybod. Ac i ti yn gyfarwydd iawn ar cylch me, wedi stiwardio dipyn dros y blynydde. Do, fi wedi bod yn stiwardio ers rhyw 15 mlynedd. Ni wastad wneud yr adran ec, na be fi'n joio wneud. A mae'r cystadleuwyr i gyd yn gwybod bod fi fel arfer yna. A mae mam a Marged lawr yna, felly mae'n teimlad od bore yma, gwylio nhw'n gweithio, a fi'n istedd fan hyn. O, ti'n gweithio, Beth, cofio? Ti yn gweithio? Wel, o mae econ dy fi, sy'n mae econ dy fi. Ni fan o lea. Yes, ac eisiau fi econ ma. Na. Mae enol y gyfa fendigedig yn dwi. Odi. A'r drot nodweddiadol o'r cobyn Cymreig. A phob peth yn rhedeg fel watch, a tyffe, wy'n gwybod ti'n cystadlu, i ti'n dangos, ond eto gyd fel y ti'n crybwyll yn stiwardio, a pa mor bwysig yw hi bod y prif gylch yn rhedeg yn llyfn ac i amser? Wel, mae angen bod rhywbeth i'r ymwelwyr i weld yn y cylch trwy'r amser. Felly mae'n bwysig bod popeth yn gorffen yn y cylch fel maen nhw fod gorffen. Felly ni'n cadw llyfr bach yn watcho'r amser yn yr adran ec. Felly, tipyn o brysurdeb. Tipyn o gyffro nawr. Oes. Mae yna bobl yn ymweld â'r sioe hon bob blwyddyn.
Ac un sydd wedi cael, wel, gwres I thrad fydden ni'n gweud, mae wedi mynd I bob rhan o'r sioe yma eleni yw dywysoges Frenhinol Ann. Ni'n gweld hi fyny, yn cadw'n cŵl, yn ei het a'i sbectol. Odi, mae'n edrych fel se tymheredd yn mynd I phoeni o gwbl ar hyn o bryd. Wy'n credu bod hi wedi bod I sawl man ar faes y sioe leni, dwi? Chen I feddwl, mae'n lico, fi wastad meddwl, mae'n lico pan fi di chwrdd ai, mae'n lico gofyn a gwybod beth sy'n mynd mlaen, felly fi'n credu bydd hi'n joio mynd o gwmpas rhywbeth fel hyn a gweld gwahanol bethau. A fe ni'n dychmygu falle bod y Prif Gylch yn fwy o atyniad na unrhyw un arall, dwi'n mentro gweud? Heb bos, menw gyffyle yw I wedi'r sbwl. Yn cylch casglu mae ar hyn o bryd? Ie, yn credu bod ni'n dod I ddeall beth sy'n digwydd ym mhob rhan o'r cylch felly ar hyn o bryd. O, ni ar ddeall, mae wedi bod yn gweld beirniadu ambell I gystadleuaeth? Odi, a fi'n credu bod ni'n mynd I ddod I weld mwy nawr yn y cylch. Digon I weld yma hefyd yn sicr lan ar bwys y cylch casglu. Gan ein bod ni yn edrych ar ddosbarth yr ebolesi ar adferch tair blwyddod a'r cobia Cymreig. Pryd ges ti gyfle I gwrdd â tywysoges Ann? Ni wedi cwrdd ai fan hyn, Ceri, a fi hefyd wedi cwrdd ai wrth yn Hos Ddiau. Nath I roi gwobr I fi yn Hos Ddiau. Gwe to? Nath I roi gwobr I fi yn Hos Ddiau. Felly mae llun o hi a'n barch adran yn y gegin gytre. Profiad arbennig I fod lan yn sioe ceffyl y flwyddyn. Ti wedi bod yn y droion? Do. Mae wastad yn brofiad arbennig achos fi'n credu, achos bod rhaid I ni I ennill cyn bod ni hyd yn oed yn gallu mynd na'n lle cyntaf, o cyn lleiad o'n ni'n gallu mynd na, mae wastad yn rhywbeth special wedyn, jyst bod na, achos ni di ennill yn spot rhywbeth. Ie, heiddi'ch lle. Ie. A ti'n mynd y diwedd y flwyddyn? Odw, fi'n mynd, a ni'n lwcus mae Margen yn mynd fyd. Ni wastad licio bod y ddwy o'n ni'n gallu reid o yn y ffeinals mowr. Achos o ffarm yn ardal Narbedd wyt ti'n dod, oedd ceffylen yn groten fach? Na, fi'n credu fydde dad well bod ddim ceffylen yna awr a gweud gwir. Fel am mae rai bod e'n soft fi'n credu. Mae teulu mam a teulu dad a gweud gwir gyda diddordeb yn y ceffyle, ond ddim mor reidrwydd gymaint a beth I ni. A wedyn, mam a dad ddim cymaint o ddiddordeb, ond mae di sgipo rhyw ffordd bod yn gwad ni ta beth. Ond i'ch cefnogi chi? Odyn. Mae mam wedi gyrru ni bob man, a mae dad wedi talu. A fel yma I fod? Mam a dad yma, Leni? Mae mam yn y Prif Gylch Dymarged yn yr adanec, a mae dad gytre yn edrych ar ôl pethau gytre. Cyffyled o fe edrych ar ôl nhw gytre ar yn cyferni. Odi dy fam yn stiwardio heddi? Odi, mae mam yn stiwardio a Marged. Mae nhw'n joio lawr yn yr adanec, sen i'n meddwl. Joio. Mae'n wahanol. Chi'n weld yn yr adanec, yn y cylch, smos pa adran, yn y cylch mae'n edrych yn hollol wahanol I gymaru o tu fas. Felly mae'n fraint a gweud gwir, gweld yr un peth a beth mae'r beirniad yn gweld mewn ffordd. Pan wyt ti ar yr un lefel ar cyffyle? Ie, na ni, a chi'n lli gweld yn eitha agos, chi'n lli gweld I coesau nhw, a chi'n lli gweld os oes unrhyw hifin neu unrhyw lwmp bach sy'n bod na neu rhywbeth, a chi ddim mor reidrwydd yn gallu gweld nawr y stand neu o tu fas y cylch. Os ti'n wedyn cael cyfle I feirniadu'r beirniad? Wel, falle, ond fi'n licio ni na. Ni di dysgu sio gymaint wrth stiwardio ar gyfer beirniad profiadol, achos mae pob un o'n nhw'n edrych am rhywbeth gwahanol, neu mae rhyw fath o pet hate I radde gyda pob un o'n nhw sydd I beirniadu, a mae fe'n ddiddorol siarad gyda nhw a sgwrsio gyda nhw am beth
pam falle maen nhw wedi rhoi yr anifeiliaid y ffordd maen nhw wedi. Ddim cwestiynu be maen nhw'n neud, ond dim ond deall fel maen nhw wedi neud a y broses maen nhw wedi dod i wrth feddwl am beth pa siwt i roi pethau. Mae'n ddiddorol, a ni wedi dysgu sio cwmynt fi'n credu. A mae'n bwysig, mae'n siŵr bod beirniad gymaint o mae'n gallu i ddod mewn a llyged glân mewn ffordd. Mae'n anodd iawn achos ti'n dod i nabod gymaint o fridfeidd a theuluodd wrth bod ti'n mynd mlaen a ti'n dod i'w ddeall mwy. Wrth gwrs ni, mae'r gymuned mor fach o ran be ni'n neud mewn ffordd. Bod ni ledled Prydain, mae fe'n fach. A fi'n credu mae'n anodd weithiau pido meddwl a pido edrych falle a pido meddwl wel mae hwn yn ffrind i fi moyn rhoi rhywbeth falle'n uwch iddo fe, ond mae rai bod yn meddwl yn glir a meddwl yn bwyty'r anifel ar y diwrnod, achos hyd yn oed os nag yma'n cael ei diwrnod y diwrnod ni, falle geith y diwrnod ar ôl ni, a'r ceffil sy'n heiddi'r diwrnod ni sy'n fod gael e. Mae'n bwysig bod y meddwl yn glir fi'n credu. Ti'n stiwardio gyda dy fam a dy war, ti di cystadlu ddo. Ti'n dangos, ti di beirniadu? Na, ddo. Na. Wel, fi di beirniadu'n lleol, ond ddim ar y lefel hyn. Sai ar unrhyw banel ar un o bryd. Mae'n anodd ffindo amser i wneud popeth. Ryw ddydd falle na i dreal. Sa'n siŵr, fi'n credu fi wastad yn teimlo. Mae lot o gymeriadau o'n blaen i falle wrth bod fi'n beirniadu, a maen nhw'n bobl fi di edrych lan atyn nhw wrth bod fi'n tyfu lan a meddwl gen i droi'n gyffylau i mas fel maen nhw, neu falle bridio cyffylau fel maen nhw, a fi'n mynd teimlo eto'n barod i'w beirniadu nhw wedyn. Na i cyffylau nhw. Ti'n edrych ar lot o fideo Cymreig ac yn gyfarwydd iawn ar holl adrannau, yr ABCAD? Wel, fi'n trial cadw rhyw fath o lyged ar y 4 adran. Mae rhyw ddiddordeb. Mae pob un o'n nhw, mae rhywbeth gwahanol am byti pob un o'n nhw. Fi'n credu yn ffefrynnau yw'r adran dy arba, a wedyn mae margau gytid yn ni a C sy'n mynd a'i chalon hi. Ond mae hi'n llai tal, felly mae hi'n lli marchogaeth ffeis hi'n llai. Felly bod lot o blwc dar pan i'r merlod bach mynydd yr adran a rheini ni wedi tyfu lan gyda nhw'n gwwl yn dangos i ni fel i fynd i sioia pethau fel la, achos na beth o dde'n bridio. Fi'n credu gan bod fi'n hoffi marchogaeth, mae'n halo ni wedi mynd mwy at y ar dy, achos rheini fi'n teimlo fel sy'n fi'n ffito ar eu cefnau nhw, a lle mae margen dwlu reid o adran Achos dy daldra? Ie. Fi'n credu fydde'n coesau'n, bod fi'n mynd dal, fydde'n coesau'n llusgo yn bach. Gwylio'ch pendraw yn ystod dda. Popeth yna. Edrych ar yr adrannau ac ni wedi bod, mae yna un, march yn mynd ar drot. Os. Wedi gadael i fan, ydi? Odi, mae di colli holter, neu ffrwyn dyle fod. Yna beth yw cyffro. Ac anian... Lle bod y moyn rhoi sioe arbennig mlaen gan bod ymwelwyr dyn ni. Mae'n joio. Mae'n cael ei foment. Ni'n mynd i gweld... Gadael e mas o ddewarau, fi'n credu nawr. Na, mas o fe. Mas i'r cylch casglu sy'n ei gweithio. A wedyn lle ddyn nhw ala fe mewn hwnna. Ac i chi'n clywed wrth y gymeradwyeth, mae wedi... Fi'n teimlo drian ar boi oedd yn dala fe'n lle cynta. Fi'n siŵr bod i bwch efo'n goch nawr. Mae wedi bod yn ymladd o ar y teg iddo fe. Odi. A na ni, na ddangos trefen ar gwaith ardderchog sy'n yma. Ti'n modd unwaith mae rhywbeth, achos meddyliad i am faint o anifeiliaid sy'n yn y sioe yma. Ac os oes na unrhyw beth yn digwydd, mae'n cael ei sorto fel lan. Odi, mae'n gallu cael ei etel lan y top. Mae bod yn ffili mynd ymhellach na fel la. Ond mae'n gallu bod yn sherys cael ebol ifanc fel la. Yn rhedeg fysa lle. Ond mae yna ddigon o bethau mewn lle i wneud yn siŵr bod pob beth dan reolaeth yn y pen draw. Gwersi, na beth yw swydd y stwardiad. Ond yn anian ni gyd fel pobl, twel, torri'n rydd yfe? Wel ie, na'r peth yn dweud, joio. Cael Costello fyna gyda ni.
Diolch yn fawr iawn I chi fel sylwywyr am bod I gyd a aros ar gyfer y dosbarthiadau I trafod y dosbarthiadau yn Caerdydd. Mae'r datblygus yn ymwneud I nodi canlyniadau dosbarth tair mlynedd oed yn y ffonion. Pan gewn i'r canlyniadau, mae'r canlyniadau dysroedd chi I presentation A bydd yn mynd I 3-year-old photographs, mynd I section C, and when we have the provisional results. I believe the first 3 have been presented, but none will provide us with the prizes in a minute or so. Felly, mae'n mynd ymlaen, and as the Royal Highness, the Royal approaches the centre of the ring, ladies and gentlemen, can you please give her a huge Royal Welsh welcome, a round of applause to our Royal visitor here at the Royal. Let's go to the Royal for you to mynd I gather with him for gwerthfawrogi very well. We are very appreciative of the fact that you have come here today and visited our Welsh breeds. Well, ni'n mynd gan rhywbeth hollol wahanol iddo, there's something very different here now. The Royal Highness Israel is standing with our judge, and we have exhibits being shown, and I believe she is... Mae'r diddordeb yn ochr ddeheuol y Prif Gylch wrth I ni edrych ar yr adran E, fel y gwelwch chi. Mae'r rhibannau a'r cerge wedi I dosbarthu. Yr un goch yn mynd I Meijem the Ringmaster. Yn cael ei arwen gan Carl Costello, a Carl Costello hefyd yw'r perchennog. Yn dod o'r march Mawrth the Master ac allan o'r gaseg Riverbank Daniel. A wy'n credu bod ni'n nabod y Lady Smart a'r ffrog hir. Ie, na margen fyna. Wrth I gwaith. Yn ffrogi. Dy ffrog di? Ie, yn ffrogi. Oedd hi'n poeni bod I ffrog hi mynd I fod I both bore yma. Mlaen yn ffrogi. Ni'n fan o'r maxi dresses, cofia. Un i'n breezy. Yn ail, Glyn Coch Master, yn eiddo I Shane Rogers. A Shane Rogers yn arwen, ond mae'n llyged ni ar hyn o bryd ar enillydd fan hyn, sef Meijem the Ringmaster, dan ofaledd Carl Costello. Hir yw pob aros medden nhw, a mae pawb yn aros pan maen nhw'n dod i'r brig. Maen nhw'n aros I gael yr eiliad neu I dangos y ceffyl ar ei ore. A nawr mae'n cael digon amser gyda'r eiliad yna. Ond fi'n credu o leia mae ddim yn aros am y lle.
Mi oedd yna 15 yn y dosbarth yma. Ond fe ddath un i'r brig. Mae cael yn brofiadol lawr dyn ni'n yr adran ec. Mae wastad yn dod ar rhywbeth neis lawr ato ni. A mae'n fwy ffein. Mae'n fwy ffein. Mae'n fwy lyflu. A Shane war y teg yn yr ail. Gwyt o? A Shane yn ail. A'r peth i chi'n dod i nabod nhw'n di chi, mae yna ddigon o geffylau bach biwiog. Na'r clwc Cymraeg yna. Wel ie, yr ysbryd. Mae'n ddigon clir yma heddi. A'r pwynt fel un sy'n stiwardio, ti'n dod i nabod y perchnogion a'r arweinyddion yn benodol. Odyn ni'n. Mae rhywbeth bach hyfryd am ti gweld nhw yn ceri ar y pnawn di Sul ar y bore di Mawrth yn enwedig wrth gerdded lawr achos ni'n aros lan yn y lori ar Hos Hill a ni'n cerdded lawr trwy sable a ni'n gweld nhw gyd yn bore a wedyn mae'n neis gweld nhw gyd ar cyffro a'r nyrfs i gyd yn barod. Ie, a mae yna rhywbeth pan ti'n camu ar faes y sioe, wy'n parco ochr arall ar bwys y bont. Ti'n gyrru mewn yn y bore a'r haul yn tywynnu ar yr afon yn sicr leni. Ti'n cerdded mewn, ti'n clywed yr uchel seinydd, a mae yna rhyw dimled allan ddychmygu wedyn ni os wyt ti yn cystadlu bod y pili palam yn gryf. Odi. Clywed maen nhw'n neud rhyw bractis ar y system sain beth cynta yn bore, a wrth glywed hwnna, fel arfer, mae digon o stress cyn yna, wedyn wrth glywed hwnna, mae fe'n codi to, achos mae bron yn amser baratoi i fynd lawr. A fi'n credu mae'n anhygoel, un o'n bethau gorau yw watcho nhw'n dod lawr at y Prif Gylch, wrth bod nhw'n dod dros y bont a wedyn dod lawr trwy'r collecting ring er mwyn dod mewn. Mae rhywbeth special am ti ni. Oes. Rhyw fath o brosesiwn bron. Prosesiwn a wrth feddwl am ti siwrt maen nhw gyd yn teimlo, mae'r cyfle gyd yn ffres a fi'n siŵr bod rhyw bili bala yn ei boliau y bobl sy'n dangos nhw yr holl gobeithio yna o wythnosau misodd o weithio a gobeithio bydd hynna i gyd yn dod at ei gilydd yn y cylch a fi'n teimlo drostyn nhw a teimlo'r cyffroedd yn nhw fi'n credu. Ie, os mae yna ddwy ochr i'r dimlad. Mae yna. Bydd prawn fori. Pardon? Bydd prawn fori yn ddiddorol fel y traddodiad. Bydd. Yn gweld y meirch. Bydd. Yn dod mewn gyda'r adran dy. Bydd e'n wych gweld nhw'n dod mewn. A beth sy'n wych yw hefyd yw'r, ti'n bod nhw'n agor y cylch lan yn gyfan. Odyn, fel bod nhw gyd yn gallu mynd yn ei holl ogoniad ar hyd y ffrynt. Mae fe yn wledd. A'r sŵn wrth y bobl sy'n watcho. Sy'n fi fel las a'n ceri. A sy'n mi'n sedd wag yn yr eisteddle, sy'n mi'n man a bwlch gwag o gwbl o gwmpas y cylch. Yr holl ffordd rownd. Mae'n ddwfwn rhyw 2-4 res. Ti'n gweld, achos i ni reit gyferbyn ar y bancyn mewn gwirionedd, yn dyfe? A mae hwnnw yn orlawn. Odi, oedden nhw gyd yn ystod, pawb yn trio ffindo lle ystod. I'm sure the judges also tell me what you're looking for. National game. Indeed, a really easy to tell as it's coming from the last part of the game. And here we are, she's having a round of different sets of policies to Section 8, and that was 13 is getting tickets to go to from the judge, walks away and talks back towards them. What am I in the advance? This is something coming out to be like that.
It's surprising to see that in the section C's where the text is presented, another part of Sioe was exhibited in the section A's, more from the individual show machine, and then in section B's as we did for the section A. Mae'n gyfeillion yn ymwneud yn fawr iawn o brydiau cynhenid Cymreig yma, a nhw sy'n cael y prif fan yn y cylch yma ar bedwar diwrnod y sioe. Cyfforddus ag gyfrwy ar y gallu yn ymwneud llawer gwrs gyda'r cyfnodau ar gyda'i, gyda'r hanfryd yn ymuno gyda ni ar y dydd iau. Bydd y drysoges yn mynd ar hyd yr amser sydd wedi'n symud ymlaen i'r ardal y goedwigaeth, a yn y hyd y cylchoedd gyfniadu yr eisiau sydd wedi bod yn ymwneud y wartheg a'r ddegau. Royal Highness Mrs. Royals already been to the food hall, the sheep section and the guest section. Put your hands together, ladies and gentlemen, as the Royal Highness Mrs. Royal exits the main ring and show your appreciation for giving her time to come and see us here at the Royal House. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, mae ddisgwyl chi yn ôl nawr i'r sylwebaeth i barhau gyda'r ysgrifenniadau i ymlaen i fod. Diolch yn fawr iawn. Mae'r hetiau wedi diosg, y cardiau a'r hebannau wedi dosbarthu a'r wobr gyntaf mynd i Meidjem the Ringmaster. Yn eiddo i cael Costello, a fe hefyd yn arwen yr ebol tair blwydd o'd o flan y brif eisterle fan hyn, ac wrth i fod yn cael yr eiliad yma. Sicr fydd na ddathlu yn Swydd-Efrog heddi. So, many congratulations to the winner of this class, exhibit number 649, and this is Major the Ringmaster, property of Carl Costello. Dwi'n dangos yn y mawr iawn i chi am ennill dosbarth post y dosbarth edolion tair oed. In second, we have exhibit number 666, so over the page, and this is Wincourt Master. Owned and presented today by Shane Rogers. And in third we have 668, 4 new sites Welsh Magic, property of the Thorny site Dydd. Siarad cyfranhawl i'r swi, gael i'r safleoedd y brif heddiw ma'n y dosbarth hwn, ac yn amlwg yn llawer o dosbarth i chi yn y nesaf. So huge congratulations to Sophie in the Hero Colts class in the section C's, and we will bring the results in for this class to you very shortly.
Ac o'r pellter yn y gogledd, ni'n gweld a fe fyddwn ni'n mynd at yr beirniad Ynys Gant, beirniad i yr adran dy y flwyddyn hyn yn y sioe Frenhinol. Ac y dosbarth yw yr eboles neu adferch tair blwydd o oedran. Wedi cael tymach o gino, mae rai fi weid beth siwt mae'r safle wedi bod yn weddol yn y dosbarthau cynt. Odi. Yn weddol. Fe gen i cino nawr. Naw 3-2. Atrol, teulu Atrol, dan away Golden Rose. Wedi cael ei magu wrth y march, Trevalion Jumping Jack, ac allan o dan away Black Rose. Sam yn dangos. Sam y mab yn dangos yn dyfa, ie. A nesa ymlaen. 9-5-4 yw Tommy Florence, pen ffyrdd Miss Rachel. Wedi cael ei fagu gan y gwrs sydd yn I trafod I, pen ffyrdd Prince Comet ac allan o pen ffyrdd Ella's Last. Brynhaethon Valerie I Vicky Whittle. Y march yw Thorny Side the Jackpot a'r fam Brynhaethon Fleur. Bydd gweld trwy cluster Gylch Elsie sydd wedi chael I drot ac cerdded mlaen nawr i'r beirniad gael penderfynu I ddechrau'r dosbarth. P'un bydd ar y brig. Fi'n deall beth Mr Grant yn edrych am rhywbeth oedd yn Gymraeg, rhywbeth o dan gyfrwy a digon o benôl oedd e'n gweud. Ie, mae'n neud fi wrth I Pwy llefeodd e fe? Ond yna fi. Ie, fi'n credu fydde moyn rhywbeth sy'n eitha pert fi'n credu yn y ebolesu fyd. Ie, Fi'n credu. mae yna wahaniaeth yn dys e. Os. Ie. Fi'n credu bod e'n bwysig I Ernest fi'n credu. Fi wastad meddwl bod I gyffle fe'n gryfach na I ebolesu fe. O, di nhw? Wel, fi'n meddwl, lle mae fi'n anghywir. Right, ie. A wyt ti'n edrych am rhywbeth fyd a eto y gair hyn y sgôp, rhywbeth sy'n gallu cario ebol. Ti moyn caseg mewn amser yn dwi ti rhywbeth at yn bach o le mewn ffordd. Ie. A dwfnder. Ie. Mae fe'n glas da, yn lygad I. Odi. Ti'n meddwl beth? Mae safon yn... Mae'r safon yn uchel. Ma fe. Fi'n credu mae gwaith o'i flanau I benderfynu rhyngthyn nhw fi'n credu. Ie, byddwn ni ddim yn hoff iawn o wneud hyn, ond dyna fe'r penderfyniad diwetha, ond am un, sydd I wneud i'r beirniad Ynys Grant ar y dde fyna. A wedyn, llyth o gael hoi fach wedyn. Geith e noswaith o gwsg yn dyfe, cyn dechrau. Geith e gino. Geith e gino. Geith e gino fel ti. Mae'r cino ar dy bendi, nhw e. O, ti'n marw Ti'n marw eisiau cael cino. Unwaith mae rhywun yn sôn am gino, fel a fi moyn bod. Tipyn o brofiad wrth gwrs gael y dywysoges yn aros yn gofyn I ti beth wyt ti'n neud a pam wyt ti'n neud e. Odi. A fi'n credu gofynnodd e am I barn hi. O, do e? O, ti'n gweld hi'n dechrau, dwylo'n dechrau mynd a gwedwa yma, beth bydden ni'n neud. Ond mae hi'n brofiadol iawn wrth gwrs. Yn dwi. Mae'n rhywbeth fydd yn gallu gweithio os da ni'n meddwl. Ie. Coesau da. Ie. Tipyn bach o'r dorf, mae rhywbeth yn digwydd. Ie, dyna dwy
eboles a'r blwydd. Dyma beth yw'r dosbarth i ni'n edrych arno, ond dyna beth yw dwy eboles fe fydd yn gesig mewn amser yn y gadi. Mae'n bert ond yw i'r un sydd yn y blaen. Geler Elsi. A dyna ni, dyna dechrau y dosbarth, yr eboles neu adfer tair oed. Digon o waith tu flaen y beirniad, Mr Ernest Grant, ond ar hyn o bryd, Geler Elsi yw'r ffefryn. Hwn i ag eithi aros na. So the first side in this class is awarded to exhibit number 649, Major Engineering Master, Faculty of Costello. In second, over page in catalogue, we have 666, Clinical Master, owned by Shane Rogers. In third, we have 668, Thorny Site Welsh Magic, owned by Thorny Site Stud. In fourth, now apologies, this course was left out of the catalogue, but I can confirm that it is Cheshire Flash Band Wallop, property of Lorraine Thomas and shown by Terry Clive. In fifth, we have 654, Kirkengate Prince of Wales, property of Dorgans and Aaron Jones. And in sixth, we have 656. And this is the Smith Tina Royale, owned by G. Warwick. A dyma ni Beth, nôl i ganol y cylch i'r merch ifanc yn yr adran A. A mae rhaid gweud, oedd y ddoi dosbarth cesig magu yn arbennig. Ond do nhw? Y dosbarthu gorau o'r diwrnod i fi. Ond do nhw? Oedd yn eitha cyffroes gwylio a penderfynu beth oedd hi, a watcho hi'n penderfynu beth oedd hi'n mynd i wneud? Ie. Mae'n edrych yn digon penderfynus, dyw i ddim, ti'n gallu gweld yn gwyneb ambell i feirniad, bod nhw ddim gwaith yn siŵr, mae Mrs Reid yn hollol bendant, hwnna yna fe. Fi'n credu mae Judith ddim yn byw yn bell wrth o'n ei gytre, a mae wedi bod yn excited bost ers amser maes. Odi, mae wedi bod yn excited. Oedd hi'n gobeithio'n arw na fydde'r pandemic yn atal i ddod nôl ma to, Lenny. Felly fi'n credu wedi jyst yn falch bod mewn ma. Wel, dyna'r peth yn dyfe, gython nhw ofyn i ferniadu blynydde nôl. Do. A wrth gwrs y Covid wedi dod, a bob blwyddyn ar ôl blwyddyn oedd pawb yn gweud na, does dim sioe. A dyna fe, disappointing iddi hi yn dyfe, ond fel wyt ti'n gweud, mae siŵr o fod yn falch iawn o fod yn y cylch. Mae diwrnod i. 4-6 yn credu'r diwethaf i fynd yw hwn i Whitemore, Spring Forge the Gambler. Wedi cael ei fagu gyda Mr Cordery, Pasadena Cheyenne yw'r tad, a rhesfa'r Lady Godiva. Rhesfa'r brydfa sydd wedi gwneud yn dda iawn yn yr adran A. Ond yn y cesig. Stephen Williams o Ger Cardydd fyna. Mae'r gwad yn gryf. Un dyn bach ar ôl marle, a dyma ni, Cornel Ysgrim. Nabod y Gwyneb. Thomas Jones, brydfa Menai. Friarly Silver Storm, sta fe? Silver Storm. Fel mae hwnna di fagu, beth? Mae di fagu gan Idyllic Obsidian, allan o Friarly Silver Secret. A wedi brydio'n amlwg gyda mam Ann Jones. Ie, a mam wrth gwrs Ann Jones, brydfa Friarly. Mae hi wedi cael diwrnod lle dda hefyd. Do Gwynefyr yn illodd un o'r cesig gwad. Na ni. So, hodi, mae popeth yn lleol blwyddyn hyn, mae popeth yn cadw'n agos iawn i'r brydfeidd yma. Dangos bod na batrwm falle? Odi. A fi'n credu beth sy'n neis hefyd gyda Judith, yw mae ddim wedi dangos cymaint yn ddiweddar, yn y blynydde diweddar, a felly sneb wedi bod yn hollol siŵr falle be fydd hi moyn, achos mae wedi cadw'n eitha tawel o ran dangos ai hi hunain. Fi'n cofio, fi wastad yn cofio Judith pan o'n i'n fach yn dangos yn lleol. Oedd wastad llawn lori dau. Oedd e wir? Oedd. Oedd hi'n fysi? Oedd. Colin Tibby ar pen.
Un o'r geffylau diwetha yma, 4-1-2. Hennech Prosecco. Wedi cael ei magu gyda Miss B. Bates. Hennech What's Wanted yw'r tad a Duke Sill Pipsqueak y fam. Mae coesau y Colin yn dwse. Mae'n gallu rhedeg. Does dim geiriau. Mae'n flin da fi Colin. Dyw e ddim yn ifanc. Ond mae fe wedi rhedeg y maes yma am blynydde. Wedi. A bod yn llwyddiannus iawn yn diwe. Dyna fe, yn credu mae Judith Reid wedi gweld bob un ar ôl y llall yn agos. Ac mae'n gofyn i'r dosbarth i nawr gerdded mas to, fel mae'n hoff iawn o wneud. Mae'n cytuno ar ôl gweld siw gymaint o bonis mae fe'n beth da, jyst i hala nhw mas i gerdded, i ti gael bwysir a mesur, a gweld nhw o'r pellter yn dyfe, a gallu barnu. A gweld nhw gyd gyda'i gilydd eto, mynd? Ie, gyda'i gilydd, ie. Cymaru nhw gyd. Ie, dyna fe. Beth, wyt ti'n enwog iawn am dy het, amser wyt ti'n stiwardo yn yr sioe Frenhinol. Beth ti'n meddwl am yr het, Gwed? Wel, fi'n joio'r het. Fi wastad meddwl mae eisiau het mawr. Achos os yw'n heilog, mae eisiau cadw'r hael mas o dylygedd i. Wir. A lle mae'n bosib, off dywyneb di gyd fi'n caru. Ie, ni gatre gweld beth mae'n meddwl. Ie. Na, mae hwnna'n dipyn o het. Fi'n caru bod i'n edrych yn smart iawn. Mae'n disgwyl yn gred, odi. Siwr fod tipyn bach o feddwl wedi mynd yn mewn i'r outfit. Mor bwysig gan hyn. Mae'r menwod sy'n cael beirniadu lot mwy lwcus yn y ffordd yna, na'r dynion. Ie, dim lot o ddewis da ni. Na. Siwt, greu, dywych, dwym. Wel, ie. Dyma ni, mae'r het yn cael ei godi gyda'r steward Edwin Prosser. A Rod Lewis yw'r dyn sydd wedi cael y dewis. 4-1-8, Rod Lewis. Cwmeidwi Bonwr. Wedi magu gan y dyn sy'n trafod wrth march Blanche Montana ac allan o'r ffos march Holly Baw. Da iawn Rod o Llandysil. Un sydd yn agos iawn i'r adran A. Ac yn ail, Tame Valley Tom, wy'n credu, sydd wedi cael y dod mewn yn ail. 4-1 dim, Tame Valley Tom yn ail. I Josh Hampson. Yr Dapples cryf na lliw bert, ond rhaid gweud o hyd yn dala diligad. A wedyn Tame Valley Sama, yn cadw yn y teulu wy'n deall. Tame Valley Sama sydd yn drydydd. I P. Hampson. Partner, fi'n credu Josh sydd yn ail. So mae hwnna digon agos. Na, nid partner. Na. Par? Na. O? Mae Hanna yn marchogaeth rhai o gyffylau yr Hampsons a maen nhw'n dangos sa'i gyffylau nhw. Maen nhw'n ffrindiau mawr fel teuluodd, ond na ddim partner. Rhaid o'n bod i gwr i'n gwrando. Dyna fe de, Tame Valley Sama. Diddordeb, mae'r rhaid gweud wrth gwrs, mae'r ail a trydydd wedi cael ei magu gyda Sandy Goodwin, brydfa Tame Valley, da iawn hi. Bydd hi ma rwle yn enjoyo'r foment a'ch hyn. Odi, mae'n linell bach cryf, mae'r rhaid gweud. Mae'r adran A wedi bod yn gryf. Odi, mae fe. A mae hwnna'n dangos parch at ei hun, Ceri? Odi. Un look fach to. Bydd Rod yn gobeithio bod i'n mynd edrych gormod to. Ie, mae beirniad yr adran C ar ochr y cylch i ni'n gweld. Mae hi'n hoff iawn o gerdded bwyty ar y diwedd a bydd hwnna'n neud fi'n nerfus iawn. Sy'n byd yn wath na cael eich tynnu'n dop fan hyn a wedyn gorfod mynd lawr y linell. Sy'n byd yn wath. Ie. Odi, mae gwên fach i gael, mae'r het i ffwrdd. Bydd yr ebannau yn agos iawn ma.
So i atgofio Rod Lewis. Cwm Eidwi, Bonwr, yw enillydd. Y dosbarth y meirch ifanc. Y fyma yn yr adran A. Ie, Rod, paid ag adlu fi nôl a fe. Na. Cuddia fe dan. Ie, gloi. Do fynd y boced, gad i'n ngofio. A dyma ni enillydd dosbarth yr meirch adran A, ifanc. Anifeiliaid sydd rhwng 4 oed a 7 oed. Ar enillydd fan hyn o dan y beirniad Judith Reid. Ar ôl tyma bach o pwyso a mesur a meddwl yw Rod Lewis, Cwm Eidwi, Bonwr. Rod, yn hapus iawn yn mynd gedre, ta beth digwyddydd wy'n mynd mlaen o fan hyn, byddai'n hapus yn dreifo lawr gedre i Llandysul heddi. And this is the junior stallion class in the west of the ponies. So these classifications go with it there. 4-8, Rod Lewis from Llandysul. Cwm Eidwi Bonwr wedi cael ei fagu y march Blanche Montana, gallan o rhos march Ali Bow, Boff, Bow, Baw. Ewn ni am baw, yfe? Ewn ni am baw. Ewn ni am baw. A dyma ni. A dyma ni yn y Gylch yn y sioe Frenhinol enillydd. Dosbarth y meirch ifanc 4 i 7 oed. Rod Lewis a Cwm Eidwi Bonwr. Ar y drot, gedre yn hapus i Llandysul. And 6 was 4, 9, 7 years. It's 6 stars counted from all Ireland. So that is your first gather. You Rod Lewis going up the sale. And then just past the API, which shall be very well in the line. So that the Rod Lewis Victor, and then Louis, and I, and then Jim, Josh Hampshire, which is on Tom, Hampson's Hector, and the Louis, which is on Sama, and the Glenn, and the Hedward, the Conspirator, which is on Coco, Dydd, and on Sea, the Reed, the Woodrow, the Hopkins Empire, Cricket, and on now, 7 years, 6 Calvin. So further carrying on, just on the map, President Rod Lewis got some sales from in that class. We will be moving on now to class 20%. This is a senior stallion, so it will be 8 years old over. So that we just got this up, and the level of the parade, we will make 4 years at the stop. Wel Beth, i ni nôl amlan, dy bach o whiplash yn mynd mlaen yma heddi. Ni nôl i'r de ag Gylch yr adran C. Y poni o fath taip a dyma hi. Yr holl bwysig beirniad, Cheryl Frith. A'r dosbarth yw, eboles neu adfarch, 2 oed. Dyma'r dosbarth diwetha, wy'n deall, yn yr adran cyn mynd mlaen i gael bencampwriaeth y cyffyle ifanc o'r diwrnod. Rhyw 17 wedi entro, ond rhyw 10 wedi dod mlaen eto. Fel o'n i'n trafod am yr adran A beth, mae'r adran C wedi bod digon cryf heddi. Odi, ma fe. Mae wedi cael ponis hyfryd o'i blaen ni. A ma' hwnna'n gweud lot am ti'r beirniad fi'n credu. Odi wir. Pwy sydd wedi dod a be maen nhw wedi dod â fe. Ie. Wrth gwrs byddai'n gweld eisiau ti'n gweld wyt ti fel arfer yn stiwardo yn y cylchyn a'r hets mowr a'r outfit smart. Wedyn cael tyn bach o enjoyment yn edrych yn o beth wyt ti'n wisgo a fel wyt ti'n disgwyl na. Mae'r war mewn na. Odi, mae yn gwisgo'n ffrogi. A'r hat fwyaf sy'n mewn na. Wel, mae rhaid i rywun iddo. Ond wrth gwrs y cyffyle, yr ebolesu neu adferch 2 o oed sydd yn holl bwysig ma. 2 Gardner yna'n rhedeg. A gafodd ei ddwrnod gwych ddo. O, dy fe? Do. Fe oedd ar y march, oedd gath y Gil Wobr yn yr
Ie. Rhaid dan gyfrwy. Heddi yn trafod ceffil Zara Lowe's, cwm distaw Lucy Lockett. Donis Importance, y tad, ag Red Pools Belina, y fam. Mae'n braf gweld nhw'n yr hael, yn dwi? O, mae'n neud gwahaniaeth yn dwi. Neud gwahaniaeth. Beth yn sgleino. Wedi fod yn deg, wi ddim wedi gweld un o'r ceffylen pwysi mewn llaw heddi. Na. Pawb digon cyfforddus. Odyn. A rhaid cofio bod yr gymdeithas y sioe Frenhinol wedi trefnu bod bwcedi o ddŵr yn gallu dod mewn a bod ti'n gallu cynnig faint o ddŵr wyt ti moyn i'r boi sy'n trafod a'r ceffyl amlan a maen nhw wedi gwneud gwaith da. Mae fy'n dangos. Popeth a pawb digon cyfforddus. Odyn. Nesa mas, Jonathan Hill a bygafenni Painted Lady, wi'n credu bod hwnna ddim yn reit. Fe enillodd Painted Lady ddosbarth yn gynharach, so typo bach yn y catalog fyna. A dyma, rhywbeth sy'n dal adeiladu i Stuart Morgan a Claire Pierce Morgan, blaen Cilla Anwen. Donis de Clarpin, y march, a blaen Cilla Anwyl, y gaseg. Stuart a Claire yn dod o ger Abertawe. A bydde ti ddim yn gweld colli hon yn y car, bydde ti? Na. Na. O fewn y rheole, wrth gwrs, mae'r gymdeithas Gymraeg a'r rheole bod dim gormod o wyn fod ar y corff ar ben y coesau, a dim byd sydd ddim yn linkt i'r coesau fel marcyn. Ond yn batrwm bach trwm yn dwi, fi'n hoff iawn o hon. A mae di mynd golew? Odi, mai. A dyna ni fel, adwn ni blaen Cilla Anwen yn neud splashach yn Gylch ar dosbarth ar ebolesi ar adfer 3 blwydd oed. A fe fydd ni nôl i weld beth bydd ar y brig ar diwedd dydd.
A dyma ni. Mae tipyn bach o falans I gael yn y cylch heddi ar ôl gadael. Moment yn ôl, yr adran C, ebolysu tair blwydd, yn ni nawr yn ôl yn y gogledd, yn cystadlu gyda'r adran D ar un dosbarth. A dyma ni nôl yn y gogledd, a dosbarth yr ebolysu, neu adferch tair blwydd. Mae'r beirniad Ynys Grant yn dod I ben ma. Mae'n diwedd y beirniadu, a mae fe wedi gofyn i'r dosbarth I gerdded mas unwaith to, fel ni wedi gweld sawl gwaith yn y diwrnod jyst I gael yr holl bwysig cymharu yna yn y diwedd. O, mae fe'n dewis, mae'r ffon yn gael I bwynto'n am rhywun. A ni'n deall taw. Gylch Elsie sydd I chael. Gylch Elsie. Oedd hi ar y brig amser welon ni nhw diwetha, ynddodd hi? Oedd hi. A Tommy Fuller yn ei dangos I. Da iawn. Ar ran y teulu Siamen. Gylch Elsie sydd wedi dod i'r brig ar ôl bennu'r dewis. A fi'n credu mae wedi cadw'r ail yr un peth hefyd. Wedyn ni dano ei Golden Rose. A ceffil, dyma hi fel gallet ti ddim gweld honna ar lliw Bertna. Dano ei Golden Rose. Yn ail. Fe fi ddim lot o newid nawr, wy'n gobeithio, ond gallai ddigwydd, wrth gwrs. Casgob Queen B, fi'n credu, sydd o lan I gael y trydydd. Y trydydd. Gyda Ellie Owens ni dangos I. Teulu sydd o hyd. Rhwle yn y cyntaf yna. Odyn. Brydfa Casgob, wrth gwrs, Philip Owens a I merch Ellie. Mae Ellie wedi bod yn brysur yn priodi'n ddiweddar. O, di wi? Odi. Ond yma hi yn y llydd, y dosbarth. Eboles neu adfarch tair oed. A mae'n edrych yn bictwr. Mae'n edrych yn bictwr fyd, yn dywi. A di mae hon yn un sydd wedi dal ligad I trwy'r y dosbarth mewn ffordd. Pen bach pert, mae bach o'r poni yn oedd I, dim gormod o'r ceffil. Wedyn ni bydd hon yn hot tip fach I fynd mlaen heddi. Bydd. A dyma ni, ar ei banau. A dyma ni sgwaro lan I gael llun da ar enillydd y dosbarth yr eboles neu adfarch tair blwydd o oed. A hynny yw Gylch Elsie I teulu y Charmans. Odi, mae'n bictiwr yn dywi beth. Ond dywi, mae'n bert ac eto mae digon o ddyfnder a digon o gorff dau. A'i feddwl ond ti'n gweud yn gynharach bod ti'n edrych am rhywbeth gall fod yn gaseg. Am rhyw reswm, dyw geiriau ddim yn mynd I wneud yn y farn ni. Mae hwnna'n disgwyl fel eboles fe dyfudd mlaen I fod yn gaseg. Caseg y dyfodol, odi. Odi. Ac I atgofio wrth gwrs yn ail dan y Golden Rose. Ti'n gofio beth oedd yn drydydd? Odw, Casgob Queen B gyda Ellie. Casgob Queen B, Ellie Owens.
A dyma ni, Gylch Elsie, yn ennill dosbarth diwetha y cystadlu yn yr adran dy. Gylch Elsie, neu teulu'r Siarman, yr eboles neu atrach gorau tair blwydd o oed. That's the Charman family with Gylch Elsie. In second place is 932. And that's the actual family with Danaray Golden Rose. Third prize this morning goes to 927. And that's NC Edwards Cascod Queen Bee. Fourth prize then goes to 930. And that's Damien Griffiths with Gylch Lowry. Fifth prize goes to 954, and that's Tommy Florence with Penfleet Miss Rachel. And sixth prize going to exhibit number 950, that's E.B. Jones Cascod Royal Rose. Felly, llong gyfathriadau mawr i bawb sy'n gysylltiedig. Many congratulations to you all. It's like a long path for you. So congratulations. With first prize for our 3-year-old filly going to Gylch Elsie. We'll move on following this class to the championship in the young stock in the section D's. And that will conclude today's judging in the D's. Ac i ddilyn ymlaen o ganlyniad yr adran D, mae gyda ni ganlyniad y dosbarth 58, sef y Polesi ac Reit Tyrol yn yr adran F. So to follow up from the results in the section B, we have the results of the 3-year-old filly or gelding class in the section C. Ac ar ôl gadael, diwedd dosbarth diwetha yn yr adran dy, ni'n ymuno ar un dosbarth yn yr adran C, wrth gwrs, ar ochr arall y cylch. A hynny yw, i adgofio, eboles neu arfer tair blwydd o oed yn yr adran C, honni, Teip Cob. Ac beirniad fan hyn i adgofio, hodd Cheryl Frith. Do teg at, diwedd, beirniad i'r dosbarth. A ni'n gweld ar cefen yn hwystro bwd na. Odi. Alun Hughes yn dife, godebog, Brydfa godebog a godebog Seniorita ar y brig ar hyn o bryd. 673, David a Sian Morris neu oedd Parc Black Dress sydd wedi bod yn wneud yn dda iawn trwy'r season. 674, Llafar Roxy Hart. A'i number upside down na, yn Drydydd. A dyma hi, mae Cheryl, mae'n cerdded tôn, diwi? Odi. Mae'n round y back. A lawfan yn o bobl. Mae'n rhaid i wneud yn siŵr bod hi'n cael y benderfyniad yn iawn. Ie. Mae'n bod yn eitha gofalus am ti ni. Odi mai. Alun Drian yn wysi barod. Mae yn wysi yn diwe. O, wel, beth yw i? 1 gloch, canol dydd, mae siŵr o fod yn boeth mas na. A mae pwysau bod mewn yn y top. Yn y top odi, ie, hwys. Odi, mae'r amser gweitha mewn ffordd yn beirniadu os wyt ti yn y 3 cynta. Y cynta'n gobeithio ei ffeddym lawr ar ddoi yn ail yn Drydydd y meddwl gobeithio a fi lan. Ie. Eto, meddwl nôl am y dosbarthu, ni wedi gweld Cheryl yn beirniadu. Mae hwn yn batrwn sy'n ffito mewn. Odi, fi'n credu wneith i sicr ffito gyda'r ebol ar eboles blwydd. Ie. Os gweld Seniorita meddwl, na, fi wedi cael digon o gerdded, ond na, dire, cadw gerdded, ond
cerdded nôl mewn mai, wy'n credu. Ie. Y canol yw ni, ar bwys dy war yn yr het fawr. Mae'r gyd ni chyfarchu. Mae tipyn bach o sŵn wrth y dorf, wy'n deall bod. Godebog, Seniorita wedi cael dod mewn i'r ail safle. Mae newid bach wedi bod, 6-7-4, hwnna'n chwarae am feddwl i ar number na upside down na. Ac yn ail, wedi dod o drydydd yw'r llafar Roxy Hart i Jenna Dart. Dex Davies yn ddangos i. Dex Davies, wir. Ac yn drydydd, ni'n gweld yr number 6-8 wedi symud lawr i drydydd. I John Welsh yn mynd deall Newgap Nels last. Ac yn bedwerydd, Claire Pierce Morgan, wrth gwrs, blaen Cilla Anwen. So mae'n dyma bach o newid wedi bod, oedd yr cerdded yn y bac na, falle just wedi newid i meddwl i, ond dim newid ar yr eboles da'r blwydd hyn sy'n ennill y dosbarth yn glir. Dwi'n eisiau rhoi chlystu ymlaen i gael llun. Dyna bobl wian o hyd yn twmlo. Mae'r bobl sy'n tynnu'r lluniau yma, maen nhw'n gylch am oriau. Odyn. A mae'n holl bwysig i gael llun. Mae'r diwrnod yn paso, mae'r clebran yn paso, mae'r riban yn ffedo tyma bach. Bydd y llun ar y mantelpiece am beth yn bydd. Neu ar y we, a ti'n gwybod fel y ti'n chi barnu nhw diwrnod we. Odi, mae'n bwysig cael atgofion fel yna. Fydd Alun yn falch cael yr roset fi'n ceri. Adi, mas o nhw. So gofio, Godebog Seniorita. Llafar Roxy Hart yn ail. Ac yn drydydd oedd... Ti'n gallu cofio? Derek Dykes, dwi'n cofio ni. Fe gewn ni atgofio mewn myned. Wrth weld i rhifenau. Newgap Nels last? Newgap Nels last. Mae dy gof di'n well na fi. Toch beth. Ti yn bach yn ifancach na fi, gofio. Na beth yw e. Odi, fel o'n i'n gweud, edrych ar ebola sy'n wrth i ochr. Mae'r patrwn yn iawn. Odi. Mae fe'n matio'r diwrnod yn diwedd. A mae'n neis, jyst mae'n gwybod, mae'n neis gweld pobl yn ysgwyd llaw. Odi. Yn diwedd. Odi, Achos fi'n siŵr bod Dex yn teimlo siom bod e heb ennill. Ond mae'n neis estyn llaw. Dyna fe. Wel, mae'r chwysu diwetha bydd i Geraint Hughes wrth arwen enillydd y dosbarth diwetha yn yr adran cyffyle ifanc, eboles neu adfar tair blwydd. A hi yw Godebog Seniorita, y gorau o'r dosbarth. Charman family with Geller Elsie. In second place is 932, and that's the actual family with Danaway Golden Rose. Third prize this morning goes to 927, and that's NC Edwards Cascot Queen D. Fourth prize. A dyma ni yn y pellter.
Ewn ni'n agosach mewn myned yw dosbarth ar gystadleuaeth diwetha yn ochr hyn y cylch, ochr yr adran C o dan y fenyw hyn, Cheryl Frith, sydd wedi bod yn gwneud gwaith fel beirniad digon da trwy'r diwrnod. Mae wedi bod digon clir a pigo patrwn yn y farn i. Wyt ti'n cytuno, Beth? Odw. Ie, ar gystadleuaeth yw pencampwriaeth yr adran C. Pencampwriaeth y cyffle ifanc sydd wedi cael ei trafod trwy ystod y diwrnod. A tipyn o atgofiant i fynd nôl trwy'r 6 dosbarth i ni wedi gweld trwy'r dydd. Ond just i atgofio'r enillydd, wrth gwrs, Will Gar, The Gambler, yr ebol blwydd gore, a bygyfennu Rosie O'Neill, yr eboles blwydd gore. Yr ebol 2 flwydd, Crossfield Casino, yr eboles 2 flwydd, Menai Radiant Lady. Ebol 3 blwydd, May Gem, The Ringmaster, a'r dosbarth diwetha fe welon ni, a Godebog Seniorita yn cael ei caroni fel yr gore o'r ebolesu 3 blwydd. So, pencampwriaeth, yr ceffyle ifanc yw hwn yn yr adran C. Un wobr a cil wobr, ond wrth gwrs yn bwysig mae yna fedal air wrth gymdeithas yr ponis Cymreig ar gael yma. Dim gormod o rhynna i gael yn y byd. Na. Unwaith y flwyddyn, ynddi fe? Ie. Os mae pob bridwr moyn. Ie, a dyma ni Will Gar, The Gambler. Os ydw i'n cofio'n iawn, 557, ie, i Michael Lewis. Yn cael ei dro. Geren o'r boi, mae eisiau trot, does dim eisiau jwmpo. Amser pwysig. Odi. Mae mor rwystredig pan maen nhw'n gwrthod tratian yn gywir. Bobl yn gweud bod y bencampwriaeth ar wahân eto. Odi. Os nag yw'r anifel yn mynd i wneud, beth mae bobl yn moyn yn wneud, wel gallu golli popeth. A dyma hi'r eboles flwydd gore, a bygyfennu o Rosie O'Neill. A Jonathan Batt yn tasgu lawr yr ochr yma. Popeth i'w chwarae amdano yma. A bygyfennu Rosie O'Neill. Yr eboles flwydd gore. Bydde lot o rhwyddach sy'n nhw yn dod yn ei oedran, i ni, Beth. Bydde. A diw nhw ddim, wrth gwrs. Wy'n deall taw. 649, enillydd yr ebol 3 blwydd oedd hwn. May Gem The Ringmaster. Cerig ag agd nhw, Beth. Mae eisiau nhw ddod mewn order i oedran. Os bydde ni'n nawr, fel fydde. Cofia blwyddyn nesaf. Ia, bydde yn. Hwna'n trafeilu'n bert, yn dod e? Odi, mae fe. Wel, fi'n abod y gwyneb, Menai Radiant Lady, enillydd yr eboles 2 flwydd. Thomas Jones. A Thomas Jones, wrth gwrs, ie. Rydfa Menai, wrth gwrs, wedi cael tipyn bach o lwyddiant, hwn i ag ewn nhw. Obr bach arall i fyny yr adran C. Odi, mae wedi rhedeg yn rhif o'na, yn dywi? Odi. O, dyma fe, rhedeg to Drian. Drian Alun, Godebog, Seniorita. Enillydd yr dosbarth yr ebolesu neu adfarch 3 blwydd. Eboles 3 blwydd yw i. Ac yn ddiwetha, yr ebol 2 flwydd. Crossfield Casino, tipyn bach o sŵn o'r dorf. Falle bod hwn yn ffefryn bach. Falle. Gyda nhw, ond wrth gwrs, Mrs Frith bydd yn penderfynu, odi, mae fe'n trafeilu'n dda. Odi. Crossfield Casino, i Derek Dykes a Joanne Nicholson. Mae wedi mynd yn dda iawn. A ie. Ac wrth gwrs ni'n gweld y dosbarth wedi dynnu mewn. Dim safle, just fel maen nhw. Mae gwaith o Cheryl nawr. Wel, gallu di fo'n siŵr, bydd hi'n cerdded rhwng y bac rwle. O, bydd. Mae'n bencampwriaeth cryf. Odi, mae e.
Odi, mae e'n gryf iawn, a ti'n gweld wrth ffordd mae'n aros yn dwi, Odi, mae'n mae'n reit busnes, pendroni. boys. Mae'n edrych. Mae di bod yn eitha pendant fi'n credu o ran beth mae'n edrych amdano fe, ond nawr... Penderfynol. Wi o hyd yn mwynhau tria gweld i gwynebau nhw amser maen nhw'n penderfynu. Ambell waith, os wyt ti'n cael golwg, ti'n dysgu tyma bach a'n mynd wrth tu ôl y cylch, tu ôl y llinell fyna. Wyt ti ddim yn gweld beth mae'n meddwl gwrdd pip arno honi Meigem. Meigem the Ringmaster. Yna'i Radiant Lady nesa o dan ei llygedi. Mae'r porfa yn cael ei bigo. Dela, sylw. Pwy sy'n mynd adolyga di? O, Beth, kiss of death fydd hi. Yr ebol tair blwydd i fi sy'n ar pen y llinell wrthon ni nawr. A tydd e? Un o'r rei dyflwydd i fi, de? I fe? Ie. Wrth gwrs, mae wahanol iste fan hyn yn ei gwylio nhw. Mae hi'n gallu gweld pethau nag i ni'n gallu. Ein eitha uchel fan hyn mewn ffordd fe dod i mae'r pictiwr tyma bach yn wahanol yn y cylch, fi'n gwybod ni. A mae hi digon agos a digon rhyfediadol i wneud y ddiwysiant hyn. Gystadleuaeth yw pencampwriaeth yr adran C, yr cyffyle ifanc. Wel, mae'r war yn ganol nhw. Odi. Dy ffrog di o di'n gweud i hwnna, fe? Ffrog fi, ie, ffrog fi. Mae'n ffrog bert, mae'n fi weid. Os ti'n gweud ydy hynna? Odi. Nawr te. Fi oedd hi mas yn y cylch 3 mlynedd yn ôl, a nawr mae'n ôl. Arno ti? Ie, arna i. O, beth da. Mae bywyd yn galed, mae rhaid recyclo, ond oes e? Mae di waro'n dda. Fi'n lli di fod yn siŵr, bydd y riban mawr hyn, pencampwriaeth, y cyffyle ifanc ddim yn cael ei recyclo. Na. Ei ffwna byth o gedre. Fe rywun yn clitio ynddo fe yn dyn fi'n ceri. Fe fydden nhw. A dy fam? Ie. Ie. Nawr te, le eith y bus. Aha. Wel, Beth, ti'n gwybod? Wel, ti sydd i chael i. Dim bod... A dyna ni, pencampwr y cyffyle ifanc yn yr adran C. Yr ebol tair blwydd yn credu'n dyfe? Ia. I Derek Dykes a Joe Nicholson, Crossfield Casino. Fe'n wrth i bod? Fe fydd wrth i bod. Ac yn is-bencampwr yw ebol arall yn dyfe? Dim eboles, ebol arall, Meigem the Ringmaster. Ie, gyda Cal Costello. Dyna fe, ie. O hyd tipyn o gamble yn y dosbarthu yma, ond wrth gwrs enillydd pencampwriaeth y merlod adran C yw'r poni bach hyn, Crossfield Casino, i'r perchynog Derek Dykes a Joanne Nicholson. So we have a result from the Youngstock Championship in the Section C. And so many congratulations to the Youngstock Championship today. It goes to the 2-year-old colt, the winner of class 55. And this is exhibit number 620, Crossfield Casino, owned by Dykes and Nicholson. So gyda'r mawr chi am ennill y bencampwriaeth ifanc yma heddiw. And so it being awarded the Youngstock Championship, they go away with the Royal Welsh Agricultural Society Championship Rosette, as well as the Welsh Pony Cob Society Gold Medal. And congratulations to the reserve Youngstock Championship champion in the Section C's. And this went to the 3-year-old colts, so the winner of class number 57. And this was Major the Ringmaster, owned and shown by Cal Costello. Felly llongyfarchiada mawr gyda hefyd.
So put your hands together, please, ladies and A dyma gentlemen. ni llongyfarchiadau mawr I Derek Dykes a Joanne Nicholson yn curo pawb yn yr adran C, ceffylau ifanc I gael pencampwriaeth yr merlod adran C gyda'r poni bach hyn, Crossfield a Sioe. Mae'n camfwriaeth ifanc yn yr adrannau cyfyn I geredigion, llong cyfarchiadau mawr I chi. Llong cyfarchiadau hefyd i'r holl berlod y Deud Cob, so wedi cyrraedd y bencampwriaeth ifanc heddiw yma. So congratulations to all the winners this morning in the year stock classes in the section C's. And huge thank you to our judge, Mrs. Prif, for judging the section C classes this morning. And we very much hope that you enjoyed your morning out in the heat judging the in-stock classes. And we look forward to seeing you back with us on Thursday morning for the senior classes in the section C's. Diolch hefyd i'n nodwyr ni yn adrannau cygor yma, sef Reithwyr Locksley. So thank you very much to the sponsors of this section this morning, which is of course Locksley Solicitors. And it has been wonderful to have your presence here today for the youngster classes of the section C's. This week has made a decision on the final class of this morning. This is class 27, the senior stallions. First year went to number 435. A regular winner here to show Martin Scooby was Frenhinol Capricorn. Second, number 427, Kitty Bordley with Hendon Cageroy. Third, number 432. Look after Sarah Tibby, Lucy Victor. Fourth, number 433. Jessie Dudley, A dyma ni, mae'r diwrnod y Cymraeg yn dod I ben ac yn ymlaen ni yw dosbarth gystadleuaeth pencampwriaeth yr adran C y cyffyle ifanc. Yr beirniad, Ernest, Grant wedi cael tipyn o ddiwrnod a tipyn o ddewis. A wy'n gweld tipyn o bach o batrwn, Beth. Wyt ti'n cytuno? Odw. Tyma bach yn hen ffasiwn, tyma bach o symudiad. Fi'n credu bod ni'n gweld y geiriau yn y cylch tu blaen I ni. Ac ei hatgofio, wrth gwrs, fe oedd rhyw wych o ddosbarthu. Blwydd, 2 flwydd a 3 flwydd. 9-12. A hynny yw Bookham Lodge, Mr Morningstar, yn lledd ar ei bol 3 blwydd. Will Perrins, y gwyneb, wy'n abod e. A eboles flwydd wy'n deall oedd e'n dife. Ie, dyna hi, Heaton Double Diamond, yn y lledd yna ebol blwydd. Wrth gwrs, gofio, mae'r ail yn gallu dod I gystadlu yn y pencampwriaeth hyn. A wylwn ni ail mwyd yn ôl Coldwell Tango, ond
Enillydd yw hon? Ie, Gylch Elsi fyna. Gylch Elsi, ie. Oedd yna wedi dal yn llyged ni yn dod i yna. Oedd. Sbel fach yn ôl. Wrth ennill yr eboles tair blwydd. A dyna ni. I atgofio. Ebol blwydd. Eton Double Diamond. Eboles blwydd. Tir gwyn tana. Ebol dwyfwydd, Parc Yrwardo. Eboles dwyfwydd, Copthorne Killer Queen. Ebol tair blwydd. Wckham Lodge, Mr Morningstar. A'r eboles tair blwydd. Gylch Elsi. Sydd yn ffefryn fach i ni, yn dywi. Odi. Ond dim ni, sy yn y celcheddi wrth gwrs. Na. Mr Grant, mae fe'n disgwyl mor ffres a fel dechreuodd y diwrnod yn dywi. Odi. I feddwl bod na'r siwt a'r wasgod a'r bowler. Fi'n syni bod y siaced dal mlaen y gwygw. Ie, odi. Odi, mae fe'n disgwyl yn digon ffres. Odi. Ebolesi fi de. Ie. O well da fi'r ebolesi. Ond nag fi sy'n cael y gweud heddi. Wel, dyna fe yn dyfe. Ie, dyna fe. Wy'n credu, yr un peth a ti, wy'n credu mae'r menwod yn ennill yn y lygad i heddi, ond gewn ni weld. Gewn ni weld. Ie, fyddwn ni'n iawn. Oedd eboles flwydd heb number, a hi oedd tir gwyn Tiana. Wel, diolch dim chwarae bwyty fan hyn, mae Cemais Evans, yr steward, mae'r het-off. Pan o mas, a gewn ni weld pwy sy'n mynd i gael i. Aha! Wel, dyma ni, ar ôl just gweud i enw fi. Tir gwyn Tiana. Tir gwyn Tiana i Mr M.W. Roberts. Enillydd y dosbarth ebolesi. A Jodie Halliwell yn dangos, fi'n credu. Reit, wedi cael ei fagu. Yn dda iawn, wrth gwrs, gyda Mr Roberts. Gwenllan Samson yw'r tad a Gylch Magi yw'r ddam. Gen i spen pencampwr neu pencampwraig yw i? Ie, Gylch Elsi. Gylch Elsi, fi falch bod hi yn y ffrem y rwle. Falch bod hi yn y ffrem y rwle. Ie, dyna ni. Pencampwriaeth. Yr adran dy o dan y gŵr holl bwysig, Ernest Grant, sydd wedi gwneud tipyn bach o waith heddi yw tir gwyn Tiana i Mr M.W. Roberts. Jodie wrth i bodd, fi'n credu. Ydy Jodie yn perthyn? Neu trafod? Fi'n credu, trafod, fi'n credu. Ie. Na'r ffordd i wneud yn, di fe? Magi nhw dangos nhw ac arwyn arall i wneud ar hyn. Wel, ie. Ie. Ac wrth gwrs, is-bengampwr. Mor agos, ond mor bell. Gylch Elsi i teulu'r Charmans. A hi wedi magu wrth Gylch Spark ac allan o Gylch Efa. So mae tipyn bach o wad Gylch yn y ddwy o nhw. Os. Dyrno dau deulu Lloyd fyd. Odi ma fe, odi. Llond, da iawn iddyn nhw, ynddo fe? Ie. Ac yn y lygad i, mae tipyn bach o batrwn yn dod e? Os, ma fe. A digon o le yn y ddwy o nhw i dyfu mlaen i fod yn gaseg, wrth gwrs. Yn gaseg. Ceffil ifanc yw'r ein, mae rhaid nhw dyfu mlaen. A fi'n credu, lle ni weld nhw yn gweddi gyda rhai Ernest gytre. Wyt ti? Ie, wyt ti'n abod yn well na fi, ond ie. Neis gael ti'n bach o'r gwybodaeth na, ti'n gweld yn diwe. Neis gael y gwir. Sa'n siŵr os gawn i'r gwir, ond wrtha i, ond... Ie. Odi, mae'r garden eitha handi ga fan fach. Odi. Ie, dyna fe, fan di. O, Jodie Drian. Ie. Mae'n foment fawr. Mae'n foment fawr. Odi, mae'r dagren dachrau. Mae'r dagren dod. Ie, na fe, fan di bant. Esgus bod ti just yn dwym. Ie. A dyna Lun David, y ddwy pencampwraig. Tir gwyn Tiana. Is-bencampwraig. Beth oedd hi? Gylch Elsi, fel gallwn ni'n hofio. Ffefryn fach hi. Ond dyna beth yw Bernardi, ni fe? Ni'n eistedd fan hyn, meddwl un peth, y boi sy'n bwysig yw Ernest Grant yn y cylch. A bwysig cofio fod barn un person yr un diwrnod i'w hefyd. Mae yna wastad diwrnod arall i bawb arall.
A dyma ni ar diwedd dydd poeth yn cystadlu yn y Gylch ac yn yr awyr yma yn Llanelwedd. Pencampwriaeth y cobiau Cymreig, holl bwysig, y ceffyl ifanc gorau yn y sioe. Tir gwyn y Tiana i Mr M Roberts. People ask me sometimes, how does a horse pull the vehicle? You notice the horse has a collar around its neck, traditionally made from leather, stuffed with straw, and then metal hails hold it together. Running from that, your straps then, which are attached to the cart or the vehicle. That's how the horse pulls. How does it brake? At the back of the horse, you'll notice also in the straps, they are known as breeching straps. When the driver informs the horse to slow down, the weight of the vehicle pushes against the straps and the horse sits back into it. How does the horse get commands? There's three ways. A dyma ni nôl yn ganol Gylch. Just i ddala y march adran a gorau. Mark Kilby. Dwi'n gwybod y gwyneb digon da, a mae'r symudiad hyn yn digon Frenhinol i ddifyd. Springborn Capricorn. Wel, mae hwn wedi ennill yn bobman blwyddyn hyn. Sioe y Frenhines, Royal Windsor, amlan. Does dim digon amser dan ni ar yr awyr i feddwl i weid beth mae hwn wedi ennill. Ie, i Mark Alice Kilby, Spring Lane. Prophet yn difedd. O na, beth o'n i'n meddwl, Capricorn yw'r enillydd fan hyn. Wedi cael ei fagu gyda Mrs Lorna Reynolds, Brydda Casgob wrth gwrs, y march Casgob Red Kite ac allan o Springborn Corona. Da iawn iddo fe, mae hwn wedi bod yn eitha llwyddiannus trwy'r flwyddyn yn diwedd. Am ei symudiad, mae'r symudiad gaethon ni clip o fe'n symud fyna, a mae hwn fel tank bach. Odi, mae fe'n mynd a mynd. Odi. A war y tegi Mac, mae fe'n mynd a fe. Odi, mae fe. Dim lot o bwysau arno Mark, ddo. Na, wes. Mae'n gallu cadw fynd. Odi. Odi, llwyddiannus iawn. A wedyn ni'n heiddi y dosbarth na. Mae fe'n disgwyl yn bictiwr fyd. Odi. I'r beirniad. Wastad gyda nhw ar y teg. Odi. A bictiwr bach neis, pawb yn meddwl. Diolch. Swn i fynd gydre nawr. Mae drosodd am flwyddyn arall. Odi. Ond dim i Mark Kilby, wrth gwrs, enillydd. Y merch. I forgot to ask you, what kind of pony or horse do you see here? Well, you can see the judge, has made some decisions. It was a very, very difficult decision to make because they're all excellent standards. I'm sure when they do go around for their lap of honour, you'll certainly show them your appreciation. It's nice to see such a wonderful turnout in the Royal Welsh 2022. And she was very demanding in asking the driver and the horses around to ensure they were showing the highest standards possible. Wel, Douglas Ben, sy'n cael ei ffwrdd am ei gwaith, a mae'n gwneud penderfyniadau. A'r cynta yw, the 1927, the first is number 1
with Evan Burgess and Brightside Phantom. In second place, we have a different vehicle in the second place, which is... Ar hyn o bryd, mae'r cylch wedi agor yn gyfan ar ôl i'r dosbarthiadau mewn llaw i ddod i ben, ac i ni'n edrych ar gystadleuaeth yr ymddangosiad masnach ysgafn. Oedd yna 7 wedi cystadlu, ond 5 wedi dod heddi sydd yn arbennig o dda, ac mae'r wobr yn cael ei roi ar hyn o bryd. Ac Rob, gyda'r dosbarth yma, a'r gystadleuaeth yma, y pictiwr cyfan yw e? Y pictiwr cyfan a'r pwrpas, ie. Wyt ti'n gofio cymeryd mewn, tymor y ceffil, y cart, popeth, y rownd y ceffil, yr tac a popeth, yn dyfe. Mae tipyn bach o arian yn y cylch ni'n gweld ar hyn o bryd. Mae'r cerbyd na yn gallu costi tipyn bach o arian. Dyn nhw ddim yn gwneud sawl milltir, mae'n gweud, dim ond yn y cylch. Ond odi, a mae fe'n, wel, traddodiadol yn dweud, mae rhywbeth yn romantic neis, wedi i fi. Os ma nhw o'r oes Fictoraidd, ac pan ti'n meddwl oedd angen i'r ceffil i fod yn eitha cyflym, pan ti'n edrych yn arbennig gyda'r llath, oedd angen i'r llath i fod yn ffres yn dod. Ie, oedd dim yn i'r spar, y cornel siop, dyma beth byddai'n dod i'r drws. Yn union. Cyn y cerbyd a'r ceir, a'r beirniad, wrth gwrs, le ni sôn am hi, Mrs Mary Ford, o Fordham Bridge. Ni'n gweld hi nawr yn mynd ar ribannau mas. Ac allan ni ddychmygu bod angen i'r ceffil i fod yn dda am wrando, ac yn amyneddgar. Ie, mae'n rhaid. Os yw't job, gwaith y par yw gwerthu. So wyt ti'n tynnu lan i drws rhywun, mae gofyn i'r ceffil yn sefyll yn llonydd i ti gael werthu i'r tapwy ti'n tre gwerthu, dim trial taweli'r ceffil a colli arian, mae rhaid o'r ceffil yn sefyll i ti gael dy profit. Ond o'n ni'n gweld fel fan hyn llath, llefrith yn dyfe, ffres yn dod i'r drws, fel o'n i'n arfer bod. Ond mae sawl tred bach i gael yma. A'r gwaith paratoi sy'n mynd mewn i hwn, nid yn unig y ceffylau, achos wrth gwrs mae rhaid Mae yna ambell i un wedi cael ymdriniaeth ar y mwng wy'n gweld pan ni'n edrych lawr y linell, ond hefyd y cerbydau sy'n cael ei tynnu. Mae pob peth o dan chwyddwydyr gyda'r beirniad. Odi, ma fe. Ar enillydd dwi'n deall? Ie, ar enillydd, ti'n hollol gywir, Rob. Brightside, The Phantom. A Michael Burgess yn gyrru a wedi dod i'r brig, a fel ych chi'n gweld yr holl baratoi ar y ceffil a'r cerbyd wedi talu ar ei ganfed. A mae e'n wledd i'r gynulleidfa, mae'n rhywbeth hollol wahanol, cynnig rhywbeth hollol wahanol sydd wedi bod yma hyd nes nawr yn y brif gylch. Fi'n hoff iawn o'r tarnat hyn, bwtsiwr, bydd yr Celsig yn cael siglad yn y bac na. Bydd y chops yn cael ei hwalu na. Ond mae rhaid cofio, dim just sport yw dyma fel oedd hi yn blynyddau cynt, yn dyfe, oedd y ceffil yn holl bwysig. Darn bach o hanes yn dod i'r brif gylch yn 2022. Yr rheolaeth arbennig ar y ceffil sydd wedi dod i'r brig fyny, i'ch atgoffa chi Brightside The Phantom. Allan o'r march Thornyside The Intruder a'r gaseg Brightside Lady Gaga. Ac yn gadael y prif gylch yn fuddugoliaethus. Gweld y symudiad fan hyn fyd, mae hwnna'n bwysig. Oedd rhaid i'r ceffylau hyn drafeili. Oedd yna cwpl o filltirodd o fusnes bob dydd i wneud a drych ar cam y ceffil hyn. Wedyn ni cobyn, fel o ti'n gweud, y gwad moment yn ôl, a wedyn mas o hacni bach neu rhywbeth fel na oedd e. Cobyn Cymraeg wedyn ni nes i adran cy i hwn, siwr o fod. Beth maen nhw'n gwerthu, ti'n gallu gweld? Wy'n credu mai cyffredinol, rhyw fath o, siop o peth falle. Ie, digon o le ar y cartan, se. Lle di roi beth i moyn na. Ac edrych ar manylder y cerbyd a'r harnes, wrth gwrs, yr holl waith polisio, braso. Odi, braso, paid sôn am braso. Odi, ma fe. Odi, diolch i ddiw bod nhw ddim mas yn neud busnes bob dydd, yn dyfe. Bydden nhw ddim gwaith mor lan, yn siŵr. Ond nhw ti'n reit, mae'n bleser gweld e. Bleser gweld e.
side saddle. So Amelia is back to the ladies and gentlemen. So again, for the way, please forget you can well. Potrebsków a Sioe. Ladies and gentlemen, today, currently in the meeting, we have class number 356, which is the side saddle and horse Sylwebaeth. This is indeed a class of beauty and elegance. And before I commence with the history of the art of side saddle view, may I take this opportunity to introduce our judge, Mrs. Janet Senior, who's come all the way from Yorkshire, Mawrth Sculptural Sector. A very warm welcome to you today, Mrs. Senior. Thank you very much for giving of your time. Croeso enfawr I Mrs. Janet Senior sy'n dod. Tony heddi I feirniadur gystadleuaeth pwysig iawn. Braf bod y sioe Frenhinol yn rhoi llwyfan i'r fath gystadleuaeth. So mae wir yn gystadleuaeth yn fasonol. Janet needs no introduction to those who are familiar with the side saddle building. And Janet tells me that her passion to ride side saddle started as a young girl at the age of 12, watching the ladies' hunter class at the Great Yorkshire Show. She remembers a full grandstand roared with cheer as the ladies flew past, and she was hooked from that moment. So, ladies and gentlemen, you could also give the same support to the elegant riders who are with us today. We do indeed have two junior riders, so it's great to see that the youngsters are also interested in the art of riding and taking part in the concourse. Croeso cynnes iawn i'r ffiliau cae ifanc sydd yn ymwneud â ystadleuaeth heddiw. Many of you may think, how do you start learning how to ride side saddle? Well, our church, Mrs. Senior tell me this possibly isn't the best way, but this is how she decided to learn. And she would ride her pony bareback on the saddle with both legs on the rear side, Needless to say, she fell off quite a few times, but wasn't bothered by that. And that's how it improved her balance. But doesn't recommend that that's the way to teach youngsters these days. Mrs. Senior has an enormous list of achievements. Over the years, has competed with a dozen of her own horses in the equitation dressage and children horses. She is indeed in high demand as a side saddle lecturer, takes part in many displays, including riding for Her Royal Highness the Queen's Golden Jubilee celebration. In 2020, our church, Mrs. Senior, was awarded the Side Saddle Association Skeleton Fellowship Award.
in recognition of her outstanding contribution to science and research. Mae yna olygfa osgeiddig iawn o'n blaenau ni ar hyn o bryd yma yn y Prif Gylch. I ni'n edrych ar gystadleuaeth yr cyfrwy Inti. Mae hon yn hanesyddol ac yn amlwg yn denu'r dorf am yr olygfa gosgeiddig fel o'n i'n sôn ac yn dipyn o beth i weld ag o ran yr hanes hefyd. Mae yna 8 yn cystadlu 12 wedi cofrestru yn y lle cynta, felly yn nifer uchau'r sawl blwyddyn, Rob? Y mwyaf fi wedi gweld, mae am sawl blwyddyn, mae rhaid gweud. Ia. Odi, mae'n bleser gweld nhw'n dwi. A beth sy'n wahanol blwyddyn hyn, fydd ei di'n hapus iawn. Mae yna 2 blentyn bach yn Inti. Mae hwnna'n rhywbeth wyt ti ddim yn gweld yn aml iawn. Na. A pleser gweld bod y diddordeb gyda'r plant bach ifant i gario fe fynd, yna fe. A hwnna sy'n ddifyr ac yn dangos bod e rhywbeth sydd ddim jyst i'r gorffennol. Wrth gwrs, yn draddodiadol, dyma beth oedd yn digwydd, a dyma fel o'n marchogaeth. Ie. Y gwragedd. Ond mae rhywbeth yn bictiwr y bwyty fe, nys mae rhywbeth yn elegant iawn, ie. A fel wyt ti'n gweud, yna fel oedd y menwod yn goffod marchogaeth yn y blynydde cynt, gallen nhw ddim wneud un byd ond mynd ar ochr y ceffil oedd e'n y peth reit i wneud, a rhywbeth arall oedd e ddim yn reit. Yn ddifyr iawn, ni'n gweld ambell un yn gwisgo net yn gorchuddio i wyneb, a mae yna reswm ymarferol am hyn. Mae yna reswm o swir, achos amser wyt ti yn gael apo nag yn hela, mas am y diwrnod oedd y net yn safio dy make-up di, wrth ymwd ar clir yn bwrw dy wyneb di, amser ti'n neidio'r berth neu tybeth o ti'n neud. Ond maen nhw'n gweud bod y farth o reid o hyn o farchogaeth yn y ffordd saffach, ond mae rhaid fi weid, fi wedi cael shot bach yn unan. O'n i ddim yn twmlo'n saff iawn, ond maen nhw yn gweud os wyt ti'n disgyn iawn, taw bod hwn, mae'n fwy caled i gwmpo off os wyt ti'n gwybod beth wyt ti'n neud. Achos o dan y sgart na, a sgart maen nhw'n galw fe, mae fel ffordd fach. Ie, fel horn fach, dyna beth yw e. A wrth gwrs ti'n gallu gweld mae un cos yn hongan yn y stirrup, a wedyn mae'r gos arall dros y gos arall, rownd y corn bach na, a ti'n gallu dala arno'n deit gyda fe. Yn edrych yn fanwl ar y cystadleuwyr ar hyn o bryd, ac yn beirniadu y cystadleuaeth yma. Mae Mrs Janet Senior yn dod o Swydd Efrog. Ac pan wyt ti'n sôn am y sgil sydd i hyn, a fi'n gweld nhw nawr, maen nhw wedi cerdded, maen nhw wedi trotian, maen nhw'n mynd trwy camau, maen nhw nawr ar y canter ac edrych ar yr un bach yma. Mae rhai bod e'n cymryd sgil. Odi, mae rhaid bod e, achos mae eisiau tipyn o nerth yn y gos. Yr un gos ar ochr y ceffil i gael poni bach fel hyn i fynd. Ti'n gwybod mae'r ponis bach fel, a ni'n gallu gweld fel part o'r outfit, mae yna whip bach hir. Dim o'na plentyn, mae pawb a whip bach digon hir i gadw. Tyma bach o agosrwydd ar yr ochr, dos dim cos. I gael y cydbwysedd mewn ffordd y fe? Ie, i hala nhw mlaen yn dyfed, i hala nhw mlaen, ond... O, dim ofon fyny? Na, dim o gwbl. Mae yna un bach wedi cael ei dynnu mewn i'r cylch sy'n ar lead-ring, yn cael ei arwen, ond mae'r ferch fach ar y poni bach broc, mae hi yn arbennig yn dweud, lle ni watchodd i drwy dydd. I feddwl bod hi yn ganol y cyffyle mowr hyn, a'r profiad. Wyt ti chydig bach yn uwch na ddyle ti fel arfer mewn cyfrwy arferol? O'n i'n gweud, drych ar y picture bach na. Wyt ti, rhan ges i shot fach, dyna beth o'n i'n twmlo, mae'r cyfrwy eitha uchel. Wyt ti ddim yn twmlo bod ti fel gymaint o bart o'r ceffil, a bydde ti ar ddoi gos o bob ochr mewn ffordd, ti'n agosach. A dyna beth yw'r sgil, mae'r balans bod yn y grefftyn yn bwysig. Nes i ddim yn bell. Cyn bod fi'n jwmp off, gefen dost o rhywbeth. Cyherau gwahanol yn cael ei dynyddio, lle ni ddychmygu? Ie. Mae rhaid... Wyt ti ffri fforso pethach fel hyn, wyt ti? Ti'n gallu gweld fyna, mae'r llais yn dod mewn i chwarae, mae rhaid ti bod eitha a tipyn bach o sgil i gael ceffil i wneud yn gwmwys beth wyt ti'n moyn. Mae'r chogaeth yn syth, y posture? Ie. Wel, wyt ti ddim yn moyn, ti'n gwybod, pwyso un ffordd neu'r llall yn dyfe, achos mae rhaid codi yn eistedd yn syth wedyn ni. A beth sy'n ffein yw,
Mae na fel yn cymdeithas am yr hynti nawr, a mae fe'n dechrau tyfu. Mae'n gret. Felly, 8 o flan llygad y beirniad Mrs Janet Senior o Swydd Efrog. Ac yn amlwg, wrth i'w hyneb wedi pleisio'n fawr. Wel, eisiau rhywbeth anhygoel ac ysgeidrwydd sydd yn dod gyda marchogaeth hynny. I'm actually very pleased to say that the size saddle is growing in popularity. And the Science Saddle Association was founded in 1974 to recapture and preserve the traditions of earlier years. And this year, the association will be holding a 41st National Science Saddle Show at Bury Farm Event Centre in Buckinghamshire. I've also had a note from the Science Saddle Committee, as it's the Queen's Platinum Jubilee year and year of celebration. They are recruiting. Os wyt ti'n dechrau gyda'r grefft yma o farchogaeth ar gyfrwy unti, ti'n gallu gwisgo unrhyw beth I ddechrau, ond os wyt ti'n cystadlu, mae angen I ti gael y wisg benodol, ie? Mae'r wisg yn bwysig iawn, fel i ni gweld. Mae hwnna'n gwestiwn bach da, gewn ni olwg, o'n i'n sôn am y sgrt sy'n hongan i'n ochr a cyfrod o goesau. Mae'r un gos yn ystod y llall dros y corna. O danon ni, yw ti'n gwisgo fel jodpers? A mae'r sgrt, dyw I ddim fel sgrt fel I ti'n gwisgo nawr, ti'n bod, mae fe fel yn agor mas. So bydde ti'n cael jwmpo ar y ceffil, neu bydd y grŵm yn rhoi leg up I ti, wrth gwrs, yn y dyddiau cynt, a wedyn wyt ti'n fflingo'r y gos rownd y corn, a wedyn mae'r sgrt, jyst ti'n cau fel, a ffixo fe, jyst rownd y corn. So, ydy, mae feitha, mae fe'n tipyn o sport, a mae tipyn o arian yn mynd mewn i'r outfit sy'n I gyd, a dyma ni, mae'r un bach I ni ddim wedi gweld, yr ferch fach ar y lead rein. Ti'n mo be, mae'n rhywbeth penderfynol iawn amdani hi, ynddo se? Os, mae'n dwi, dim hored o hon. Mae wrth I bodd. Ie, trian ar boni bach. Ti'n gweld mam jyst yn tucko'r sgrt mewn fanna nawr. Just cael cic bolwg yno fe. Ac os yna ambell I geffil yn gallu cymryd y cyfrwy unti'n well nag un arall? Cyfrwy gall geffil, unrhyw geffil wneud ond yn y farn I, o beth wy'n deall wrth bobl wy'n nabod sydd yn reidion unti, mae rhaid bod cefe bach digon cryf gyda ti. A wyt ti ddim yn moyn rhywbeth sy'n wan yn ei gefe. Achos wyt ti'n eistedd eitha... Ti'n goffod eistedd yn dal, mae'r cyfrwy yn pwyso mwy na cyfrwy bydden ni'n gweld fel ddo. Mae eisiau good corff yno ti. A ni'n gweld ar yr ochr diw'r coesau ddim. Edrych di ar y straps, ar balancing straps sy'n dala popeth. Dwi'n gweld mae gyrth fel arfer, just tu ôl yr ysgwydd, a wedyn ti'n gweld yr un... Sydd yn dod ar draws? Dod draws. Mae hwnna just yn cadw popeth mewn lle. A so mae tipyn bach o bresur a pwysau ar y cefen yna. Yna pam wy'n gweud, mae eisiau rhywbeth a cefen bach digon cryf. A dim rhy fan either. Ar hyn o bryd, mae'n llyged ni yn syth o'n blaenau ni. Mae'n sefen ni yn llythrenol yn union beth chi'n gweld ar hyn o bryd. Ac yn ni'n edrych ar arddangosiad osgeiddig ar cyfrwy unti. Hon yn gystadleuaeth sydd yn fwy poblogaidd nag eriod. Eleni, sawl person wedi dod I gystadlu. Y beirniad, Mrs Janet Senior, fel ni, ni'n gweld, wedi cael cipolwg ar nhw gyd yn teithio o gwmpas y Prif Gylch, ond yn edrych yn fanylach ac yn agosach ar y ceffylau. A'r llun cyflawn, y wisg, gan gofio Rob yn hanesyddol,
mae yna reswm i bob peth. Os wir, ie, dyma fel oedd y menwod yn trafeilu, yn hela neu yn mynd i'r siops neu mynd am dro, dyna fel o'n nhw yn marchogaeth yn y dyddiau cynt. Dim fel oedd y dynion wrth gwrs yn gallu rhoi twli 2 gos dros y ceffyl, oedd hwnna ddim y peth reit i wneud yn y diwrnodau cynt. Oedd rhaid cael tyma bach o fodest i wedi a cadw'r coesau ar un ochr i chi y menwod. Ac y sawl elfen o ran y llun, edrych ar y ceffyl, y wisg. Mae yna sawl elfen i'r gystadleuaeth yma, dos? Meddwl am ochr y beirniad. Ie, odi, mae fe dipyn. Beth ni'n gweld ti flan i ni nawr, does dim rhaid i ddihal nhw mas i gael fel siow fel i ni'n arfer gweld o dan gyfrwy. Achos beth sy'n bwysig i gofio yw mae'r dosbarth hyn a bod i'r pictiwr a'r parts yn unig. Wyt ti'n deall beth i'n gweud? Bod nhw mas nawr yn cael canter a trotan, dyw na ddim part o'r penderfyniad. Just i gael gweld mwy o'r pictiwr. Gallai ti weid os ydy'r ceffyl yn cacarlan bach fel mae hwn yn neud, mae'r penderfyniad yn mynd i gael ei newid os wyt ti'n gweld bod y fenyw yn bawnsio yn bob man. Mae fe'n spoilo'r pictiwr. Mae'n sefyll nôl mwyn cael y llun cyflawn yna. A braf gweld rhai o'r rhai ifanca yn cystadlu, achos fi'n deall nôl fi'n credu yn y 70au oedd pobl yn poeni am y grefft yma o farchogaeth ar y cyfrwy inti, bod hi yn edwyno. Marw, yn sicr. Oedd e boi ti farw wedi gwir. Do fe? Ond mae wedi dod nôl, ac ni'n gweld yna gyda'r genedlaeth ifancach mae heddi. Ie, odi, mae hwnna'n dda. Mae'r gymdeithas wedi cael ei greu, fel o ti'n gweud, sbel fach yn ôl, a maen nhw'n fysi iawn yn cynnig dosbarthu fel i ni'n gweld ti flan i fan hyn. Pwrpas i wneud siŵr bod bobl yn dod yn wneud y dosbarth a cadw'r crefft yn dife. Ti'n gweld nawr, maen nhw yn rheoli'r ceffyl yn amlwg gyda un drod, gan bod nhw i un ochr, felly yn defnyddio y chwip fel rhyw fath o gydbwysedd? Ie, i roi tyma bach o signal yn dife. Achos os wyt ti ar ceffyl am y 2 gos dros y ceffyl, mae digon rhwydd i roi'r eids gyda un gos ar llall neu 2 gilydd. Dim y rhwydd, a dim yr oedran hyn wrth gwrs. Mae hon yn annwyl. Ond beth o ti'n gweud amdani ddi? Mae'n annwyl, ond... Sim ofon dim ar di. Dim ofon dim, mae'n siarp. Na, gosdrych yna i. Ti'n mo, mae'n hollol mewn reolaeth o'r ceffyl. Mae yna berthynas arbennig o ddan yn dos. A mae yna gydbwysedd gyda hi, felly mae yna da hi reolaeth o'i chorff i hi hunan. A'r cyfrwy wedyn ni, ychydig bach yn uwch nag arfer. O'n i'n gweud yng Nghanarach o fi wedi cael sitfach, a o'n i ddim yn bles iawn a fe, achos wyt ti yn eitha uchel. Lot mwy uchel na y cyfrwy fel welon ni yn fwy aml. Odi, wyt ti eitha uchel, a os nag wyt ti'n eistedd yn iawn, wyt ti'n gallu twmlo fel bod ti'n mynd i fynd un ochr ar llall. Ond o'n i'n gweud o dan y sgrt a'r set na ma fel corn bach. So wyt ti yn gallu rapod y gos rownd yn deit, a mae hwnna roi tyma bach o helpu ti. Wel, lot o helpu ti, maen nhw'n gweud. A dyma hi, mae Mrs Senior wedi gweld pawb mas yn y pellter, yn y car, yn cael spin bach, iddi gael cipolwg ar y pictiwr, holl bwysig. A mae hwn, mewn gwirionedd, yn dilyn beth welon ni gyda'r masnach ysgafn. Edrych yn ôl ychydig bach ar hanes, a dod â hanes yn fyw fan hyn yn 2022. Wel, dyna ni gyfeillion. Wedi dod I derbyn y gystadleuaeth yma, we have come to the finale of this beautiful competition in our main ring. The concourse d'elegance, we had 8
stick entries of all ages, ond heddi y gripio o'r gynta mae Helen Thomas gyda Megan, winning the concourse delegates this year is to Helen Thomas with Megan in second place. Richard Fawkins with... Mae'r cardiau a'r rhibanau yn nwylo y beirniad a'r stiwardiad. Yn beirniadu y gystadleuaeth cyfrwy inti, Mrs Janet Senior. Mae wedi wneud ei phenderfyniad. Mae wedi cael golwg arbennig ar yr 8 ddath i'r gystadleuaeth yma. A wy'n credu mai Megan yw'r ceffyl sydd wedi ennill Right. yn y gystadleuaeth yma. Yn berchen i Helen Thomas. Yn dod yn fuddigol. A werth yr holl baratoi pan ych chi'n meddwl am y ceffyl a'r wisg. Odi. A'r sgil hefyd. Tipyn o sgil. Mae Helen Thomas yn brofiadol iawn. Mae'n marchogaeth inti digon. Mae wedi bod yn dipyn o lygfa'r llygad i weld y gystadleuaeth yma, yn enwedig pan fyddwch chi'n gweld ar ddiwedd y llinell yr rhai ifanca sy'n dechrau i taith gyda'r traddodiad arbennig yma o farchogaeth ar y cyfrwy inti. Dwi'n deall mae yna wobr special am yr oedolion a'r plentyn sydd yn bart o'r gymdeithas o'n i'n trafod yn gynharach, tymod, jyst i wneud siŵr bod bobl yn seino lan i gael cadw yr pwrpas y gymdeithas a cadw yr crefft hyn yn fyw. Achos mae e'n bleser gweld yn diwedd. Our judge, Mrs. Janet Senior, I'm sure has enjoyed this opportunity to judge her very well. Yn yr ail safle oedd Kilcannon Skyfall, eiddo i Rachel Fawkins. I'm sure, Janet, you've enjoyed your time here at the Royal Welsh Show. We are very... Ac yn drydydd Wishmaster, eiddo i Jenna Rhys. A dyma ni'n gweld nawr, yn y trydydd safle, Jenna Rhys, ar gefn Wishmaster. A fel o ti'n gweud, Rob, Burnett, wrth gwrs rhesymau hollol ymarferol wrth i nhw farchogaeth. Mi fysa yna ddim cler na mwd na dim. Dim byd, oedd make-up i gael, even yn y diwrnodau yna, a ddim bwysig cadw e. A dim goffod gor-wneud e, wneud e to am so ti mas yn hela. So dim byd yn waff na cael cliren yn dylygad, neu tym bach o fwd yn dy geg. Fi'n credu mae'n golygu lot iddyn nhw. Ti'n gweld, wedi gweld lot fawr o wynebau emosiynol dros y ddeuddydd diwetha. Mwy nag arfer wy'n credu, a falle bod yr saib ma'n ni wedi cael yn ychwanegu at yr emosiwn. Odi, wel mae fe'n dda i fod nôl, mae rhai gweud, mae fe'n dda i fod nôl. Mae yna rhywbeth pert yn lygad i bwyt i'r grefftyn. Ti'n gwybod, mae'n anodd i roi am yn ei eiriau. Mae rhywbeth, dim ond, ti'n gwybod, beth sydd wedi bod. Mae rhywbeth just heddi yn y cylch. Mae fe'n dal yn lygad i. Mae rhywbeth eitha romantic am bwyt i fe. Mae rhywbeth yn bert iawn am bwyt i fe. Pan wyt ti'n gweld nhw'n dod lawr o'r cylch casglu. Odi, mae'n dalad y galon. Odi, mae maen nhw'n dod mewn i'r prif gylch. A mae yna un ar ôl y llall, ac oedd yna rhywbeth gosgeiddig iawn amdano fe. Ti'n goffod edrych, Bron? Ti yn goffod edrych. A dyna ni. Golygfa wych gyda chystadleuaeth y cyfrwy inti. Ac yn fuddigol, llon gyfechiadau mawr iawn i Megan ac ar ei chefn Helen Thomas. Gyfeillion dyma y ddiwedd iddyn nhw. Mae bach yn arwain yna.
There has been a rosette awarded for the junior member. Fantastic opportunity for them to be riding side saddle in the main ring at the Royal Welsh Show at such a young age. A dyna ni gyfeillion, rowch gymeradwyaeth iddyn nhw gyd. Mae di bod yn olygfa gosgeiddig iawn yma yn y Prif Gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y cyfrwy unti, a dyma'r un ath a llygad y beirniad. Helen Thomas yn marchogaeth Megan, a wedi bod dan deimlad yn sicr wrth ddod i'r brig yn y gystadleuaeth yma, ac yn wledd i'r llygad i ni gyd hefyd. Yn ail, Kilcannon Skyfall, perchnogaeth Rachel Fawkins. Ac yna, yn y trydydd safle, dyma ni Wishmaster, a llongyfarchiadau mawr iawn i Jenna Rhys. Ond pob un yn heiddi gymeradwyaeth. Gyfeiriad fendigedig i ni fan hyn yn y brif eisteddle wrth i ni weld Megan yn carlamu hibo ac yn sythi i'r safle cynta, a llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchennog Helen Thomas. Mae hwnna, wy'n edmygu. Wy'n llawn edmygaeth ohonyn nhw'n carlamu mor gloi. Ac yn boblogaeth iawn gyda llidfa. Cyfle arall i ddiolch yn fawr iawn i'n beirniad a ysgyfardiad ni ar gyfer ystadleuaeth hynny. Ac wrth gwrs aelodwyr sef Llywelyn Humphreys. A final opportunity for myself to thank our stewards for the side saddle competition, all the exhibitors, but of course to Mrs. Janet Senior, our judge, who has given up his time to do this. A dyna ni, mae'r holl gystadlu yma yn y Prif Gylch ar ail ddiwrnod y sioe Frenhinol yn Llanelwedd wedi dod i ben. Mae wedi bod yn ddiwrnod arall arbennig o gystadlu yma. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cadw cwmni i fi heddi, i Rob, i Owen ag i Beth. Fe fyddai'n cael eu cwmni nhw unwaith eto fori, a gobeithio wir gael eich cwmni chi eto fori. Yn dechrau am 8 o'r gloch i ni ar Facebook, YouTube a'r we. Edrych ymlaen o fawr iawn at eich gweld chi ar ddydd Mercher.
Diolch.